was talking about the fact how this team's comms were getting super มาช้ามากวันนี้ตอนแรกสตรีมไปแล้วรอบนึงก็เลยมาช้าโทษนะจ๊ะ once they started losing, which is tough, especially when you're in a multilingual team where Autumn is still like learning to speak Chinese with the rest of the squad. So they really need to, I think, focus on composure today, especially when they get a lead. Yeah, because you know, on the other side of that stage, Loud's going to have that in spades, and that's going to be something that they're going to need to pay attention to. Now, we asked you guys earlier about, you know, MasterClass fan poll. We had some fun. We asked you some questions. We asked you which team is going to be seeing an early exit here, and the results are in, and it turns out China. They believe no FPX believers. ขึ้นยาวไหมเนี่ยจะยาวถึงตีสองตีสามได้อยู่ด้วยกันไหม international events before. EDG has been really, I think, the only Chinese team we've seen thus far. ดีครับเดี๋ยวภูมิและพี่เดี๋ยวผม What is that? A tough one, but FPX on a good day when their players are hitting, they are a very strong upset squad, and Loud has looked weak this tournament. It's not impossible to win this one and avoid elimination. เมื่อคืนเผลอหลับกูตื่นเพราะมึงแหกปากแต่ใช่หรอตอนนั้นอะไรคู่เจนจีเหรอ Strong. They've looked up against other competition who are good on the map. There's a lot of potential for FPX for sure. If Loud do come in shaky, like we've been saying, I would be very, very worried for this squad because the reality is. เดี๋ยวพี่จัดเซ็กคอร์ดเฮียอ่านดี The international scene has underestimated FPX from what ซัมจีเจว่าสปามฮาอยู่ดูเว้นแทงเปิดแล้วนะอย่าลืมแทงด้วยนะ Before people are going to give them that credit. Close games aren't really enough to win the general audience's approval. มาวันดี YouTube ด้วยครับผมวันดี Twitch ด้วยวันดีครับ If a team like Loud, after their year last year, after the pedigree of this squad, after their run in Americas, if they go out 0-2, it is a massive, massive upset. Well, let's see what we're going to be playing for this series. แปลกฟลายไฮ The map select with our coach. ผมได้แต้มจากเจนจีละเย่พี่จัดลืมแจกขอโทษนะ Welcome to the map select presented by Omen for match 1. แทงจัดได้ไหมอันนี้คือจะฆ่ากูแล้ว Team A or Team B? Team B. So Loud, you will be Team A, and we will start with your first ban. Lotus. Your ban. Lotus. Split and map number 1 coming. ปื้มสวยเกินทำไมปกเอาเป็นรูปปิดปากครับตกใจไงตกใจเหมือนนะปื้มสวัสดีครับผมเอาไอดีผมไปขึ้นแรงให้หน่อยครับพี่จัดคอมผมพังคิดแบบว่าเกมละ1,000 บาทโอ้ยล่ะมาไหม What's up bro Okay, next band starting with Loud, you have Ascent, Bind, and Icebox. คุณลีเล็กสวัสดีครับเจนแจ๊ไฟล์แปลกๆมีคลิปหลุดไอจ้าเซ็กกับกูแปลกๆคิดละ300กินข้าวยังกินแล้วฮานกินยังจัดให้ใครเหรอจัดให้ลาวครับผม2-0ได้ฟาสโนวินจริงมันไม่วินวันนี้ยังไงก็วิน Ban Ascent, so map number 3 is going to be Icebox. Loud, side on Icebox. 5 บาทเลยพี่โอ้โห Alright, good luck to you both. วันนี้เอาขนมมาแล้วเมื่อวานหิวเกือบตายดีมากวันนี้น่าจะไม่วันนี้น่าจะ2-0 คู่เปล่าให้ลาวแต่ไม่ให้ตังกูเลยแต่ถ้าซับจะโดนจัดจำบับเมียงูบ้าโดนนั่นคือสิ่งที่ไม่อยากโดนมาล่ะถ้าอยากได้ก็เดี๋ยวทำให้APM เมื่อก่อนดูโคตรโหดใช่เราเตอร์ตอนนั้นมันตึงไงตอนนี้ไม่ไหวอ่ะพลอยสวัสดีนะครับผมสบายดีไหมผมเกลียดไอบ็อกพี่ก็เกลียดไอบ็อกเอ้ยกูไม่ได้ดูวิโต้แมปเลยอะใกล้เพย์ออฟยังใกล้แล้ววันนี้จบพรุ่งนี้ก็เพย์ออฟแล้วใช่ป่าวะใช่ซับพี่ชายออมสวัสดีครับผมไม่พรุ่งนี้ชิงอะไรวะเพย์ออฟยังไม่เพย์ออฟเมื่อวานเอาที่5ที่6เมื่อวานเอาที่5ที่6ใช่เป็นไปเลยวันนี้เป็นไปเลยคู่ต่อไปเซนของจริงไม่หลอกเด็กครับจริงจากไอที่ซับมันเทีย3มันต่างกันไงคือแบบว่ามันรับซัพพอร์ตมากขึ้นอ่ะแค่นั้นเลยมันไม่มีอะไรเลยครับมันคือแบบว่าซับแต่ละระดับคือแบบเราอยากซัพพอร์ตมากขึ้นก็ซับมันก็จะแพงขึ้นแค่นั้นแล้วผมชิงแชมป์วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ยังไม่ถึงนะผู้เป็นเลยนี่โดน2-0ชัวร์ทีเอสโหดจัดถ้าตอนเจอเซนบูยิงนะเสียวแน่มี10%พี่สวัสดีครับกูที่1ขอโทษว่ะโอ้โหเซนที่2กูที่1มาดูครั้งแรกครับ5 Q3 ครับแคปเปอร์แล้วก็ได้แต้มเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้รอดูคู่ PCX หรอกไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนี่อ่านเมนแน่ๆครับ
พี่อ่านทั้ง YouTube และ Twitch ครับผมอ่านทั้ง2 เม้นเลยครับโดนแสบตูดกูซับเลยเอ้ยโอ้โหซับเลยคนละไม้คนละมือกูไม่ต้องการการซับการแค่คนเล่นเดอะไฟนอลครับที่เพื่อนมึงเจอตี้กูใครชนะมึงอาเซนเหรอเฮ้ยพวกมึงกด5เหรอใครเข้าใหม่พวกนี้ใช่กดจะดีเคเหรอจะเล่นต่อไม่กูสตรีมอยู่วอลปาร์ตี้ดูตบตีมันไอ้เหี้ยตบไม่ไหวจริงกูมีบอล4 ตัวไอ้จัดโอ้โหไอ้เปามึง1เลยนะตอนนี้เพราะอัมซาซิโอ I don't know bro ใครชนะมึงบ้างตีมึงแหละไอ้เหี้ยกูก็เข้าไปเชียร์บัฟมันแค่นั้นแล้วไม่มีคุยเลยหรอกพี่ตีมึงมีใครพี่ไกด์ไทปี้โปเหรอใครบ้างวะNo, big guy. Oh, maybe that. Maybe there might some. You know, it might change. Type หน่อย TK Pro เจไดเหรออุ้ยโอเคไอ้สัตว์คือทีมมึงโหด4 คนเลี้ยงคนหนึ่งก็คือเอโปอะขนาดแหละก็เฮียหวังเอโปยิงได้ก็น่าชนะรอดูโชว์แมตช์ JJaz vs JJaz แปลกๆลืมนอดทวิตละพี่เพิ่งรีวินโดว์มาไอ้นี่ไงลืมลองกดเปลี่ยนลืมรหัสดิล่าสุดมันโดนกูตบไปเมื่อวานPGS สวัสดีครับโชยูสวัสดีครับใช่ครับนี่หมอยเทนใช่ทำเหมือนเทนอะยูทูบทวิตพร้อมกันนารุโตะสวัสดีครับนารุโตะเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยแมนยูเวสลิเวอร์พี่ว่าใครชนะพี่หล่อลิเวอร์ไปไม่แมนยูดีกว่าแมนยูดีกว่ารอดูเวฟ110เริ่มนะครับเริ่มนะแอสปาร์ไม่อยู่แล้วผมหวยลาวทั้งใจลาว2-0ในเฮียชิวๆเลยกินนิ่มลาวบอกลาวมีพอร์ตอัมเมอร์เซนต์หนอบ1,602ครับinternational tournament, and on the other side of them, they're facing off against not 1 but 2 world champions and some stacked talent in Loud. It's safe to say this is going to be a tall order for the Chinese team, but if there's anything that we've learned from this tournament, Mimi, is that this squad can't find it in them. สวัสดีพี่มูดิครับเช็ค Discord The team at this tournament with the longest pedigree of success has led roster after roster to international events, and they almost always succeed. But there is that history in the back of your head of a Masters tournament or 2 knocked out in 2 matches. It's happened before. มันต้องมีคนกลับบ้าน2 ทีมใช่วันนี้กลับบ้าน2 ทีม You look at these Masters events. Loud, kind of struggling. FPX. นี่ใครว่างๆนะประกดเกมแบบไฟนอลกันได้นะคือผู้ที่กล้ายิ้มให้ความทุกข์ผู้ที่มีความสุขคือผู้ที่หัวเราะให้อุปสรรคครับผมเป็นประเด็นวันนี้ทำไมคนไม่เยอะเหมือนมาสเตอร์โตเกียวอะครับยุโรปคนดูวาโลน้อยครับไม่เท่าญี่ปุ่นแฟนบอยเยอะI mean, everything seems to be lined up for FPX to have that miracle victory here and push deeper further into this tournament. I don't know. มาวันปาร์ตี้วันนี้บิงโกวันนี้ใครสนใจเล่นบิงโกนะครับผมปล่อย Discord ไปแล้วนะNot exactly a weakness for them. I'm all on the side. มาเล่นด้วยกันได้ I'm not sure they'll be able to match up pound for pound. นี่บิงโกนะบิงโกวันนี้มาไทยเดียวเต็มทุกวันจริงบิงโกนะลงในดิสให้ละมาทันไหมครับท่านครับสร้างทวิชใหม่แล้วรำคาญจัดไปเพื่อเราจะซ้ำรอยมาเตอร์ 2-0 ชนะชิวๆพี่บอกเลยไหนดิสเนี่ย means you have great retakes, a much more proactive defense focused on that extremity control, and also on your attack you have a ridiculous amount of ults that you can start to snowball, especially since Phoenix, you get a new ult every 6. พรุ่งนี้ 2-0 เจอกันเลย1-1 ฮะพรุ่งนี้หมายความว่าไงครับไปเล่นกันได้นะแต่อยากคนลิงก์ไปเล่นกันได้แล้วก็ฝากใช้ลิงก์จัดโหลดนะครับผมใครว่างๆแล้วอยากเล่นเกมอื่นที่ไม่ใช่วาโล The Final ลองไปกันได้นะครับผม
ดิมอนวันอยู่ทีมเดิมไหมครับไม่ครับ I ผม don't know how many times he's been able to bail them out of tough situations, and on a Phoenix, even more so. วันนี้มีอะไรใหม่วันนี้มีโนดูลิสดริฟตี้ซ้อมเอ็มแหละสาวน่ารักวอลแบน And what I really Hey, hope to sound see like as what? well from this Look at him. FPX team is just some proactivity. You know, I just want them to just ไรคลิกเวอร์ out off guard, really put Sadak in a position where he has to like แล้วก็นำมาแพ้ really use that massive brain of his to come up with something creative. ตามนี้นะจ๊ะ Use his phrase, punch in the face. ดิมอนไปไหนพี่ดิมอนมาเป็น NRG ครับผมไม่พิธีกรหรอไม่นับพิธีกรขอแบบสาวที่อยู่ในสนามด้วยว่ะโอเคปะ where Life and Autumn go off and they're going for these fast entries and they're getting split off and they end up dying. We saw that in the first part of Icebox against KC. โปโนเฟกคืออะไรครับโปโนเฟกก็คือแบบว่าไปกู้ระเบิดแบบไม่ปล่อยครับผมกู้ค้างเลยก็คือโปโนเฟกครับโอ้โห 90% เลยสมาร์ทเกินไปไหมของกูหมดนี่หมดอายุอะครับเอ้าจะแก้ให้ครับ And on the other side, actually on the side you're talking about, Loud, right? This is a squad that มันหมดอายุ for ง่ายจังวะ QCK, he's been having some 0.13 ไม่มีหรอลองวางไว้หลายรอบแล้วไม่เคยเกิดขึ้นนะก็เลยเอาออกไว้ก่อนดีกว่า This is somewhere that I can't pull out any excuses for him. He should be firing off on the way. So something that I think is important to note as well is when we talk to Sadak in Americas, right? One of the things เนี่ยครับอรุณสวัสดิ์ครับชิสต้าอรุณสวัสดิ์ครับผม just gave them more flexibility options, gave them more that they could do. But to the point that everyone's been saying here, it's that I do feel like at a certain point, yes, QCK is fitting more of a role than rather than being a star player. Sure. But yeah, I kind of feel like you're going to need your เมมเบอร์ก็สมัครสมาชิกนะครับผมถ้าใครสนใจก็ทำได้นะจ๊ะ There's a reason we're in the face of Valorant where we're past having IGLs that don't frag, right? Like actually having people who are shooting back who are เริ่มJJaz เริ่มจัดหรอพี่ว่าที่เป็นตกรอบวันนี้ FPX ตกรอบครับ fine, you know. Yeah. We've He's done seen his him job. be excellent before. Good. Yeah, that is so true. Because that's the thing. He's a role player, right? Sometimes เริ่มทำดีๆสมาร์ท super long way. ไอ้เหี้ย But you know วันนี้นี่ครับ they're replacing a guy like Ospas. วันนี้มี2คู่ครับ Really impactful because it's freaking Ospas. So like there's a lot of big shoes to fill there, but I'm excited to see what Loud can do, Mitch. Especially with this game if they try and get a little funny with it. Oh, that's sick. I'm gonna need to find out where that jacket came เท่ว่ะเฮีย I need one or two. And you know, this is the other thing. Just circling back to the QCK Phoenix. The รักกับแฟ composition น that ไป they นาน run ๆนะคะ gives him พี่ so much จัส room to อุ้ย play. ขอบคุณครับมิเชล่า Things they can do well with a breach, with ขอบคุณ an สำหรับ10 บาทครับ and a Sova to support you. This is somewhere that I จัดไปครับน้องชาย caught out of position. If Loud เดี๋ยวเจเจคู่นี้ยังไงครับให้ลาวครับผม no problem for QCK. เอเวดูแลดีทารอนดูแลดีกว่ากูพูดแค่นี้แหละ Going in and going down. But we know that the potential for QCK, the ceiling is a lot higher. เมมเบอร์ภาษาอังกฤษครับเมมเบอร์เพราะเราเอ็ดมันพังไปแล้วน้องชายมันทำไม่ได้แล้ว Coming in and we okay, so they're going to be rolling with the Chamber FPX. Chamber on Sunset? Damn, that's far. So the biggest difference between these two comps is for one, FPX has that Sentinel on their defense. They have a little bit of more control. Generally, if you're kind of leaving your chamber alone on one side, that's what it allows. Loud is playing Sentineless, which means their defense needs to be perfect. บิงโกอยู่ไหนอยู่ในดิสคอร์ดอยู่ในชวนผมคุยหน่อยอะเจอปะ by FPX, but I mean honestly, Mitch, just a wild. ชีวิตเหมือนกล้วยหอมถ้าไม่ทำงาน Yeah, even though you see it say that FPX hasn't ถ้าไม่ทำงานแข่งก็จะมีโอกาสแตะไข่มาคืนไอ้เชี่ยแปลกๆสัตว์ วันนี้ดูคู่กับมีบิงโกไหมครับมีครับผมมีนี่ดู2คู่แล้วมีบิงโกครับวันนี้อยู่ในดิสคอร์ดนะบิงโกจะละพี่จัดปะอาจารย์ว่าไงจ๊ะอยากรู้ว่าเป็นแฟนอาจารย์มากี่ปีแล้วมันถึงอะไรเข้ามาเหรอไม่ได้เข้าหลีดด้วยก็ขอให้เต็มที่แค่นั้นถ้าดักจับไข่โอเคแอสปาสตอนนี้อยู่ทีมอะไรวะลืมไปแล้วอะแอสปาสอยู่ทีมอะไรวะแชทบิงโกกับบิงซูอะไรอร่อยกว่ากันครับหมัดกูกินไหมเฮ้ยมาเริ่มแล้วแชทพิสโตลาปิดแทงนะเอายูทูบเปิดโพลก่อนกูลืมกูมาคริสสวัสดีครับ
4 Win has gifted 1 sub to viewer โอ้ Chris with the wait what 3 gift subs W bro It does have Quarantine by his side, and that's exceptional. Thank you ครับน้องชาย Thank you นะใครได้กิฟต์อย่าลืมขอบคุณด้วยนะความรักก็เหมือนกันพอจัดล้อเด็ก Thank you bro W man Now half a second either way, Lysor maybe spots this out, finds the opening kill, and shuts down. Congrats once again bro no cap pistol round here from Loud. เฮ้ยไอ้เหี้ยควิกมันรู้ QCK มันรู้อ่ะ No QCK quick to it. Loud will start Joe over man ดูไม่มีทรงว่ะ Gonna send a message here to FPX. No strangers to elimination games on either side here. Beautiful setup here. Yeah, I mean the fault line. Oh my god Oh my god กว่ารูปลงเพจไม่เป็นกด copy Ctrl C กดรูปแล้ว Ctrl C แล้วก็ Ctrl V บนเพจ GG เลยไหมกดคลิกขวาแล้ว copy รูปแล้วก็ Ctrl V ลงเพจครับบิงแล้วจะทำอะไรเหรอไม่ทำอะไรบิงเอาสนุกพออย่าทำเลยดีกว่าป้ามิวนะครับน่ารักที่สุดเลยครับตอนนี้พี่เล่นตัวอะไรอยู่ล่ะครับผมดูไม่เป็นพี่ไม่ได้เล่นน้องพี่ดูเขาแข่ง NBA 24เหลือ200เหรอเอาดีสตรีมมันลดราคาขนาดเลยเหรอ If maybe that's something they could explore, but for now you can see them taking the tour. This will probably play in if anyone. That's going to be QCK over there. Yeah, so let's see how much he gets. He's heard something, enough to turn his attention back. เจเพิ่งตื่นพอดีเลยอุ้ยขม No one seeing anything. That's not pretty enough. He does get at least Guess who? Okay, not bad. 30 HP. Yeah. โดนัทแปลก But another individual fight could open up the potential of a plant. ๆมิงโกแล้วจัดโชว์ตูดไหมไอ้เหี้ย Can maybe get the drop, but Quarantine, yeah, the timing. ไม่ผมหมายถึงพี่จะเล่นตัวทำไมครับไอ้ตาโอ้ยเธอก็เราก็ต้องเล่นนิดนึงสิเราก็ต้องให้เธอพยายามหน่อยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย Tools to bring in here. จะเคยถักผมเด่นลองไหมครับผมว่าจะทำแล้วน่าเท่อะยังไม่เคยอะเพราะมันผมเสียมันเจ็บอะมันดูเจ็บเกินอะถักเด่นล็อกอะตุยถ้าเปลี่ยนเป็นตัวเคจะได้ไหมเมื่อคุยรอที่อะไรวะ The ability to be very proactive, set QCK in motion. So that Quarantine hasn't got an assist yet. Doesn't really matter, even after the pistol round there. Did well enough for himself. มันดูเจ็บอะเด่นล็อกอะ Supported the player beside him, but I mean, if you're there, you're there. มันก็เจ็บนิดนึงจ้าไอ้ที่นี่แปลกๆแฟดออกมาดินานไงยังไม่แฟดก็เอาแล้วไอ้เหี้ยบ้าเปล่า Now does this spur on QCK potentially? Already set into place somewhat by that. แม้ว่าคุณเป็นบริษัทป่ะ Waiting very much on the jump off point. Bit of stall, and actually, this is quite audacious from Quarantine. Does recover the bulldog there. Toying with the idea of dipping a little deeper in the smoke, but things come through from FPX. I think noting or potentially. น่าสน NBA แต่จำไม่ค่อยเล่นอ่ะเนี่ยครับจำมาดูเลยน่าจะอยู่หลับเฉยสงสัยมงเกินโอ้โหกูท็อปแฟนบอกกูมงเกินพรุ่งนี้จะเชียร์ที่ไหนครับลาวครับผมข้ามเห็นเจอกันตอนเช้าตอนจัดไปกูมาตอนเช้าดีครับสบายดีไหมแต่ชอบเล่นเดนล็อกหรอไม่หักผมเดรสล็อกเฮ้ยสแกนไปไหนไอ้เหี้ยอ๋อสแกนไปข้างหลังงงเลยเจ๊สวัสดีครับเจ้าปิดเทอมยัง Little bit of stall on the one way. Just trying to go over the top. There it is. Yeah, spotted them. Chip damage, not going to convert to a kill, but that's the site found, and the flank is on the way. Eyes towards QCK here, potential victim. Does he find it? No, dealt with. QCK, that's going to lose a lot of the punch from this round. Loud now looking very vulnerable. Two enemies in Quarantine. Lovely work to bring it back to a 2v2. How dare I doubt them. No, Lysor uses the fight, and this is ridiculous. Autumn, come on. No flashes to play through on that smoke, and doesn't get too invested on the tap on the spike, but now he has to go. He's got to take this challenge halfway, not achieved. Autumn plays it well. Oh, โยนจัดลาวโยนจัด That's a dicey full buy up against a bonus. A little sketchy, but มีลาวมีพม่าไหมครับ
แปลกๆส่วนคนที่จำรหัสกูทวิชกูได้คือไอวินแล้วทำไมมึงจำไม่ได้งงลาวเยไม่อยู่เลยล่ะครับพี่เยอยู่บลีครับผมใช่เป็นบริษัท2ครับไอ้เหี้ยไอ้โอเมนน่ะทำคุยอะไรไม่รู้นะแอบทำเหี้ยเลยวะเขาไม่นิยมเล่นไซเฟอร์หรอครับจริงๆคนเล่นไซเฟอร์ครับไม่ควรเล่นแชมเบอร์ครับแต่คือถ้าเป็นคอม2สโมกอ่ะก็คือไวเปอร์จะอยู่ด้านหลังเพราะไวเปอร์เล่นไลน์อัพครับผมก็คือไวเปอร์เป็นตัวดูหลังแทนครับผมโทษครับผมโทษค่ะเอาชิวครับน้องถามได้ชิวไม่ซีเรียสคอม2สโมกเอาไว้รีเทคครับเอ้ยเอาไว้เฟคครับตอนใช่ QCK มาแทนThey are congregating this side. I'm waiting if the third player does start shifting. กูก็อยากรู้ทำไมกูจำไม่ได้แล้วช่วงนี้เป็นไงเปิดเทอมอีกทีตอนไหนจ๊ะไม่คือไอ้เหี้ยโอเมนน่ะยืนมุมปิดทำเหี้ยอะไรไม่รู้โยเบนว่าซับโบโอ้ไม่ถูกมั้งชี้โอ้ยาวๆเลยดิมึงแล้วแบบเมื่อไหร่เราซ้อมทีมวะมึงWill slow things down on the way in as the spike makes its way over. Very well equipped on both sides here. Could be a plan though. I don't think Loud can really deny that. They still got a little bit of a glimpse towards middle when you're keeping in mind Autumn's position. Loud ได้ไรใจเย็นเสียยังไงชิวยังไงกินนิ่มไม่เชื่อจัด Or fall back towards B main. ไม่น่าตึง Looking for that deep smoke towards main. This should start off the retake. Alt invested from QCK. Spots the player, takes him down. Can't get the follow-up. เดี๋ยวนะมันเก็บไป3เดี๋ยวสัตว์แล้วมันเก็บไป2 They're still holding on here, but Autumn's luck. Oh shit! The timing he was looking for, and it's worked so well for them. Les is in a than wanted position here. Hard to close down on the final 3. I think that's a save, bro. Not giving him much. Loved that late play coming out from Autumn. I was wondering when he was gonna enact that plan, and it was just perfectly timed. Loud have to accept this round's a loss, and FPX. Whoa! For fight back as well. Numbers advantage for Loud in the retake. Okay. See immediately QCK finds out. I mean, if he does get that kill, maybe a different story. But Berlin looking very clean here. Shut down both the ultimate and QCK on the re-aggress. Great conversion from FPX. Closer and closer to that Hunter's Fury. ฟานาติกไม่ได้แข่งหรอครับฟานาติกไม่ได้แข่งครับมาไม่ถึงรายการนี้ครับผมทัวร์นี้ที่ไหนตึงๆบ้างครับพี่ผมงานเยอะมากเพิ่งได้มาดู Sentinel ครับโน้น1เลยตอนนี้เป็น Sentinel Gen G East for Loud I don't know what's happening on some of these lesser purchases just how proactive Loud are looking to be and make use of this comboฝั่งจีนเวอร์แต่เวอร์ไม่สุดครับเวอร์ไม่เท่า Pacific แล้วก็เวอร์ไม่เท่า EMEA ครับตอนเนี้ย Pacific อะไอ MG น่ะดูตัวอย่างเมื่อวานนี้ที่1โดนตบอะแล้วตบยับด้วย You can see straight away FPX is just waiting to read something จริงๆคู่เมื่อวานคน2-0นะเว้ยไอ EDG อะ Demon 1ไปอยู่ NRG ครับผมการทำหน้าดีๆแต่แปลกๆไอ้สัตว์ตึงไหมตึงกว่าที่คิดช่วงเริ่ม Yo bud what's up King how you doing bro He's going to have to relinquish this space as well so very diligent up against what is a little bit of a half purchase here เกมไม่จับอย่าเพิ่งนับผลตูดไว้ไอ้เหี้ยแปลกๆสู้เทนไม่ได้ทั้งตัวนี่ก็จริงก็จริง At least until this point but you don't want to run too low on time now 30 seconds left now conceding sight have to comfortably find themselves a post plant here and really want Cow and Zing QCK to be the ones to lead the charge here the furthest away from this retake Oh damn doubles but the time Why? will pass ใช่ของเร็วจังวะออตั้มทำไมใส่หมวกอ่ะกูไม่รู้อ่ะเพราะความหลอดเทหรือเปล่า Create a little bit of a fuss here Loud FPX digging their heels in though. It's going to be go time right about now. Autumn good for one, but the trade does come out towards Berlin.
I'm still holding back this flood from CT, not really finding the value until then. He's in Calentine. Swing to the side. Life's now pretty questioning what the hell's going on. No idea about Tui's, but a fantastic clutch from him in the end. 1v4? Keeps his cool. It keeps FPX now in the lead. That's a 1v4, right? Struggling to find an opener. Closing, not so much of an issue. Holy shit! Beautiful clean up from Life after Loud. God damn, bro! Back onto site here. Beautifully done. Left to just be a nuisance here on the flank. 1v3 from him. To give FPX the lead here. Now we'll come back on a purchase. Some ultimates starting to come online here, but we are fucked. GG Loud go next. Looking to pace change a little เพื่อน bit. นักแข่งคนไหนมาแรงเขาเวลานี้เหรอเซนเทนส์ครับผมมาแรงมานานแล้วแล้วยังกลับมาแรงเกียร์ออฟไงเอาดิฮะพี่จ๋าเพิ่งสร้างรหัสใหม่ๆยินดีต้อนรับครับผมเวลคัมแบ็คครับเวลคัมแบ็คAnd Autumn going to back away, back up to fighting force, and look on the other side, still keeping some grip on this, but QCK clears the back lines. พี่อายุกี่ขวบครับ21 ขวบครับผมมาได้เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานเป็นไงครับเพิ่งเริ่มพอดีครับผมแมปแรกเลยทันอย่าลืมพักผ่อนกินข้าวอาบน้ำด้วยนะครับพี่เห็นเทนคลาสสิก8ยังเห็นครับผมพี่นั่งดูไลฟ์เลยครับน้องชายเกมมันดูช้ามันยังไม่เปิดอย่างนี้เลยยังไม่ได้ใส่เกียร์ Less Equal Sleepless เชียร์อะไรครับเชียร์ลาวครับเกมนี้ลาว 2-0 ผมสร้างมา3 บัญชีแล้วลืมไป2สุดเกินลาวขาดแอปปาจะตายมั้ยลาวที่ไม่มีแอปปาไม่ใช่ลาวแบบเดิมใช่พี่เนยทำเป็นโกให้พี่จ๋าจบไหนยังไม่จบแต่ใกล้จบแล้วครับไม่โดนครับผมไม่โดนสารยา It's so indicative that they're going towards A now. With only 14 seconds, they have to commit. They've got to get that spike down, and everyone's here. But Autumn going to keep the plant safe for a second. Sadak finally draws in closer. There you go, bro. Getting proactive there, even วันแบบวันไม่รู้เข้ายากไหมก็นิดนึงแต่ไม่ยากมากจะจบแล้วจะจบเลยเฮียอีกปีนึงนานด้วยวะแมนยูเลี้ยวบวยใครครับแมนยูครับผมเชียร์ใครครับเชียร์ลาวครับผมเราเชียร์ใครครับว้าว the transfer damn ไอซาดักแปลกๆนะวันนี้ But it's unfortunate because FPX, I think, read this perfectly with what Loud are trying to achieve early round. เมื่อผมจะดูไฮไลท์แอสแปสเขาตึงไอ้เหี้ยฟิกออฟมัน And send a message, make a response. ทำไมคนแบบมึงเข้าได้เพราะกูฉลาดนี่คือมปลาย 4.00 นะ3 ปี 4.00 ฮัลโหลเรียนมหาลัยมา3 ปี 3.3 ตอนนี้ก็นิดนึงเอ้ยสวยSlows down the roll. They're very close by, and he wants in 2 quick kills, but it's going to open up a chance. They're going to know there's 2 more players here. เฮ้ยน้องตึงเกิน They've got to know they're on short. Life going to try and slip a little further ahead. เอาไม่ให้หมดดีหรอเอ้ย This should be shooting โอ้ไม่ได้เอาฟรีๆเลยเชื่อ Still going to find one. Look at the damage. ทำไม APX ไม่ถึงไม่วางของกันหลังครับมันเชมเบอร์มันกระโปงไปครับพูดได้แค่นี้เลยมันก็วางบ้างหรือลืมว่าเนี่ยแบบนี้ก็วางเห็นปะวางทิปเนี่ยวางมันถ้าได้มันก็วางเลยโอ้ยเฮียเว้ย what wall hacks กูจะจบแล้วไม่อยากเรียนแล้วไม่ทำงานด้วยชิวรับกูไปเป็นเด็กข้างไข่ด้วย What the fuck wall bangers เหรอวันนี้ผมขออนุญาตทายผลบอลละกันแรดฟอร์ดยิง2แอนโทนียิง2แมนยูฟอร์มเทพไลบี้ลิเวอร์พูลจบเกม4-10โอ้ยเฮีย4-10เลยก่อยวินแดชจบให้มันฟังบนแต่รายได้ดีเฮ้ยกูเกาะมึงต่อด้วยได้ป่าววะเอา plus F4 boost FPS ใช่ไหมครับพี่จัดเพื่อนผมบอกมาใช่ครับลองดูครับผมไอ้เยอะตัวใหม่น่าสนใจไหมตัวใหม่น่าสนใจ
รอดูเป็นอาทิตย์หน้าครับที่จะถึง North Dragons to VCT ที่อะไรเนี่ยพอน้องกันนะจัดปลูกด้วยอาจารย์ไปลูกกูอีก6ไหนผู้ชายก็กูไงหนึ่งในนั้นไม่ใช่หรออย่าลืมกูสิท่านไก่ทอดอย่าลืมผมครับไม่กินแล้วไม่ได้กินมา2 เดือนแล้วผมเข้าแรงมาลองนะสู้ๆน้องชายบูท APS เลยแบบ 1,000 APS เอโทนี่หมุน1 ทีการันตีไม่พลาดพูดจริงผมไม่โกหกครับคู่2เชียร์ใครดีครับคุณดัตคู่2เป็นPRXสิครับแต่ถ้าให้เดาใครชนะคงเดาว่าเฮลิติกชนะครับถ้าผมมาเล่นเชมเบอร์ไม่วางแถบได้ไหมวางเถอะนะวางเถอะจะไม่รู้กี่คนยังไม่มีไอ้สัตว์อย่าเพิ่งมีเลย See the protocols already hitting into place. Too he's gonna shut the door. But it looks like a top mid burst, but already quite a deep hold from Sadak, so probably won't get fully affected by this flash. No, dips away on the corner. Should play into this now. ตอนนี้ก็ไม่วางแถบเพราะอะไรเพราะไม่รู้จะตีอะไรเนี่ยเพราะเพื่อนดูแฟลง B เพื่อนดูแฟลง A อยู่เห็นไหมมันก็ไม่จำเป็นต้องวางอ่ะพวกเคียนี่คือแถบเองเฉยอ่ะซึ่งมันไม่ดีเลยเสี่ยงดวงเกินอะไรเนี้ยแล้วก็กลับมารีที่ A เพื่อจะตัดให้ได้ว่าจะมีตัวไหนดันไหมถ้าดันมาฆ่าได้คือสวยเลย Autumn's going to obviously keep going, but again, it's well controlled by Loud. They've held on nicely to this point. A little bit of danger going to be coming in. Sadak has connected. มีกูคนเดียวนอกจากถ้ากูดึงจักระมาแล้วก็แยกล่างเนี่ยก็จะมี100 คน But it now falls to less. Do they check this? เป็นอะไรที่จะกลับมาเล่นมาครับน่าจะปีหน้าครับ Perfectly, and again. อุ้ยเห็นมาหน้าเห็น And now it's uncomfortable. Oh, so good from less. Punishing Lights, or as he tried to จะเจอแมนยูหน่อยแมนยูชนะ 3-0 ไป a correct read from Loud to get back to the side. FPX trying to scramble again. 15 seconds. The cross being watched. Ooh, that's a very weird plan. What the fuck? QCK County nearby. Oh my god, but time 6 seconds. Does he know how close by Sadak is? No. And heartbreak at the end. จะให้กินซีฟิวไหมไม่เคยครับผมกลับมาออกกำลังกายวันแรกครับตอนนี้ขยับขาไม่ได้แล้วไม่ไหวใช่สายล่างมีแค่ที่2สายบนเป็นที่1หมดเลยจัดเกมไหมต้องรอมาอยู่ด้วยกันครับน้องชายทำไมดูจีนสู้ไม่ค่อยได้เลยจีนแผนยังไม่สุดแล้วก็เอมก็ยังไม่สุดครับพูดจริงคมอะคมแต่ยังคมแบบไม่นิ่งอะถ้าแข่งในไทยคนไหนน่าจะได้ไปไกลที่สุดครับจิตบอยครับตอนนี้เอเจนต์ตัวไหนไม่น่าหยิบมาเล่นที่สุดครับตอนนี้อ่ะโอ้ฟีเจอร์สัตว์ Round like this, a misread potentially. You've given so much opportunity to FPX. Double stack towards top middle. I'll make it 3. Just kind of roaming the map, and they're reading this as a B take correctly. So the utility not so subtle. Can FPX continue along this trajectory? Berlin with a rifle. ไอโซ่ไร้ประโยชน์สุดแล้วไม่คมก็ไม่ได้อะ And the Viper's pit on top. จอผมมันขยับองศาเงยได้น้อยแต่มันก็ไม่แข็งแรงมันจะมีแบบขาตั้งจอที่ตั้งโต๊ะแยกขาไม่ค่อยครับมันต้องมีแบบแต่ตั้งโต๊ะหรือว่าหนีบกับโต๊ะครับเศษไม่ก็ไอโซ่ Viper's pit's not going to keep going anywhere. They're going to be sitting on this one, and actually maybe feels over the top to use it. They're in very good control. Berlin's position is excellent. Going to punish the barrel that just showed through. Going to put himself on the line pretty much just to make sure no one's trying to go for that defuse. And FPX lap up the opportunities that are left for them. Loud with a mistake there in my mind. เจมาครับลูกนี้แต่ไม่รู้ไปไหนแล้วเอาอีกทีอ่ะนักแข่งไหนนักแข่งไทยคนไหนดีสุดตอนนี้จิตบอยครับเจไม่โหดหรอครับอันนี้คือโหดจนแบบว่าโดนแบนครับผมโหดเกินไปจนแบบห้ามแข่งไอ้เคี้ยมันยิงอย่างนี้ใครจะไปเล่นด้วยไอ้สัตว์ทะลุสโมกอะนารูโตะซาสึเกะให้ใครอะให้นารูโตะดีวะ
ครึ่งแรกขอฝากเพลงได้ว่าได้ไก่ทอดตายไปแล้วเหรอเหลือแต่ยากสุดก็เฮียละขี้โมทำดีๆอุ้ยสวยคิดว่าไลฟ์ตอนเจ๊จืดจ้ากว่าหรือเปล่าเหรอไลฟ์ตอนจับเหรอไม่ชัวร์เหมือนกันเหรอแต่กูรู้สึกว่ามันแค่ไม่ควรจับชิมเบอร์โกคูกับนารูโตะเหรอกูหมอยนารูโตะดิแต่ถ้าถามว่าพลังเหรอพลังยังไงก็โกคูป่ะวะเฮียทีมบอลเป็นPRXเป็นไปได้ยากmore individual from Autumn. This doesn't feel like a site hit yet, and it's not moving loud. Other than it being these two. เมื่อไหร่สุขุนาจะเอาจริงครับเมื่อไหร่ตอนใหม่มันจะมาก่อนไอ้เหี้ยพี่ว่าลูฟี่จะเป็นราคาตัวสลัดได้ปะครับไอ้เหี้ยมันจบยังเถอะกูยังไม่รู้เลยมังงะมันจบยังเนี่ยโมยละอาชีพตอนนี้กรอบพี่แดก100 เปอร์กูกรอบได้ไหมแบ่ง10 บาทต่อวันmight know this could be A piece, but look at that top mid timing. Berlin and Autumn. This could be exceptional, but it's a 1-for-1. It's still valuable enough that it's pinned in loud. They're in trouble here. So now they need to win out on the site, though. There's still a fight to be had. 20 seconds. All eyes turn towards Autumn. Turis takes him down. 15 seconds. They don't know about Salak until now. What a horrible surprise it was. เฮ้ยไอ้ยี่นี่เครื่องแรงไอ้ยี่นี่เครื่องแรงมากเย็นมาก Well handled by Loud. เครื่องโคตรแรงลูฟี่กับจีบอลนะครับใครยิงคมกว่ากันโอ้โหเจแจนครับไซตามะเราต่อยใครต้องไอ้เหี้ยไซตามะมัน1,000นั่นดิใครจะสู้ได้วะสัตว์ขำใหญ่ไอ้นี่ขำใหญ่ไอ้นี่ขำใหญ่จัดผมจอ75 เฮิร์ตซ์ขึ้นได้สูงสุดแค่อิม1ถ้าเปลี่ยนเป็น144 เฮิร์ตซ์มีโอกาสขึ้นเรเดียนไหมไม่สิทธิ์ครับไม่สิทธิ์75เราขึ้นอิมได้ก็เก่งแล้วนะอิม2อิม3น่าจะชิวตอนนี้คอมราคาเท่าไหร่ถึงจะเล่นเกมนี้ได้สบายไม่แพงมาก 30,000 ก็ได้แล้วปะคอมสมัยนี้25,000ไม่รู้แต่30,000ได้ผมไปไหนexpect anybody from Loud to really be challenging towards this drone or the runabout to ease. Actually for the top. 15,000ได้เหรอวะ The paranoia is good enough. Made sure he was being kept safe. Toying with expectation on the TP. 15,000เล่นได้แล้ว So for the first time in a while, yes they lost out on Berlin, but they do get themselves. 10,000เดียวเล่นได้เลยโอเคก็ถ้าเอาชัวร์ๆก็สัก 20,000 หน่อยแล้วกันแต่ได้แค่เกมนี้นะThat's the issue. Site looks rather clear. You're going to see them try and oh, okay, breach on off. Counter swing from right. Oh, the quarantine popping off here. This is a problem. That's halfway, and the defuse isn't stopping. There's nothing to be done. สวยมาแล้วไอ้ลามาแล้ว15,000ไม่รวมจอ15,000ไม่รวมจอได้เลยแต่คิดว่าจริงกับซัมติงใครคมกว่ากันครับเอาแบบพอๆกันมันไปไม่ได้จะว่ามันพอๆกันมันเป็น2 คนที่กินกันเองอะงงปะไม่ใช่กินกันเองอะมันแบบกระหายกันทั้ง2 คนที่แบบมันใช้ energy ทั้ง2 คนหาคิวกันอะมันคือแบบนั้นอะซึ่งมีคนถามว่าทำไม something ฟอร์มตกพออย่างนี้ครับผมมันไม่มี energy อีกคนหนึ่งที่เท่า something เว้ย something เลยเล่นแบบเดิมไม่ได้ฟอร์มเลยตกครับผมเจแจ๊แล้วตกใครซัดกันใครตายก่อนเดี๋ยวกูเปิด20 หางโชว์แล้วบาย20 หางกูมิน20 เซนหำกูอะฮะมึงมี2 เขา15,000 I have สั่งได้สุ่มเจอคนไทยชอบโยนการจัดท้อชิบหายจอ52ของผมก็ขึ้น Imperial แล้วพี่แปลกๆ20 จริง20คือเกินจอเลยเนี่ยวันนี้ได้มาจาก global ครับผมตอนอยู่ global เล่นดีนะเดี๋ยวเจอเปิด150 ทูลหลอกตบหมดไอ้เหี้ยแปลกวันนี้แข่งทั้งลาวทั้งไทย2 พี่น้องถ้าเราแข่งคู่เด็ดทำดีๆถ้าเราแข่งเดือนหน้าตารางออกมาแล้วเจอบลีดคุณทำเหี้ยเลยน่ะ
Really nicely handled from FPX. There is a ไม่ trade เชื่อ for ครับ 2Es. โมไม่เชื่อครับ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  นานแกสัตว์โดนไปดิ2-4ยัดแม่ลิงโดเนทอยู่ไหนพี่เข้ามาตกใจโดเนทแล้วผมรีไวโกโก้2-4ไอ้สัตว์โดนดิ Couple of times has been shut down. Like I said, life previously the hero with that 4K. Loud a course correction. เจ้าหน้าที่จริงกูไม่เคยโม้ Find themselves an 8-4 advantage here in the first half. ขนมจีนอร่อยบราซิลบอกยืนเลยยืนบัฟแล้วเหรอยืนบัฟแล้วเหรออย่างนั้นแล้วดิเจอไว้ไงเจอไว้ลาว2-0 Oi, eu sou o Twizy, sou jogador da Loud. Acho que pecamos muito no primeiro mapa. เอาไปเลยสัตว์ยืนแล้วบัฟเอ้ย Muitos rounds. Eu acho que a gente estava indo muito bem nos treinos. Acho que a gente se adaptou bem com as coisas que a gente tinha e ele encaixou bem. Só que infelizmente a gente não conseguiu mostrar nosso jogo, nosso verdadeiro jogo. เอ้ยฮอลลีเพย์มาซับโบ เงินหมื่นไปซื้อคอมหรือไปซื้อตูดน้องจัดดีครับ É sempre boa também. เฮ้ยถ้าเงิน10 บาทก็น่าจะได้ตูดผมมาตอนเนี้ยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ย Ver como a gente pode contornar a situação. แปลกวันนี้เซนแข่งไหมไม่ครับผมเซนไม่ได้แข่งครับวันนี้วอลแบงเรามีวอลแบงเราว่าวันนี้อ๋อมีวอลแบงนี่ว่าวอลแบงตรงกล่องใช่ไหมมีวอลแบงมีวอลแบง Uma derrota é sempre importante para mostrar nossos erros e มีเหล็กปะวะยังไม่มีปะ contornar a situação. Então แต่มีคนละมีเข้าซีรีส์ป่ะ1,200ของดี e muito mais constante pro próximo game. ถ้าร้อนแข่งเดือนนะได้แข่งโรซาเอาคือยิงอันติเลสเปล่าครับกีรอนฟ้าอ่านอย่างนี้ป่าวะอ่านดูดิดิครับไฮไทมิ่งเหรอไทมิ่งมีแล้วเหรอ quite fine. I don't think we can oversell it because there was some fight back from FPX, but Yeah, absolutely. still, ยังไม่มี3ศพ Like I said previously, allow มีงบ5แล้วไปหาจัดได้อะไรบ้างครับอยากได้อะไรได้หมดเลยไอ้จัดเจิมก็คือสมมติกูเดาไว้อะไรไว้อะแล้วมันแบบเกิดขึ้นตรงข้ามเหมือนกูบอกว่าลาวชนะแต่ FPX ชนะก็คือกูเจิม said obviously the follow up เข้ามาช่อง JJ ตกใจนึกว่าเข้าช่องผิดเป็นช่อง FNS oh, absolutely. เป็นไปได้กันทีคิดว่าทีมไทยทีมไหนชนะหรอ TH ครับผมไทมิ่งไงก็คือแบบว่าเราเดินแล้วเราพลาดไทมิ่งอะเดี๋ยวก็รู้ว่าไงไทมิ่งแบบหันหลังแล้วแบบสวนกันเฉยอะไรเงี้ย งบ1,500ได้จากจัดบ้างคนนี้เอาหัวใจไปเลยครับผมขึ้นอันเซนเดแล้วจะผ่านเก่งด้วยครับเก่งมากต่อไปอิมมอร์ทัลครับ VIP ลุมผมคำถามไปจากข้ามหมดก็เที่ยแหละคุณโรนัมมีกับเตาแก๊สเลือกได้อันไหนดีอ่ะเตาแก๊สเฮ้ยพยายามอ่านอยู่กูพยายามอ่านอยู่เจนะหรือว่าทีมแตกFirst international win, as the desk was talking about, is a brutal one when you're facing the likes of ขอโทษมันเบลอมันไม่ได้ตั้งใจอยู่ไม่โดนมีใครรับพูดเทพไหมแปลกๆมาสกอร์11ถึงไวเปอร์บัคเหรอเราไม่เคยเป็นอย่างนี้นะเธอก็รู้อะพี่จ้าผมอีโมผมเก่งไหมเวล11โหดเกินน้องเฮียเวล11อิมโมเร็วอะถ้าเป็นไปได้เข้าไปฮอปได้นี่คิดว่าไงครับแปลว่าพัฒนาขึ้นครับแต่เงียบๆหน่อยเสียงดังขอแนวทางเป็นเกมหน่อยครับต้องใช้ใจครับชมเขาแล้วเคยชมกูบ้างไหมอุ้ย QCK quick as hell Autumn What just left What to the fuck I guess more benefit outside of this you've already got a clear in mid สวัสดีครับเต้งคิวสวัสดีครับพี่จันมีแผ่นลองมาแนะนำไหมครับสายสปีดโอ้พี่จันไม่มีสายสปีดเลยวะโอเคพี่ไม่ใช้สายสปีดผมอีโมผมเก่งไหมขอแบบตาดำๆเลยปะLysol could have been bed here. There's a little window of chance. No, it's shut. Less still diligent. Gonna make sure that's checked on. And now with the lack of presence from Berlin, they're gonna be looking for that flank. It's too แต่เราไปเจอคำคุมในกลุ่มวอลโลไทยมาเขาบอกว่า
ความรักก็เหมือนแรงใด EP ต่อไปอยู่แค่บอลอันนี้จริงป่าวะเนี่ยมันเศร้าอะไรขนาดนั้นเฮ้ยมาทำได้ไงอ่ะ QCK ฟอร์มดีครับฟอร์มดีนิ่งจบแล้วไอ้เหี้ย1-0แล้วแน่ๆ Felt like a miscommunication start that round there, Mike. Maybe hey, แบบนี้ maybe จบ there เล was ย something in mind that just didn't work out, but Maybe had an awkward bounce that ตำราเก we ย์อ่ะ didn't see, but it makes ต้อง you มาอยู่ใน question ห้อง mark ถึ it งจะ when สอน that's ได้ happening early. yeah, definitely. Because that was kind of the pinnacle of FPX's game plan in the first half is to put Live แมป and Autumn in a แมป position 2 FPX 15-17 พอได้ไหมไม่น่าว่ะไม่น่าถึง 15-17 แล้วดูทรงอะ What is that? ใช่ที่ใส่ล่างครับ That is actual filth. โบรแล้วอินเซนโบรไม่ยิงทะลุแฟดยิงทะลุสโมกนั่นนะเคลียร์อะไรเฮีย There's nothing to be done. There's nothing. There is no winning that. แนะนำเมาส์หน่อยว่าแรมซูครับ Kevin, anyone else involved? Not on you. Thanks, producer Kevin. Early look. No reward for it though. I've got to say, I'm out of the. If I'm talking. สปีดกับธรรมดาต่างกันเลยสปีดมันคือแบบเป็นแผ่นรองเมาส์เร็วอ่ะคุมยากมันจะมีสปีดกับคอนโทรลครับผม2แบบส่วนใหญ่ที่เล่น FPS กันนั้นแนะนำคอนโทรลครับถ้ากิจไม่ได้เล่น FPS แล้วสปีดจัดไม่ค่อยมีเลยจัดมีแต่คอนโทรลครับผมที่แนะนำได้พอได้เมื่อวานไม่มีไซเฟอร์กันได้ไหมกันได้8-4อ่ะใช่ป่าววะจำไม่ผิดนะ8-4เล่นมันเล่นไวเปอร์เป็นเซนไง He's only got the sheriff though. Yeah. Which is a little tricky. ไอ้ไลฟ์มันทิมเบอร์คมนะน่ะ I want to see more of life. The problem is that will be surely นาย everyone เวทยังอยู่ไหมไม่อยู่แล้วครับผม consideration that maybe there's going to be a late presence towards CT, but we know it. แนะนำให้บิดอะให้บิดดีอะ A little bit of a nuisance here for FPX. They're going to have to try and close that gap. Okay. Sadak. Yeah, there's them putting the foot down. Not going to let much more play happen. That is Sadak having none of what they're trying to sell. ยิงทะลุสโมกไม่พักไอ้สัตว์ใครจะไปเล่นเด้อคู่ต่อไปเป็น PRX ครับ ใครจะเตะอะให้บิดจะไม่เคยใช้จะใช้แต่คอนโทรลไม่ก็สปีดเลยแต่แล้วกูไม่รู้ตัวว่าใช้คอนโทรลเลยซื้อสปีดมาส่วนใช้คอนโทรลเหมือนเดิมสปีดมันเร็วเกินมันลื่นอะลื่นแบบลื่นปื้นเลย No surprises really because this is very pivotal แนะนำเมาส์หัวแรมซู FPX's potential to work their way back into this half แรมซูซุปเปอร์ไลท์ reactions just so good ถ้างบไม่เยอะพอก็ yeah, I think I'm glad you noticed as well. I think we all know now. Loka. Looking especially at the timeline when we get a glimpse in game again, how much of a string of rounds it is because there was that one ไร้สาย back, ออก but ไม่ไร้สาย outside of เมา that, ส์ this has been a ถ้างบน้อยก็สายแต่ถ้า this has มี been พอ them มี turning งบ up อยู่ those ก็ไร้สาย 3 in a row that FPX were able to ไว้มันมองทะลุบ้างมันใช้ออฟตันหรือเปล่า Earlier on in the half we credited FPX for having a good read on ใช่ส่วนใหญ่เล่น FPS ต้องใช้คอนโทรลครับผม งบ 2,500 glorious This model is ดีได้มั้ง reading exactly what Loud wanted to ใช่ do ป่าว in วะ terms of preventing FPX แร from ม taking ซู that เท่าไหร่ space. อ่ะ Happy to take the fight น่า to 2,000 them, กว่า but I mean after that เจจาชื่อช่องใน YouTube ว่าอะไรครับเมนเตอร์ YouTube a little bit ชื่อว่า JJaz ครับอ่านว่า JJaz ครับ I'm buttercom did you win เปล่า I mean with the scoreline coming out the first เร็วๆนี้มีแพลนไปเที่ยวอะไรบ้างไหมไม่มีครับคิดว่าสอบเสร็จปิดเทอมก็จะเต็มที่กับคอนเทนต์แล้วก็อยากดูว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนจะเที่ยวน้อยลงถ้าไปเที่ยวก็คงไปเที่ยว2 วัน 3 วันแค่สงกรานต์อะไรอย่างงี้ And also with how kind of linear it was around ไม่เป็นเที่ยว Live นาน and Autumn I จี think โป Loud are kind of reading into จะใช้ massively จีโป what's ซูเปอร์ไล going ท์ on around the map ซึ่ง by who they see มันดีมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีแต่ว่าเขาบอกกันว่าราคามันแรงเกินคุณภาพอ่ะมันมีบางตัวที่ราคาถูกกว่าแต่คุณภาพดีเท่านี้ I said there might have been a brawl. This is It was two. just a Super light straight up two, execution. Berlin finding County, and I assume through the wall, just spam. But QCK closing the gap here. But I don't think he expects the additional player. No, Lysol was a surprise they didn't expect. Autumn holding towards top middle. This is good from FPX. Oh God, maybe not. Oh, Les is still alive. That's 2. ซึ่งกูไม่ชัวร์นะ He needs 3 more. คอนเทนต์ไปเที่ยวอยากข้ามอยู่ วัดประวี2 โปรดีไหมดี I get nervous sometimes, even with Les especially. ชมปุ๊บแต่งปั๊บ But life keeps วีเจนดักก็ฟลายไอเนี้ยมีคนใช้เยอะเหมือนกัน That was everything they needed. definitely. And they went for a challenge on B as well. yeah the confidence still there they're happy to post up and prevent Loud from ยัง walking จำเมื่อ around คืนยิงธนูใส่ไอ้ครั้งได้ติดตาตอนเอพิกลาวเลือกพิจารได้ไหมคะฮันน่าไอเซน That's always อันนี้เขาเรียกมีใจพี่เรียนที่ไหนครับเรียนมหิดลครับผม คอม 12,000 เมาส์ตลาดนัดจอ75 แผ่นรองเมาส์ฟรี
แต่ในอัศดินที่ว่าผมตึงไม่ตึงคอนเทนต์ปีที่แล้วเดี๋ยวดูว่าถ้าทำอะไรได้เดี๋ยวทำ People don't like G Pro 2 because it takes 5 years plus for them to but only minor change yeah ไม่ได้ราคาด้วยแต่เสร็จแล้วเอาเธอเหรอเอาหมอยเจเจเอามันก็มีคนหมอยเจแจ๊ใน Twitch เหมือนกันนะเธอเขาขอโทษคีย์บอร์ดรุ่นแรกจังก็ใช้คีย์บอร์ด Logitech พาแฟนเป็นพวกเก่งไหมเดี๋ยวดูว่ายังไงคอนเทนต์ไปเที่ยวอะไรวอล์กไม่โดนยังบิดกูไม่กล้าถ่ายพี่หมอกกูเขินน่ะโทษมันเขินอะเมาโลก้าน่าใช้ไหมเมาโลก้าอะแต่ก่อนจะใช้เมาโลก้าจะใช้เมาโลก้ามา6-7 เดือนถามว่าถ้าเทียบกับราคามันดีไหมดีแต่พอเราไปใช้อะไรแบบซุปเปอร์ไลท์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้เลยได้ว่าเซนเซอร์มันต่างกันจริงเซนเซอร์คนละเรื่องเลยเว้ยเซนเซอร์ของ Logitech นิ่งกว่าแล้วแม่นกว่าโลกาแต่ราคาแบบ1,500-2,000อะไรเงี้ยมันก็ถือโอเคเช้าไปไหนแล้วตกเราเติมไปแล้วHeads up work from Lau, but can the 4 players pull off a retake here? You've got the ult on Autumn that could be key. QCK though still proactive towards that CT side, still being a thorn on the side. Good flash, couldn't quite get the ult. Takes a step towards the site. That's the ult now going to be ที่304ดีไหมที่304ดีครับ put into place. Sadak, he's got the recoil, he's got a couple of shock darts as well, so it'll be difficult for FPX to try and stick this here. The Cove has to find some value. To get them the half. It doesn't. That might be it. Yep, I think he knows that as well. Going to back away. ก่อนคันนี้ไปเที่ยววอล์กมาหันเดี๋ยวมีมอกไม่โดนมาแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะเดี๋ยววันนี้ฝึกงานแล้วไม่ได้ไปแล้วจุดกูเอาเมลมึงไปสมัครเว็บโปเกทำไมมันบอกมีคนเคยสมัครแล้วก็ตามนั้นกูใช้หลายเว็บเคออสกับซีโน่อันไหนดีครับเคออสครับผมฝึกเนี่ยฝึกที่ทารอนครับเป็นสตรีมเมอร์ทารอนอยู่แล้วก็เลยฝึกที่ทารอนเลยLogitech MX Master ดีไหมอันนี้ไม่เคยใช้อะตอนผมใช้โปร X Super Light มา3 เดือนกว่าโดยรวมถือว่าโอเคครับแต่อย่างที่คือราคามันแพงผมเลือกใช้ Logitech กับ Zoe อ่ะจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะใช้ก็คือตัวนี้นี่ถ้าใช้ตัวนี้ตัวหนึ่งอันนี้เป็นของ Zoe นะ EC3 EC2 ตัวเนี้ยแต่จัดไม่ใช้ตัวนี้แล้วเพราะว่าตูดมันหนามันจับไม่ถนัดเท่าจีโปรซุปเปอร์ไลท์แต่เซนเซอร์ดีเมาส์เบาแต่แค่ตูดมันจับไม่ถนัดไวเลสตัวนี้ไวเลสนะตัวนี้ไวเลสแต่ตัวนี้ก็แพงพี่ว่าเกมแนวนี้มันวัดกันที่ฝีมือหรือว่าวัดกันที่ใครมีความดีกว่ากันเนาะมันก็ต้อง2 อย่างเนาะชายระดับแข่งโปรเพลเยอร์ก็แค่ฝีมือเพราะคอมมันเท่ากันหมดอะโอกาสเอพิกจะพลิกไหมครับหมอไม่ครับผมโทรมาสายเราคิวไว้1-2 วันละกันนะได้ครับเดี๋ยวต้องรีบล็อกนะเพราะเพื่อนก็เริ่มล็อกกันแล้วไวรัสไวเลสเหรอจับตู้ไม่ท่าเขาจับผำแทนแต่เล่นดีวะเล่นดีจัดเลยนั่นไง GG's bro this map is over G102 ได้ว่ารู้ได้ไหมอันตัวนี้ขึ้นไหนวะ G102 12-5ไม่มีทรงเลยสัตว์เกมมีทะลุเหรอวันนี้จบเร็วไอ้เฮียบอกคานี้เลยแต่เพื่อนก่อนเลยนี่ไม่มีวันไปทำอะไรนี่ไม่มีวันไปทำอะไรคือยังไงงงได้ใช้แว็กซี่ไหมไม่เคยใช้แว็กซี่ครับอยากลองใช้อยู่คิดอยู่ว่าจะสั่งมาดูจบแล้วทำอะไรดูไปเล็กไงดูไปเล็กก่อนแล้วนอนเพราะพรุ่งนี้ไม่เรียน 10 โมงอุ้ยยังได้น้อยสัตว์อ๋อมีแพลนโอเคครับเธอ
เมาส์ Steel Series ไม่เคยลองใช้ครับแต่อันนี้จะใช้หูฟัง Steel Series อยู่นะแต่เมาส์ไม่รู้ว่ะเนี่ยราคาจริงไม่ได้รู้สึกแพงถ้าแพงต้องเมาส์ Apple ไม่ดีราคาสูงเท่ากับแพงอันนั้นมันคนละเรื่องเลยดิอ่ะเดี๋ยวมึงต้องเปิด MVA Chat ดูด้วยนะทีมเมทกูตั้งใจตัดได้มันคุณจะโดน copyright ไหมเนี่ยมึงแพทลองเมาส์ Steel Series ดีหูฟังดีมีอะไรอีกวะกูเคยใช้แค่2 อย่างแล้วเมาส์จัดขายไหมผมจะเอามาสมเมาส์ข้อผมสมจุได้คุณค่ะเนี่ยไปเที่ยวทะเลแต่จัดบินรอบที่8 ล้านไม่บินแล้วก็ตอนนั้นมันก็อยากไปแต่มันก็เขินๆเอ้ยโหจีว่ะแชทจบเลยเฮียเจอกันในสัตว์ก็เกงในสตีลซิลี่แปลกๆพี่จัดไม่ลงหรอลงไหนครับแค่ใครเคยลองเมาส์แพดแซทเทิร์นกับวีนัทบ้างอันนี้ก็น่าลองแซทเทิร์นวีนัทโลก้าครับเมาส์ถูกๆแล้วก็ดีๆงบเท่าไหร่ต้องถามว่างบเท่าไหร่Some question marks in that opening series for sure. Definitely looking like they've tightened things up clean. Volta Aspa ซุยเปล่าไอ้เหี้ยเลยวะจัดวิชั่นโปรมีคนบอกดูหนักโปรไม่ได้เอาดีแต่อายุเท่าไหร่แต่อายุ21ครับผมงบ 50,000 มึงทำดีๆ 50,000 มึงซื้อเมาส์หรือซื้อคอมขอเที่ยงคืนเป็นปริมาณได้ไหมจริงใช่ไหมเชื่อเรากล้าสู้ VGN ไม่ได้เราจะไม่เคยใช้ VGN แต่ถามว่าโลก้าเริ่มแพงขึ้นไหมก็เริ่มแพงขึ้นนะมันก็เริ่มไม่ได้ถูกแล้วนะอันนี้จะเคยใช้ของคนนี้จะมีอยู่อันนี้บอกเลยว่าคือของเขาเป็นcontrol ที่ทำลายสวยมากนี่จะได้มีอยู่เลยนะเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวมาหาว่ากูโมนี่คือแผ่นรองเมาส์อันแรกๆของกูเลยนะนี่เห็นปะวะแจ็คบอยอ่ะมันเป็นคอนโทรลที่โอเคมันไม่ได้ดีมากนะไม่ได้แบบระดับเวอร์หวานะแต่คือคุ้มราคาเฮ้ยเห็นไม่ได้ถ้าใครเสียตังค์ซื้อเมาส์แพดอันละ200-300อ่ะแนะนำว่าอันนี้เลยก็ได้แบบ400-500นิดนึงอ่ะมันแบบลายมันก็เท่เว้ยแล้วมันทำดีอันนี้ทำดีแนะนำแต่มันไม่ได้แบบระดับพรีเมียมขนาดนั้นนะบอกไว้ก่อนแต่เราต้องถามเขาด้วยว่าตัวไหนเป็นคอนโทรลตัวไหนเป็นสปีดนี่อันนี้เลยแจ็คบอยครับแจ็คกันบอยวับแต่สวยทำสวยคุณภาพดีปิ้นออกมาดีลายไม่แตกทำดีเพิ่งมาแข่งจบแล้วเหรอจบไปแมป1ครับผมจันแก่แล้วเหรอกู21ยังไม่แก่ขนาดนั้นสาย HDMI กับ DP ถ้าเฮอจอสูงต้อง DP ครับผมอยากได้คีย์บอร์ดที่มีแผ่นรองมือดีๆต้องแพงๆอ่ะเกมนี้พอยต์ต้องเติมเท่านั้นเหรอครับใช่ครับปูปี้ยังไม่เคยใช้เมาส์ดูเล็กครับผมดีลักซ์เหรอไม่เคยถ้าปีหน้าจัดลงเขาจะรับคัสตอมไหมต้องลองถามเขานะจะน่าทำลิงก์ขอรับค่าคอมถ้าคนถามอย่างเยอะไม่เป็นไรทำยังไงจัดก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวจัดลองทำไว้แล้วกันถ้ามาทำได้ก็ใช้ลิงก์จัดแล้วกันเผื่อได้ค่าคอมด้วยมีวาดรูปขอได้นิดนึงนะพี่ถ้าวาดรูปขอได้นิดนึงเปิดแทงก่อนแป๊บนึงไหนดูอันนี้ดิเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์กูดูคุยเนี่ยเสียเงินทองไม่ตายหากจะหาก็คงไม่ใช่แต่ถ้าเสียเธอไปจะตายหลุดความหัวใจลมละลายคิดถึงคำนึงแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราแล้วเหี้ยอะไรเอาไปเลยเนี่ยเพิ่งอัพไปชั่วโมงงานไวต้องส่งจาน
เฮียอะไรเนี่ยแผ่นรองตีนมีไหมจัดครูไม่มีป้าจะโหลดมาเล่นเติม3,000 พอยต์กี่บาทเหรอครับ3,000 พอยต์เท่าไหร่1,000เป็น800วะ800มั้งแล้วเดี๋ยวมาไปฟาร์มโรบอกกันแป๊บได้จัดไปถ้าเราชนะรอบหน้าไปเจอทีมไหนเหรอครับเดี๋ยวเขาน่าจะจับใหม่ครับให้เดาเมาส์200นั้นทำไม่มีเหรอแชทเปิดดินะประเทศเฮียอะไรเนี่ย3,000 พอยต์1,000 กว่าบาทครับตามนั้นอุ้ยเลยเนี่ยเมื่อกี้ What the fuck คนตัดตั้งใจตัดก็เฮี้ยละเอาดีไอ้ลูกโป่งดูลูกโป่งนี่เฮี้ยโอ้โหมึงดูลูกโป่งคือแบบสุดตีนะลูกโป่งดูแบบลุงคุณเฮ็ดแม่กูดูเฮี้ยนะไม่เติมสกินก็ได้แต่ห้ามใจไม่ไหวหรอกก็จริงใช้แผ่นเลื่อนโน้ตบุ๊กเล่นแทนเมาส์ปกติไหมครับโอ้ยยากเกินทำแบบนี้ไม่ใช่เพื่อนกูใครไม่รู้อะไอ้เหี้ยเกลียดเอาข่าวเฉยไอ้เหี้ยกูโคตรเกลียดท่าเหี้ยเนี้ยกูเกลียดมากว่าปรับสกอร์มันถ้าเราชนะรอบหน้าจะไปเธอทีมไหนนะครับไม่ชัวร์ครับไม่ชัวร์ไม่บอกแล้วจะตอบไปแล้วเบอร์ลิงยังไม่ชัวร์เขาน่าจะจับใหม่ครับไส้นอกมีไอ้เหี้ยไส้ในไม่กิบเหี้ยคุณดูไอ้เหี้ยโคตรตึงอะเชี่ยอย่างนี้นี่เองคนเขาเล่นกีตาร์คืออย่างนี้ถ้าเปิดจีหอยหน่อยพี่ว่าสกินมันเท่าไหร่สกินคุ้มสุดอะพรามครับผมโอ้เคลือบทองอะเฮปะ W เหรอผมเปิดเสียงเบาเอากุ๊ดครับเอากุ๊ดโบลิ่งทำได้ชิวสวัสดีมิวเซกสวัสดีครับไม่ได้คุยนานเลยสวัสดีไหมโอเคไม่ใช่เพลงแนวกูอะอันนี้คือตาโคมหน่อยอ่ะและถึงแม้ว่าต้องตีดูก็บอกอย่าเลยดีกว่ามั้งไม่น่าไหวนะแต่กินหมูได้ไหมกินได้ครับจัดกูซื้อ144บวกแต่ทำงานมากกว่าเล่นเกมดีไหมดีลื่นตากว่าเยอะเลยเฮียเต้าอยู่ไหมไฟนอลแล้วแข่งมาช่วงนี้แน่นอนครับดูแข่งแน่นอนครับไทยติ๊กต็อกเจอมีมจัดที่กดเจอเลน่าไอรอนแมนทั้งปันไม่เครียดจริงเลยไอสัตว์ไอเครียดนั้นล่ะทีมดีน้ำเงินเนื้อหอยไม่สุกใครจะเป็นคนจีบไอ้เหี้ยพี่คนเป็นไงแหละพี่เป็นคนอินเดียเกิดที่ไทยครับปูปี้รถเห็นเมื่อกี้ของจัดไปแล้ว 4-5 คันก็เวอร์เกินอัพโอ้โหเฮียปุ๊บไม่ไหววะอาถัดเปิดพวกเคียนี้เมื่อกี้ดิแป๊บนึง
ไหมไอ้เย้ยไอ้เย้ยไอ้เหี้ยว้าวมึงเขี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยตลกว่ะไอ้สัตว์เขี้ยอะไรเนี่ยดูบิงโกอ่ะมีจะรู้ว่าเราเนี่ยโดนโดนลิสปะไม่มีโดนลิสหมดโอ้ยเหี้ยไม่มีโอเคแท้เนี่ยลืมแทงนะอย่าลืมแทงนะจะเริ่มเองไหนแป๊บนึงฟังกัน Historically, but he played it here at this event. I think he walked out with 26 kills himself. He was looking unbelievable, and I. ยังไม่เริ่มโอเค Oh yeah. Fuck the haters. Respect my fucking name. I'm the best player in the fucking game. Oh, that's fucked, bro. That's fucked. That's fucked. That's fucked. ทำไมไม่ค่อยเห็นคนจับตัวใหม่เลยไอโซใช่ไหมครับยังไม่เก่งครับผมลืมปรับแมปเลยอ่ะแมปเลยวะหนึ่งแมปแรกจำไม่ได้จะไม่ได้ดูมิโต้แมปวะจะขอโทษเดี๋ยวดูให้นะเป็นเล็กต่อไปครับยังไม่ถึงครับเป็นเล็กต่อไปYou didn't answer my question, bro. What did you ask, bro? Who is your favorite prime minister? Wait, sorry. Repeat. Who's your favorite prime minister of the UK? ไอ้พวกเหี้ยนี่นะเริ่มแล้วสัตว์บรีสแชทไปแทงนะต้องไปแทงนะที่เริ่มเลยเหรอกิโก้เหมือนกันผมว่ากิโก้มันได้กำลังแบบครับผมซันเซ็ตวีไอซ์บอลจัดไปน้องชาย thank you นะ A body on the site here, forced to swing and does go down. Game back on here. 2v2. Oh, that was maybe a little individual from Ayang there, but Lysol, what have you got for us? Not. ว่าไงสอดโน Upgrade to a ghost, but we'll dig both loud players out of this position. Not going to be very easy. And the worst two to be left. กิโก้เล่นทุกแมปไม่ได้ครับกิโก้ไม่เก่งทุกแมปมันต้องยอมเลยคือว่า for real ถ้าผมจำได้เอพีเคยเก่งกว่านี้ครับอันนั้นคนละลอสเตอร์ครับโอ้ยที่ผมตอนนั้นมันลอสเตอร์ฝรั่งครับผม Yeah, Loud not going to let this one slip. Again, didn't really see Loud rely too much on side hits and full-on executions previously versus Gen G. Pissed around if it is any sort of indicator. For an adjustment in their approach here. But yeah, really looking towards Life and Autumn to be very self-sufficient. แมปไหนเล่นเกโค้ง่ายสุดเหรอ Both the Yoru and the Jet. โลตัส Pull a fight here on Breeze. Obviously not going to see it necessarily in round 2. No. นี่มีเอ็มรูทีนไหมครับไม่มีเลยครับผม Coming through, so will just be classics. 3 rifles on the board though. The Bulldog in the hand. โลตัสเกโก้มีประโยชน์สุดขอดูบิงโก้หน่อยจัดป่ะ Same old when we talk about it. If you're Loud, you want to be very clean in this. You want to maybe try and opt to build ults in the right direction. มันจะสู้แล้วมันจะไฟแล้วอุ้ยมันสวยมาก And เว้ยหมดแผง attempted a pop flash and a swing off the back. เหมือนโลตัสอย่างในบิ๊กซี Nicely spaced, handling it well. Not going to fall foul to that. You've already got a player right up tube, so that's going to be a problem. If it even comes to it,เนี่ยมันเป็นไปได้จัดไปครับผม wants to fight on it, and yeah, less claiming Lysol. So unable to make too much of that first foray there in towards A shop, towards A main. แล้วเฟดเหรอเฟดได้แมป Now we see the buy-in though. This is potentially where FPX can set their own turn or tone, should I say, to this, because
First map, they did do quite well initially. It was the ability ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ couldn't adapt ซันเซ็ต beyond ได้แต่กูชอบโซวามากกว่า Sure, I เฟ think ด the อะ problem lies obviously on the previous map that you could see FPX Yeah, wanting Lotus to be Fade proactive. ได้ There just isn't enough tools really within แต่ that กูเลือกกู composition ว่าโซวาเบส to set life and Not ultimate Fade. motion. Here we have two way more self-sufficient duelists. ดีพังแทร็บเล่นโพสแพลนไลน์อัพ utility. สแกนโดรน อินโฟเยอะกว่าเยอะเลย Now, not letting off the gas though. That's what you like to see, but there's a lot of players here. Life going to get the follow-up contact, going to smoke it off, but Cowanzine going to get that pick, I believe, over from main. Yeah, and he's still going for it as well. That's not bad from Autumn. Right place, right time. แข่งสองคู่ครับวันนี้ Spike noted another player followed up. He's starting to heat up. Two already in this round, potentially a third. No, Sadak. ด้วย Doesn't โบ want นั the ส Bulldogs, so the plant looking like it's back on the cards. Ayang has a lot of utility to bring into this though. Playing in from CT, he does have that split through mid with Lysor, so they could potentially really isolate some of these players. Luckily, he got away. There it is. Caught on the retreat. Just Sadak left now. Re-challenge. Lysor will punish. โซวาเล่นได้ทุกเคโอเล่นได้ทุกแมตช์ไหมครับเคโอเล่นได้ Things down. The open onto QC's take. เกือบทุกแมตช์ Little bit of แต่ว่าแบบว่าแบบใหญ่แบบโลตัสหรือว่าเฮเว่น3 ไซส์อะไรอย่างเงี้ยมันแนะน I'm not even sure if that was ahead of any ำ intended. แต่ว่ายังไงสุดท้ายก็คอมโบกับโซวาครับ See? โอ้ That's unreasonable. เย็นมาก And Lysor's timing on this was great. Being able to snap back. ไอ้เมื่อกี้กูดูไอ้สัตว์เคโอเมนในติ๊กต็อกอะนะ That was a bonus. Certainly not a fleshed out purchase. No, Missing in Loud areas. drew blood as well. So, if we're talking in this game, great for FPX. We're talking if it's คือใจ anyone เก่งไหม else, คือใจเก่ง you're looking at, okay, there was still a lot of casualties in that. They're still going to be suffering. พี่ครับผมมีอะไรจะบอกเรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่ผมกดซับ2 ทีเอ้ยน้อง3 ที 3 ทีมันจะมีเรื่องราวใหม่ถ้ากด3 ทีครับ Got to keep our eyes on the main man, Autumn, who was pivotal at starting off the last one. Spotted here. วาร์ปเลยสัตว์ Get out of dodge กลัว this กลัว time. กลัว I've spotted one มา though. ว่ามาเต็มที่ไหมครับพี่ชายผมไม่เต็มที่เลยครับนอนไป5 ชั่วโมงกับน้องชายในมาเก็บมีวันไหนครับเดือนหน้าครับ April เปิดไม่รู้ว่าวันไหนยังไม่ประกาศ เปิดย้อนหลังต้องรอกูลงสตรีมแล้วค่อย Not เปิด had the early success they'd want, right? This is quite good from FPX holding. แต่ไฟนอลฝากกดลิงก์หน่อยนะหน้ามากดลิงก์บิดลีแล้วก็กดโหลดแล้วก็ลบหน่อย A site. ช่วยกันทำอาหารกินหน่อยนะไม่ต้องกดไม่ต้องกดซับกดแค่ลิงก์บิดลีแล้วก็กดโหลดเกมแล้วก็ลบเลย Counting down low has a lot of kit to play with, so let's try and use it to facilitate this play towards site. Life's in danger here, but he's still finding value. QCK goes down, he's dodging just about everything. How the hell are they alive here? Ayang as well finding Sadak. This is much better, thriving in the chaos and still บอกแล้วเป็นคนไม่ซีเรียสเรื่อง That spike อะไร didn't นี้ make it แต่ out ว่า of main. ถ้าอันนี้ได้ก็ช่วยกันหน่อยครับไม่ต้องเสียตังค์ขอแค่กดลิงก์แล้วก็ดาวมีเป้าแนะนำไหมครับคุณจัดเป้าแนะนำเหรอแต่ชอบใช้จุด2ไม่ก็จุด3แล้วก็เอาไลน์1ครับผม might be dead here. เนี่ยเป้าเนี้ยดี Pop flash gonna buy a couple of seconds, and speaking of seconds, they're down to 15. Damn. Lysor on a platter, they've got to know about Autumn, but he's still firing. Great work from Autumn and Ayang there. That's much better. That's what you want to be seeing from FPX. เป้าจัดไงแต่ใหญ่หน่อยอ่ะใหญ่แบบเบิ่มเลยดิ VIP ชื่อสีอะไรเหรอครับ VIP จะมีไอ้นี่ครับมีรูปเพชรด้านหน้าครับผม FPX digging their heels in early on here on Breeze, keeping things 2 apiece. Fortunately, I don't even know if เป้า I think caught the 5-6 first tag, but nothing on the second there. As you noted, Lysor able to thrive in the chaos. เฮ้ยมันจะคัมแบ็กเหรอมันจะเอาคัมแบ็กเหรอ Still coming back in with จัดเล็กไม่ใช่หรอจัดใหญ่เลยต้องดูไปเรื่อยๆใช่ไหม Rifle in the hands of 2Es. ถึงจะได้นึกว่าก็คือแบบว่าก็ดูไปเรื่อยๆแล้วก็แบบมีซัพพอร์ตมาด้วยอะไรไปด้วยครับผมมันก็จะได้ครับ Once again, Oh my god! nearly getting the kill. 24 HP left. เจ๊เขามาซ้ำ6 เดือนครับหายไปไหนมาสบายดีไหม Down at the end. 5 หรือ 4 6เอาดีจัด 5 Autumn is. I'm enjoying watching him on this map much more. I want to see more from him. ต่อไปเป็น PRX ครับเซฟ Lysor going to deal with Cowanzine. หน่อยค่อยเหี้ยตัวหน่อย 5K ไป2 Looking นา at ที 2Es here to crack open some space. ให้เราให้เลย Haven't really been having much of an attempt towards this B site yet. คิดได้สกินปืนใหม่ครับดีครับคมดี Maybe Sadak, the one to punish, and he does. That's a problem. That isolates some of these players. Now, where do they opt เชียร์เป็น PRX แต่พี่ว่าแพ้ว่ะ Look at Lysor.
both of them. Audacious play, and it worked really well. They got a good read on this now, but against Sanak, did you forget about Sanak? How did they forget about him? ขอสูตรน้ำปั่นมะม่วงหน่อยครับเมื่อวานเหรอมะม่วง lack of awareness here. ต้องเป็นมะม่วงหวานนะมะม่วงนมใส่เข้าไปในเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็ปั่นมันเรียกว่ามะม่วงอะไรไม่รู้อะล่องอกก็คือมะม่วงนมปั่นก่อนแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ปั่นแล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็ปั่นพร้อมรันไหมก้มหัวดีสัตว์อกล่องอกเอาเฮียเอาไม่ใช่หรอเพิ่งอ้าวโทษทีกูว่าโอ้เอาหรอโทษที Quite something to witness. My bad. QCK lesson 2. He's left with very little here. โดเนท5 บาทได้เป็นอะไรนะได้เป็นตลอดชีวิตแปลกๆไม่มุกเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจพรุ่งนี้ Final Exam อังกฤษว่ะที่กูบอกว่าแม่งตัดกี่ชิมหายกูขาดที่4ผ่านทำได้สู้ๆการอยู่ในสายเลือดจริงอกล่องอ๋อว่ามันล่องอกก่อนขายแล้ว Mango Smoothie yeah bro the bestดันดิเบ็ดไม่ใช่อยู่นะแต่ไซส์คุยเดินเนี่ย5 บาทได้เป็นเลยเป็นไรครับเธอในบอสซิโฟกี้แต่จะลองกดลิงก์ดิไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนผู้นี้เชียร์ใครผู้นี้เชียร์ลาวครับอากาศร้อนไม่ร้อนมากครับทำไมที่ดูรู้สึกดีเมื่อวานพร้อมจะตกซีซั่นที่แล้วตกจริงครับผมเมื่อวานเราทำไงดีอ่ะเล่นเดอะไฟนอลครับเจนี่ครับไปกดลิงก์เลยลองไปเล่นซะฝากหน่อยกดลิงก์บิตลีไปกดดาวน์โหลดกันนะ5 บาทเป็นแสนจันเลยเหรอเฮ้ยA nice attempt, but they are a million miles away. The time will be the factor. เอ็กซาโดจะลืมได้ไงจ๊ะสวัสดีครับสบายดีไหมพี่โป้ดีครับผมโอ้ยใช้คนนี้รับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ commitment to some of these or to this open fully blind on the second. But yeah, a little bit of a further commitment here on this early round aggression that we didn't see on the first map. Sunset looked a little labored, maybe lack of tools like we already noted, didn't feel too comfortable fully committing to that sort of play style, but again, on Breach you can get away with it. There's so much freedom here. An early pit invested, so that's the B site looking unapproachable, at least from main. So maybe gonna have to opt for that play up through middle, which is what Les is trying to test a little bit for now, but พูดมีเหตุผลใช่ปะนอนได้ยินหมดแล้วไม่ปิดไมค์อ่ะกูพูดว่าอะไรไปไหนบอกดิไหนเล่าดิ His form individually is really starting to heat up. ปิดปากพูดทำไมเป็นมารีเหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวพวกมึงอ่านปากไงไอ้ยันในแชทมีแต่ตัวเหลี่ยมไม่พอเสือกเก่งอีกไอ้เหี้ยไม่เขาอัปเดตมาไว้เจอัปเดตมาแล้วไอ้นี่น้อยลงแฮกน้อยลงวันนี้จัดเล่นอยู่เล่นไป3 ชั่วโมงแอบชอบแม่แซมมี่ได้ยินอย่างเงี้ยพูดถูกนัดเด็กนัดเกย์20ตีลีเจ้านี่โทรมามีเกมไหนน่าซื้อไหมครับเกมน่าซื้อไม่รู้แต่ละเกมฟรีครับผมเลเจนด์ลองไปกันได้นะฝากเลยนะช่วยกันหน่อยกดลิงก์แล้วก็กดดาวน์โหลดสักทีถ้าไม่เล่นก็ไม่เป็นไรแต่ลบก็ได้ก็ช่วยผู้ฟังจันเรายังใส่อยู่นะจริงเหรออิซาโดอ๋อทำเป็นฝรั่งเหรอครับใช่ครับอ๋อทำเป็นฝรั่งครับผมไอ้เหี้ยลาวเล่นโคตรดีใช่ป่ะสัตว์ไอ้เหี้ยหีเฮ้ยทำดีๆWhere's his support? Where is Lysol? Oh god, he's got a judge. And the position going to be seen. They now know where both of these players are. There's still 87แล้วนะจัสเซลวนเงี้ยไอ้แค่ติดแล้วเงี้ยกูเลยกูเลยเชื่อมึงจริงเจอไม่เจอเลยวันนี้สาบานว่าไม่เจอโปรเลยกลางสตรีมเลยเล่นไป3 ชั่วโมงอุ้ย
What a savior of the life. เฮ้ยทำดีๆทำดีๆ does less and now it's game back on, but time. Kaozi can disconnect from this, yeah. This is really difficult for Lysor. He needs to มันอ่านว่า loud ครับ loud แบบเสียงดัง เฮ้ยไอ้เหี้ย loud ได้อยู่นะน่ะดีใจด้วยนะปีโป้เก่งมากครับแล้วก็เลิกเสียวได้แล้วสัตว์ดีใจแล้วเสียวไอ้ที่แปลกได้ลิงก์ละกี่บาทเราไม่รู้คือเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับยอดยิ่งเยอะยิ่งดีก็ฝากด้วยครับฝากด้วยนะแซวโคดีตอนนี้หูฟังเหม็นแล้วแปลกๆไอ้สัตว์เอซาโดสบายดีไหมไอ้แซมมี่มึงเปลี่ยนลิงก์เหรอสัตว์ไอ้แซมมี่เปลี่ยนลิงก์ไอ้เด็กขี้ยาลิงก์อะไรน่ะเกมอะไรเกม The Final ครับเป็นเกม Battle Royale ครับผมคล้ายๆแบบ FPS spot to fall back to after losing that security of A main กูไป3 รอบแต่ไม่โหลดได้ไหมก็ได้แต่ถ้าได้ก็อยากให้โหลด Dear me, Kalanzin. He's going to take a little nap this round right off the rip. โหลดไม่เสร็จลบได้ครับได้ครับน่าได้ครับกดแค่ดาวน์โหลดก็น่าจะได้ครับให้เดานะขอแค่ใช้ลิงก์จัดก็พอกดดาวน์โหลดให้แล้วยกเลิกไปแล้วได้ชิว Can Autumn be the one to change this? His position will be considered. He's been น่าจะ there. ได้นะให้เดาอุ้ยมันลั่นเฮียเลยวะเมื่อวานมาไหมมาทุกวันเลยครับอินาว่ามีแล้วดีงั้นก็ไม่เป็นไรถ้ามีแล้วลบแล้วลงทุนเกินไอ้เหี้ยบ้าปุ้ยเอามึงเกิดคำนวณซ้ำ3 เดือนครับโบรแต่คือนะทำดีแค่มันตึงจังวะ FPX heating up now. On the back of both Autumn and Life here in this round. สกิลลิงดีไหมครับสกิลลิงดีครับผมนะสปอนกำหนดไม่นานเขาก็ไม่ได้กำหนดแต่เขาจะดูยอดเอาอะว่าได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่รับสปอนกระเจียวทีมไหมครับแปลกเจซาโดเขาบอกว่าเคยเรียนตู่จัดก็เอซาโดทำดีๆน้องไอ้นี่เมน YouTube กูเลื่อนเลยนะมันเนี้ย FPX clinging to life here and now I gotta say not having as much แต่ได้ก็ฝากนิดนึง of an easy time in terms of these opening engagements that they did versus นำล็อกวันนี้ครับผมว่าซับแมน it was very cut and dry very ว่าเล่นโทรศัพท์จะเจ๊งไหมครับไม่รู้เหมือนกันตอบยากมากถ้าเล่นยากก็น่าจะเจ๊งเหมือนเอพิกเลเจนด์อะใครเคยเล่นมั้ยเอพิกเลเจนด์ได้โทรศัพท์อะเล่นไปสักพักก็เจ๊งพี่ลูกศิษย์มาลีป่าเนี่ยปากแซ่บเหมือนกันเลยไม่เคยอันนี้ว่าร่วมมีแข่งเป็นประเทศหรอครับคู่นี้ทีมชาติลาว vs ทีมชาติจีนเฮ้ยน้องรู้ได้ไงครับเนี่ยโคตรตึงแล้วรอแข่งเปลี่ยนคู่เล่นเกมอะไรอะไรรอดีครับระหว่างรอแข่งเปลี่ยนไปเล่นเกมเดี๋ยวไฟนอลดูกันได้ครับผมเกมดีเกมไวเล่นแล้วไม่ค่อยเจอแฮกแล้วเคยเล่นอยู่ช่วงนึงใช่ไหมเป็นเลเจนด์นั่นแหละถ้ามันยากแบบนั้นก็ไม่น่าเคยเล่นทำไมเสมอเยอะจังครับเพราะพวกกระโปงขึ้นเล่นไม่ได้ครับเคยเล่นฟรีไฟใน PS5 แปลกๆถ้าเรากับเทียนใครชนะครับอุ้ยน้องลือฟื้นเกินคนละรอบ1-1เสมออยู่พี่ใจคิดว่าวันนี้เป็นประเด็นชนะหรือแพ้ครับนี่ความคิดพี่นะถ้ายังไม่แก้แผนแพ้ครับพี่จะลองกินรีเฟกยังเคยแล้วครับผมรู้สึกว่าไม่ต่างอะไรมันเหมือนอาหารเสริมมันไม่ใช่เหมือนมันคืออาหารเสริมถ้าเราเป็นคนที่นอนปกพอพักผ่อนพอกินอาหารครบทุกอย่างก็ไม่เจอเสมอเจอแต่ควายแต่ก็นะมันก็แล้วแต่คนไม่มันก็แล้วแต่คนไงมันก็แล้วแต่คนแบบว่าบางคนกินแล้วมันก็อาจจะไม่เห็นผลบางคนกินแล้วอาจจะเห็นผลอันนี้กูก็ไม่รู้กูอาจจะเป็นหนึ่งในส่วนที่อาจจะกินแล้วไม่เห็นผลThe end game looks like less to eventually creep towards A. ใช่กูพูดในมุมของผู้บริโภค Rotten, yeah, life perfectly played that. Yeah, looking to police that weapon. ที่ว่าจะกินอะไรดีภาษีกูไหม So aware of the possibility of less. เวลามันเล่นโอเมนดูดีกว่าเลนนะต้องรอดูอ่ะ
รีเฟกคือปลุกโฟกัสตอนเล่นเกมไม่น่าจะโดนใจพี่มีอะไรบ้างเหรอพรายพี่หลุยส์เคออสไทยแข่งกี่โมงเดือนหน้าไทยแข่งเดือนหน้าแต่ได้กินส้มตำขันหลังมาดิไอ้ที่แปลกๆพี่ตำไม่ใช่ส้มตำนะอันนี้ตำกูละอุ้ย5 ด่านมอนจับโอเมนก็ผมว่าถ้ามอนเล่นสโมกอะดีมอนเล่นสโมกเก่งเมื่อกี้ไทมิ่งเหรอยังเจียวซับโบ2-1หรอไม่น่า2-1มั้งอาจจะโฟกัสได้จริงเลยเฉพาะตามปิดไฟแปลงซินิตี้ผู้บริหารเลยอ่ะเป็นคนลาวพี่ว่าไม่น่าใช่นะไอ้ที่นั่นมันโหอะไรอ่ะไม่ก็เหมือนแบบที่จัดบอกจัดรับสปอนในสิ่งที่จัดรู้สึกว่าจัดเล่นแล้วสนุกเขาก็ทักมาแบบว่าจัดก็ยังไม่กล้ารับเพราะจัดก็ไม่รู้ว่าจะให้คำพูดอะไรอ่ะเข้าใจปะเกี่ยวกับรีเฟกเพราะกูรู้สึกกูกินแล้วกูไม่รู้สึกอะไรกูก็เลยไม่อยากรับแล้วก็เอามาโกหกกูก็เลยไม่รับคือจะเห็นสตรีมเมอร์หรือคอนเทนต์ครีเอเตอร์หลายคนรับแต่กูไม่รับเพราะว่ากูรู้สึกว่ากูไม่รู้จะมาพูดอะไรเพราะกูเล่นแล้วกูกินแล้วกูไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆกูไม่อยากเฟกอะเฟกแล้วมันโดนจับได้กูไม่ชอบตอนนี้บิงโกมีอะไรบ้างเหรอกูก็เลยไม่เฟกดีกว่ามี3 อย่างเองบิงโก2 อย่างคุณมูกันยองถามสวัสดีไหมทำไมเขาต้องบอกว่าเทนหลอกเด็กครับพวกนี้คือเขาไม่เชื่อใจดิเทนครับผมแค่นั้นแหละหมอยอย่างผมนี่ไม่เคยโดนหลอกเฮ้ยทำดีๆใช่มึงดูหลอดมันตอแหลได้อะมันดูออกว่ามึงตอแหลกูเลยไม่ชอบเหมือนที่กูเคยรับอะไอ้อะไรวะนานแล้วปีที่แล้วปะไอ้เกมอะไรวะที่มันกดให้มันไปตีกันเฮียอะไรวะพี่ครับผมอายุ17ได้เปิดซิงแล้วครับเปิดซิงน้องม.4 สถานที่คอนโดน้องเขาครับชื่อน้องชื่อน้ำชื่อจริงนางสาวกิติยากรสอนเปิดซิงเวลา 21:28 นาทีน้องทำดีๆน้องถุงใส่52น้องครับเอครับจับพอดีมือหุ่นเอว26สูง157หนัก52อยู่ห้อง3เรียนเอกอังกฤษเจอกันครั้งแรกที่โรงอาหารขอบคุณนะที่ที่ตาให้กูขอบคุณมากไอ้สัตว์กูไม่ต้องการรายงานกูไม่ได้เป็นอาจารย์กูไม่ต้องส่งมึงไม่ต้องส่งกลับบ้านไม่เอาไอ้เหี้ยไอ้ยี่นี่จำหมดเลยเรียวอาจารย์คุณน้าสวัสดีครับไอ้เหี้ยครั้งแรกมันจะจำได้เสมอไอ้สัตว์เด้ยอมเลยสัตว์ปีที่แล้วเกมอะไรวะซัมมี่จำชื่อได้ปะไอ้เกมเอาไว้กดอะเป็นเล่นคู่2 เบอร์ใช่ครับว่าเรื่องจริงแต่เป็นเล่นตอนไหนคู่ต่อไปครับFirst impression 1 ยากสอนจีบหญิงหน่อยครับพี่โอ้โหยากเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูคู่2นะครับคุณจ๋าไปดูบอลก่อนจัดไปครับไม่ใช่วีไฟอะที่มันเป็นเกม MMORPG เหรอมันเรียกว่า MMO ป่ะเลดแชโดว์เลเจนด์ป่ะลาวแม่งเล่นโคตรดีโคตรลั่นยิงปืนทีเสียงดังอย่างนี้เลยต้องเป็นบาคิวอะเหี้ยโคตรรัวเนี่ยดูโอ้โหไม่ต้องมีแล้วมั้งเสียงในเกมไอ้สัสอุ้ยอุ้ยพี่ตีแฟนยังไงครับโดนแฟนจีบครับผมก็เลยมีแฟนโดนแฟนจีบรับปีที่แล้วไม่ใช่ปีที่แล้วแต่2 ปีที่แล้วรับเลดชายแล้วเลเจนด์ไปมึงดูออกได้เลยว่ากูแบบกูตอนแหลอะกูแบบ
โกหกอะแล้วกูไม่ชอบอะมันเป็น2 ชั่วโมงที่ทรมานของกูมากเว้ยกูเล่นไม่สนุกเลยเว้ยvery hard to get a beat on. Now you got life for the operator instead. กูไม่มีความสุขอะกูเลยไม่รับอะ thought they had a plan before. Now it could be adjusted. Expectations being หลังจากนั้นกูรู้เลยว่ามันไม่ใช่ทางของกูอะ There isn't. แต่วันนี้กูสนุกกูเล่นในนี่แล้วกูสนุกจริง The Final อะ Last one you want to be trying to pin down with the Hunter's Fury. Nothing comes through it. เป็นเลเจอร์อะไรครับเป็นเลเจอร์ทีมเฮลิติกครับผมเจอฝั่งยุโรปครับคุณจ้าครับขอถามมือใหม่อธิบายระหว่างแวนดอลกับแฟนทอมให้หน่อยครับแวนดอลนัดแรกตรงแต่ว่าคุมสเปย์ยากเห็นรอยกระสุนตอนยิงทะลุสโมกมีเสียงแบบว่าเดาเสียงได้ว่ายิงจากตรงไหนครับแต่แฟนทอมนัดแรกอาจจะไม่ค่อยตรงนัดแรกโดนหัว140แต่กระสุนมันเยอะสแปมง่ายสแปมสโมกได้เพราะคนที่โดนสแปมไม่รู้ว่ากระสุนมันมาจากตรงไหนครับสเปรย์ทันเฟอร์ง่ายครับกระสุนมันแบบว่าสเปรย์ง่ายส่งขนาดนี้อย่าเลยไม่กดลิงก์โหลดกันจริงครับผมจริงซื้อนมเผื่อคืนนี้ยังเดี๋ยวจะมีพร้อมถ้าคือกูพร้อมเล่นแต่ไฟนอล3อ่ะเพราะกูหนุกอันนี้พูดจริงคือนั่นคือวิธีการรับสปอนของกูเลยเว้ยอะไรที่กูทำแล้วไม่แฮปปี้อ่ะกูจะไม่รับแหละบางอันอาจจะมีบางอันที่กูต้องรับจริงๆเพราะกูรู้สึกว่ามันจ่ายเยอะแบบเยอะจนมันดีนายไม่ได้จริงๆอ่ะแต่ต้องดูคุณภาพเหมือนกันนะคุณภาพเน่าๆก็ไม่เอาอยู่ดีเพราะมันก็คืออันนี้ของกูอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ reputation อ่ะ I don't know what is that in Thai เฮ้ยสแปมที่อะไรเนี่ยสแปมไม่ดูดิแฟนพี่จีบยังไงเหรอถ้าไอ้สตอรี่ไอจีครับง่ายสุดมันไม่อยากฝืนเลย Has anyone who did anyone write expository essay for money ไหม Anyone who gonna write expository essay for money ไอ้ที่นี่ EC อะไร EC 2เหรอมั่วนะหรือไม่จริงกูทางจะไม่อ่านบ้างพยายามอ่านเกมนี้สนุกมากครับขอบคุณครับ Resident Evil 3 EC 1เดี๋ยวทัก IG ไป IG ไม่ทัก IG ไปกูทำไมทำดีๆขออนุญาตจากใจจริงครับอันไหนเราลองแล้วมันไม่ดีหรือมันไม่ชอบก็ได้ก็แค่ไม่รับใช่คือแบบว่ากูมานั่งเล่นให้พวกมึงดูพวกมึงก็จะรู้ว่าไอ้นี่ตอแหลเว้ยใช่ปะนิโม่สวัสดีครับว่าซับแมนถ้างานไวเปอร์บังคับเล่นแฟนทอมเลยไหมครับใช่ตอนไหนกดอันติอ่ะแนะนำเล่นแฟนทอมครับโดยเฉพาะตอนเล่นอันติแฟนทอมจะดีกว่าเยอะเจไม่ยอมคลิกลิงก์มึงลิงก์ปลอมไงทางพี่ต้อง only fan ใช่ไหมแปลกๆเกมนี้สนุกมากครับ The Finals สนุกมากครับไอ้เฮียนี่ตอแหล just click okay bro where is it where okay we should stop playing with them now yeah I know it's all good there was nothing played don't worry of course things don't work when we're here look we gotta bring a little curse to it otherwise you know It's been a while since we went to feel a halftime match. I feel a bit lost. Yeah, I would say, like, what do you want to talk about? You're the analyst. Have fun. I was hoping to get someone from the interview there. That's unlucky, isn't it? I'll come back to the same point. Obviously, after the first map, กูเลยจะเชื่อว่ะไอ้ยาดาบกูไม่เนรคุณ on defense, you really got to dial in and hope that Ultimate Life can be the deciding for FPX to force a map 3. I mean, sorry. พี่เชียร์ลาวหรือไทยครับไทยครับท่าน areas, but I guess looking ไอ้เชียร์ภาคขับมาดิวเลยเชียร์ Genji felt มีเรื่องเยี่ยไม่เอาแคปกูตอนกูทำท่าโคตรเที่ยเลยสัตว์เมาส์ลายสายแฟนเทคดีไหมไม่เคยใช้ครับเคยใช้แต่นับโบฝั่ง YouTube ใครมาใหม่ฝากกดไลค์กดซับเลยนะผมฝากกดไลค์สตรีมมาหน่อยนะคนละไม้คนละมือปั๊มหน่อยให้มันแบบเปิดยอดเปิดเขาเรียกว่าเปิดไอ้นี่จีบมีอีกกระจอกมากครับผมเคยแอปบอตามคนที่ชอบไปถึงบ้านเขาแล้วเห็นตอนเขาถอดชุดไม่เห็นหมดเลยตอนนั้นยอมรับว่านกเขาผมแข็งจนเกือบทนไม่ไหวถือว่าเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าไอ้นี่แปลกI think this first half has got me excited loud โอเคถ้ามึงคุ้มค่าก็เอาเลย
นี่ที่แปลกไอ้สัตว์ตารางวันเราแลนด์ไม่รักที่สุดครับผมรายงานก็ส่งมาเป็นเดือนแล้วบอกให้แก้เพิ่มเติมไปอีกกูงงเฮ้ยไอ้เหี้ยพวกคิดยังรำคาญจัดส่งเป็นเดือนแล้วเพิ่งบอกให้แก้มองไลฟ์สายพันธุ์ไม่เคยใช้เลยครับตอบยากกดไลค์2 ทีครับ3 ทีไปติดตามในยูทูบไปละติ๊กกูนะเฮ้ยวิลาภาดูดิครับผม unconsidered by FPX almost behind this mid push and ดีนะเคยใช้อยู่แต่หนักอ้าวมีคนบอกดีนะเคยใช้อยู่เฮ้ยฮาร์ดทำดีๆฮาร์ดเป็นประเด็นแพ้ตกรอบครับผมโอเคขอเซตย่อหน่อยเซตย่อกูแล้วแบบ3หรอทำดีแล้วก็ว่าเลยว่าเดี๋ยวไฟนอลเกมไหนดีกว่าหรอมันคนละแนววะดิถ้ากูเรื่องสุดท้ายกูเลือกว่าโลแต่ถ้าแบบกูเบื่อว่าโลกูก็ไปเล่นไฟนอลถ้าเราตกรอบไปยังตกเลยสัตว์พอใจยังNow the problem is QCK. Look at the position he's in. เฮ้ยนี่บุลลี่แต่พิจารณ์สมนาดิหาพิจารณ์รู้จักออมดอนเมืองไหมครับไม่รู้จักไอ้เบอร์ลินยังไง3-1หรอวันนี้มาล้ำจบไหมไอ้แทมมี่เอาลิงที่ถูกต้องไอ้แซมทำดีๆน้อง FD ขับวุ้ยขับผมคิดว่าเป็นไปได้ทำได้ไหมครับถ้าแผนเดิมก็ไม่ได้ครับถ้าเปลี่ยนแผนก็น่าจะไหว Autumn had a real opportunity. He gave him a solid start here. Definitely finding 2 follow-ups after. แล้วถ้าไปเที่ยวจังหวัดอะไรบ้างเหรอชลบุรี Cowanzine on the other side of the sheriff of his own. หัวหินซ่อนจังหวัดเป็นไร Now we'll get the pistol on the board. Still smiling. จำไม่ได้เหรอเยอะก็ไม่เยอะนะ6-7มั้ง This is well. They're here. 7 อันได้เหรอทารอนหรือทารอนทำดีๆไม่บูลลี่กันนะ It isn't just less, but he's got to be a little. พี่เชียร์ทีมไหนของคุณพี่เชียร์ลาวครับผม Close on Autumn, right? That could be an issue. Same with Life to an extent. ชลบุรีพัทยาที่เดียวกัน Quite the audacious attempt. Yeah, how has he got here so quick? ประจวบหัวหินหรือประจวบโอ้ไม่ลงก็ไป5-6 ที่มั้งไม่ได้ไปเยอะ Second time of asking. โอเค Not falling until then. Let's gonna go down, but that's not the end of the world. They'll be able to get themselves the defuse. APX คลาสสิกลาวจะโยนทิ้งไปนะ Again, keep in mind, if I'm not mistaken, first half Loud did. พี่ใช้หูฟังของอะไรครับพี่ใช้หูฟัง Steel Series ครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทหากคุณเบื่อเกมธรรมดานี่เลยเกม The Final จริงโอ้โหนี่ครับผมทาง YouTube เผื่อมีใครอยากลองเล่นBand is a good band นี่ครับเพื่อทาง YouTube แค่ลองเกมใหม่นะผมนี่ The Final ลองไปเล่นก็ได้นะกดลิงก์บิลลี่ของกันนะผมหนุกดีมาวินสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผมอันนี้เอาตัวนี้ประมาณ 8,000 7,000 แฟนกับวาโลเลือกอะไรครับจ๊ะโอ้เลือกแฟนเพราะแฟนเล่นวาโลด้วยไอ้แซมมี่ทำดีๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงไปส่งลิงก์มั่วซั่วเด็กเหี้ยตอบแบบอยู่เป็นเฮ้ยไอ้ที่นี่พ่อมึงโอเวอร์ฮีทเกิน As does Autumn at this point, so both of them suffering. Good start for Loud. You'd be happy with that. คิดว่าใครแชมป์หมดเซนติเนอร์ครับพี่อาร์มีคนมาจ้างพี่ไปแสดงหนังเป็นอาบังขายโรตีพี่ไปไหมโอ้ยถ้าถ่ายเยอะก็ไปไม่เลือกงานไม่ยากจนไม่น้องเรื่องการแสดงนี่พี่ชอบอยู่ซะด้วยดิเนยไม่อยู่ไหนตอบใหม่เลิกวอลโลเฮ้ยHe's trying to ignore the one and look for the others, but the TP's been taken. QCK's in a little bit of trouble here, opting for the third rather than the first or the second, because he's really banking on Cowanzine, but he was surrounded by the ปกติแสดงเก่งครับตอนนี้แสดงอยู่แสดงเป็นไร still able to do enough damage, but they haven't got that spike across. They haven't been able to ferry it forward. ถ้าจ่ายเยอะเฮียเป็นนักแสดงมันก็ไม่เสียหายอะเอา เดี๋ยวไฟนอลเกมกากจัดบัฟให้เยอะไม่สนุกครับอย่าโหลดเลยเล่นรอบล็อกเมฆกระโดด100 ด่านยังสนุกกว่าเล่นเร็วบอกกระโดดแมป100 ด่านเอ้ยมึงไอ้สัตว์ไอ้เด็กชี้อะดีนะอย่างน้อยมันไม่มาตอนกูเล่นของสปอนนะไอ้เด็กเชี่ยนี่
เดี๋ยวไปแล้วผมมึงเล่นเมื่อวานด่ามันอยู่นะใช่ไหมเกมดีครับมาวินเกมดีถ้าเพื่อนๆมาวินอยากเล่นด้วยนะบอกเพื่อนๆมาวินว่าเชนลิงกันขายตรงเลยสักไอเด็กแค่รีวิวสยับเลยดีนะมันไม่มาช่วงตอนกูรับสปอนนะเดี๋ยวตอนบ่ายกูนั่งเล่นอย่างมันโดมาอย่างงี้นี่กูแห้งเลยนะ มาจะสนใจเป็นพระเอกไหมมีคนรอแช่งครูอวยพรหน่อยพอดีไม่เก่งให้สาวเหลียวแต่เสียวเพราะโดนเตะไอ้มอนตั้งใจเล่นนะเว้ยวันนี้กูเป็นกำลังใจให้อย่าทำให้ลูกพี่กูผิดหวังนายน่ะก็เป็นฮีโร่ได้แล้วเว้ยสนใจเป็นพระเอกไหมผมมีโปรเจกต์หนังเรื่องคอนที่รถlittle bit of kit to play with, but not as much. ดันเนอร์ไม่ยกตีนขึ้นมานะกล้องตลอดเลย I watch but expository how about you watch and do it together life as well QCK going down is a big loss here because life can continue forward now it's not a เล็งอ๋อเล็งสแกน rifle it can't fall into the hand but he needs แสดงในเว็บฟ้านี่แปลกๆนะน้อง influence so they can buy time พี่ไทยแท้ไหมครับไทยแท้ครับเรียกว่าไทยไม่ได้ปะวะก็ไทยแท้ได้พี่เป็นคนอินเดียที่เกิดที่ไทยHe's got to be in this one. Oh, he's gone down. That rifle's just a step too far away. I don't know if they can get it back to hand. He needs to get into the action now. Also tagged up. This is a problem. He's still going to make some value out of this. Two left now. Oi! Berlin. Where the hell did Berlin just come from? Oh, it's just Autumn left alive now in a 1v2. Maybe a chance to ease. พูดได้นิดหน่อยอ่ะพูดได้ไม่เยอะได้บางประโยคได้หน่อยเมื่อวานผมลองโหลดมาผมโลว่าโลเลยครับเกมเขาดีจริงๆเกมประจำปีเลย The Final ถ้าพูดไทยแล้วพูดไทยไม่ได้ผมพูดไทยได้ไม่ได้ครับก็แบบขอเย็นได้ไหมอินเดียหน่อยอ่ะPurchase this time for FPX. A crucial buy round. They go back for that A take. They kind of got a test of it last time. Do they feel as though they maybe รัวลิ้นหน่อยไอ้ที่แต่ละประโยคมันจะเหลือเชื่อจริงๆเลยทำไมบอกคำอังกฤษถึงเปลี่ยนตัวสะกดเช่น his or your his อ๋อใช่ต้องผ่านไป his ซอวะคือไงวะสัตว์งงThat's gonna be I'd imagine ผมว่าพี่คนตุรกีเป็นคนอินเดียครับ 2-3 potentially. You can see the reaction almost instantly from Loud towards middle. Starting to close that gap. You're gonna have QCK on the way. The ult is gonna come in. กูยังไม่ถามกูเลยว่ากูหิวไหมไอ้ยี่นี่จะป้อนกูและ FPX will get themselves a plant. They are so close by here. Autumn, gotta be careful about this one. TB when he goes back. Look who's waiting. พี่เนี่ยถามกูยังกูหิวไหมนั่งรัวลินละวะพี่ครับผมมีนิสัยที่แก้ไม่หายสักทีครับคือตอนผมช่วยตัวเองใส่รูปใครผมชอบไปแอบหลงทักเขาไปว่าผมเสร็จกับรูปเขาแล้วพร้อมแนบหลักฐานไปด้วยว่าผมเสร็จจริงๆช่วยแก้หน่อยครับพยายามเลิกแล้วครับน้องดีใจด้วยครับดีใจเลยครับระวังหยิบรูปแม่ตัวเองมานะน้องแค่นั้นเลยขยันรายงานชิบหายเลยกูไม่ถามสักคำตอนนี้ชาวบ้านอินเดียหรือไทยมากกว่าไทยอยู่แล้วครับตั้งโตมาตั้งกินอาหารไทยจะเคยเจอเรื่องตลกแบบว่าคิดคำว่าไทยไม่ออกไหมจะเป็นแบบว่าจ้าอะหัวจะชอบคิดเป็นอังกฤษแล้วค่อยแปลเป็นไทยแล้วพูดคุ้มไม่เอา10 บาทเริ่มคิดหนักอยู่เหมือนกันเลยยอมลงซีโกมาโหลดเดอะไฟนอลเลยครับเกมดีตอบดีครับจบปีนี้วาโลกระแสเอ้ยไม่มึงก็อันนี้อย่าวาโลกูขนาดนั้นวาโลก็ดีครับวาโลเกมดีเหมือนกันkind of stick to his guns there and hold on to that space, but tough to do. ไหนจะชอบกินอะไรที่เป็นเส้นๆจะกินหมดเลยจะชอบกินเส้นมากกว่าข้าวรักพี่เสียดายน้องเราจัด to see QCK activate if I'm honest he does need to start picking up the performance here Sadak with a พรุ่งนี้มีคลาสครับ10 โมงเช้า everything the timing is
gonna be on the wall. เส้นหมอยแล้วพ่อมันเส้นหมอย พี่จัดไม่ได้คิดกินอาหารมาหรอกครับไอยอกอยากโกรธนะพี่ชายผม ไอยอกแม่มึงอ่ะไอเฮียนี่มีหยอกกูด้วยไอ้ฝัก He's been kind of known for isn't going to be a surprise now. He has to play this forward. Not going to be able to do it. Niang, nice connection on towards one and the follow-up. Hold on. กูขอเนี่ยปิดก่อนนะเกมเรื่องแป๊บนึงพักก่อนนะ Find it through the smoke. พักก่อน Salak อ้ำพ่อมาแม่มึงตอนเนี้ยพักก่อน ยังไม่อิ่มหรอก กูอิ่มแล้วเฮ้ย Leading by example on that one. ไอ้กูบอกกูอิ่มแล้ว เกมดีมากโดยเฉพาะตอนแรกครับที่หนูสู้กับพวกครี Everything เปอ except the ร์ blade storms the elements as well. เฮียกูดู His กู toes ฟังอะไรอยู่ inside เนี่ย the smoke. เป็นไงวะ Fantastic stuff here. We allowed to call อ๋อ a นี่ timeout. อ่ะ Actually, no, sorry. เอาคุ้มหน่อยแล้วกันไอ้สัตว์ใครจะเอาให้อ่านกูก็ไม่รู้นะ I promise it was. ถ้าถูกก็ถูกกูไม่บอกแล้วไอ้เฮียเท่าไหร่ They could have both. ผู้ฟังอะไรครับของสติลซีรีส์ครับ We'll start with the FPX timeout. Talk to me. ไอ้เหี้ย Talk to me about what the game อ้าม is here because Loud have even in ไม่ let's ถามกูสัก say ค I wouldn't say the ideal way. เหมือน I his would like- I all don't know your how I feel his about it, but I would have liked to see his QCK all a little yours bit more involved. He has been somewhat ำ absent this คำอ่าน game. มัน hit Uh, all Ultimate your Life have เขา had พูด his เป็น number. hit Yeah, I mean, all your he's got his hands full on the front line, right? มันถึงเปลี่ยนคำสะกดตอนแรกคิดว่าสำเนียงแต่ละคน concern coming out of the KC series was มันเป็น FPX his all yours convert first มันคือparty he into round is wins. all They were yours winning out on the opening ขนาด duels, นี้ but งงป่าวะ kind of The final slipped their JJaz fingers elsewhere, and I feel like that's kind of the same here. มากกับ Maybe ยิง not ปืน be statistically ตัวเรื่องอีจีไปไหนแล้วอ๋อ as ตก good กระ with ป๋อง the หมด opening แล้ว engagements, but ขอคำแนะนำในการจำศัพท์หน่อยครับ อ่านได้แต่แปลไม่ออก Yes. now the force back into recovery. ใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยๆครับ Unfortunately, I think QCK is the victim of that sort เส้น of หมอย play นับ style. ไหมครับถ้าเราแข่งวันไหนครับ อันนี้บูลลี่นะครับเธอ You've had one round in แต่ this กูว่าโดน one. เนี่ยเขาตำขึ้นจอ กูตั้งไว้แล้ว กูไม่บอกว่าเท่าไหร่ Back on board. ใครโดนถูกขึ้นเลย To show a little something now. Time out for the check-in. Still got life on the ult. They still have a purchase around it. So this is a goer. This should be a แมนยูโดนนำแล้ว2-1 เอาดี but early exploration. ๆ พอไปดูหนังแล้วไม่งอ่าน he's ใช่มันจะควบกันอะไรพวกเนี้ยมันเป็นแบบสำเนียงและวิธีการพูดให้ง่ายขึ้น Last time, they สนามโล่ง evacuated เกินวันนี้ dipped away คู่เป็น early. มะเร็งอาจจะเต็ม This นะ time, sticking around. Life on the way, though. Can he close that gap? Can he find a target? Find someone to play towards. Autumn's right by his side. And Second Autumn's already claimed one. They could do with a little bit more. Less still lingering around. And Autumn just bringing absolute fury to this side. Less left walking away. Wounded. 5 bullets to play with. And he thinks ไอ้นี่มันอยู่รอดนานเกินดื่มน้ำอะไรมันน้ำมะม่วงมันเมื่อวาน He's got them the ทำใหม่กว่านี้ side, but the flank. แต่ยิ้มให้กล้องหน่อย Have you got a 1v2 in you? Have you got the ability to do ก็ลง something มาแล้วครับ about The this? Final ถึงกับต้องลบเกมอื่นเลยครับ ADD เต็ม But Autumn just that bit better. 90ไอ้สัตว์Keeping FPX in touching distance of that score. ไม่บอกไม่รู้เท่าไหร่ Gonna suffer แต่ว่า financially coming out. I think 2, maybe 3 ใครโดนถูกก็ขึ้น purchases แล้วก็อ่าน available. ขึ้นนะขึ้น แต่ไม่รู้จะอ่านหรือเปล่า An opportunity to force back in here. With an ult command almost perfect at shutting down. I guess the second leg of อยาก this ให้ execute. คือถ้ามันไปรู้มาได้นะว่าใครไม่แปลงร่างชื่อแล้วโดน A couple of pockets. กูจะตามไปยันบ้านเลยสัตว์แต่ตอนนี้มันแปลงร่างแล้วโดได้เนี่ยอย่างอังกฤษ Nonetheless, มี FPX แฟนต่างชาติดู find their ก็ night. มีสิทธิ์ช่วยหนึ่มน้ำว่าน้องดีๆเนาะ Back over towards เชลซีเป็นไงปอกกระป๋องเหมือนกันเลย Same setup, same TP for Autumn. So expecting him purely dedicated towards. ผมไม่อ่านงานวิจัยมาเขาบอกว่านี่แชทไวเท่ากับ99ที่แตะพ่อมึงอ่ะ Oh dear. QCK over the top found life. And Sadak with a just got Iang. What has just happened here? เป็นจานล้างนะครับอยากสนใจดูเน็ตเยอะๆเป็นกำลังใจเสมอพี่จัสตินบีเบอร์อุ้ยน่ารักอันนี้น่ารักพี่อ่านเองเลยพี่อ่านจากใจเลยเราต้องใช้เอาอย่างนี้ดิวะ is panicking surely in this one. He's got an army against him. Bodies on bodies here. QCK trying to play ahead, gets a little bit of a glimpse, but it's Autumn you got to be worried about. He makes his appearance known. เฮ้ย10แล้วสัตว์ทำดี kills to 3 kills in this round. Autumn is just ๆจัดตอนเด็กที่ร้องเพลงเบบี้หล่อมามันทำอะไรโตมาถึงหน้าเป็น On the line and he's stepping up to the plate. ก็ติดคุกมาครับ 15 right now. และเขารู้จริง Keeping the งาน hopes วิจัยนั้น alive รู้ for จริง FPX. I was gonna say, Mike, you know, that last round, call it a good round, but also gotta know Autumn got 4 kills there. And I said, well, surely you can't do it again in my head. Depending on that, apparently you can. This adjust through middle was just really rather God sent.
สติคนต่างชาติยังไงเมื่อพื้นฐานเราไม่ดีขำโตครับแค่นั้นเลยโอมขำโตเปลี่ยนได้ทุกอย่าง He's desperate Oh to make up for shit, it. You can what the feel it. fuck? He's trying so hard, almost too hard, to try and be the difference maker, to pick up the scoreline that's just not sitting well with him. And he's been punished thoroughly on that. โนเนตเท่าไหร่จะโดน1,000 ยังไงก็อ่านกูบอกแค่นี้แหละฝาก Exploring here. Might hear this. We'll definitely hear Lysor invest the wall. Always an awkward angle though. Loud, a little ahead of themselves. And a misread. Here. They're responding to what FPX they're seeing. have sold this, yeah. Yeah, they've seen utility, they've seen players, and they've got life on the site. FPX. Now they lose the camera as อย่า well. บอกว่าแมป3นะเว้ยมันไม่ควรนะเว้ย Loud have fallen for this hook, line and sinker, and Life โอ้โห looking to ไอ้ที่ be เมาไว the จัด reaper on the site, but he can't quite close out. ทำไมนะเห็นเขาใช้จอยืดสุดเดียว Nor ติด could มา he แต่ find Sadak ซี in โก่อน time, but by now the round, just your heart almost drops when you hear that. จบเกมแล้วเหลือ spike 10 บาท going อ่ะ down. ได้จบแล้วเดี๋ยวกลับไป On เหมือน the เดิม side of the map. Can they at least recover the operator? Is it even worth it to keep into hand? I mean, แทน it's ที่ not ผู้หญิง been ครับ going well for อ้า them. ปากเลยครับจะแตกแล้ว Opting for it here. FPX โจอึม gonna มา be 1,000 จัด taking กิน the ทุก lead คำแล้วกู now. กินเลยกูกินโชว์เลย Really activating, yes, individually in a couple of these, but ป now กติเวลาแข่งคือเท่ากันไหมเท่ากันครับผม I'd say across the board. ต้องเท่ากันครับ Unfortunately, have to consider things in the next round as well. เป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้ชาย Available. Oh yeah. Yes, there will be a rifle and the operator to carry across, but FPX finding 11, potentially 12, off of the back of this round 21 victory. คุยภาพพูดเอาสิใจก็17อยู่เลย Guaranteeing a third. เย้แค่บุกตอนนี้ FPX บุกครับ Looks even worse from Lysor's perspective. Just how ไม่เคยแต่ไม่ค่อย looking to จัดไปอินเดียน้อยแล้วถ้าจัดไปจัดจะกินแบบมาม่าจะไม่ I think you're จะ right. ไม่ชอบ Almost อาหารอินเดีย desperate. จะชอบกินอาหารไทย Something up on the board. It's time to check in. จะชอบกินอาหารอินเดียที่ไทยมากกว่าอาหารอินเดียที่อินเดียงงป่าวะ 3 in a row for FPX. ทำไมจะไว้หมอยบนหน้าเขามีแต่ไว้หนวดไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยหนวดไอ้สัตว์ไว้หนวดเพราะกูไว้ใจแล้วมันเจ็บไง แล้วสาวใหม่จะชอบสาวไทยมากกว่า แต่ผมชอบกินคนอินเดีย But Loud need their own answers now. Looking outplayed here. ถ้าชอบ if I'm honest. สาวไทยมากกว่า Yeah, I mean, a standout performance from Autumn. Loud unable to really. ชอบอะไรที่อินเดียมากกว่า ยกเว้นสาวอ่ะแบบ FPX to find ชอบ a way back in ความถูก to ของ this ของ half after I've got to say, a ชอบ impressive first half overall for FPX. Hands down. แปลว่าบ้านนอกมัน This ส is a วย rude awakening for บ้าน Loud. นอกมันสวยกว่าไทย And a much better performance from FPX. The first map, it almost feels like a lifetime ago now. แล้วก็เลยชอบเรื่องธุรกิจชอบเรื่องเทคโนโลยีที่นู่นนำ Yeah, ประ this เทศ is ไท the ยเย point อะ of the series now where you can say, yeah, map one's out of the mental. It's not a consideration anymore. ใช่ใช่ 10 to 11 is still close enough, right? It's the issue of money. This looks like it could be 12 unless ชอบแม่จัด QCK ขอบคุณนะสัต and ว์ Tui's can find ผมชอบ some กินโร big ตีอันนี้เรื่อง value. จริง And โร then ตี going back กู to ก็ the ชอบกิน same โรตี piece. หวานนะชอบกินแต่มันไม่ใช่โรตีอินเดียจริง Where อะไร less นะ is, that's where Sadak Man is,คือ the sheriff and Loud have Ghost. struggled as well. มันคือโรตีแบบโรตีอินเดียที่แปลงเป็นสไต FPX ล์ did ไทย find success on the back of Autumn's ultimate, not available. แบบนี้ here, ยาก but ก็อยู่อินเดียไหมบางส่วนอยู่อินเดีย บางส่วนอยู่ไทยบางส่วนอยู่อเมริกาครับ มีหลายที่ awkward tripwires here. Drone might not even spot these. See if they get some value off it. Sadak looking for it. He's been tagged up though. Berlin going to get towards site. That's going to be the plan coming through. Is anyone going to try and deny this? Anyone going to put their life on the line for it? Looks like they're trying to. Sadak เฮ้ยบ้าเหี้ย gets towards Berlin and gets out of there with his life. Tui's finding Autumn. Hold on. Loud, where the hell's this coming from? Life from up above though. Going to remove Kalanzine from this. You still have QCK. You still have Tui's with the weapons. And Loud still have side control. They're creeping back closer. Counterpit going to come in, but there's still a gap to be filled here. Lysa is still a problem, as is Life. And now Tui's and less. What can you do? Desperate to try and do it for 24 time. HP. They've got to play the time as well. Trying to draw out the last bit of kit. The drop of the pit. Bro, the drop the pit? The fuck? 1 HP, bro. Of his life. Not going to happen. Is that thrifty? Keeping Loud alive. The defuse. Far too close, but it's there. Tidal even. ไม่ thrifty เหรอวะแดมวันนี้ไม่มี thrifty เลยเหรอเฮีย What a crazy exchange. ไอ้โรตีที่เนี่ยเป็นของขาว In a แต่ position ทำไม to ไม่ really punish off the back of these ตัดหลอก trips ประตู that ไป are ดิ placed.
ไม่มีญาติอยู่ที่อินเดียไม่มีที่อินเดียทานเนื้อสัตว์อะไรแปลกๆไม่นะก็กินเหมือนไทยไก่หมูเนื้อแพะกินเสียงจะเริ่มม่วงแล้วว่าเมื่อกี้ดูอย่างนี้ม่วงได้เหรอเมื่อกี้เขาตึงไปกินน้ำขาวๆคล้ายมะพร้าวไปกินที่ขึ้นม่องเลยมีเคยกินครับมันคือแบบว่านมผสมเหล้าหรืออะไรไม่รู้สักอย่างเราเลิกแกล้งแพ้ได้ยังไอสัตว์อยากขึ้นนี่พอโอเวอร์ไทม์แล้วเนี่ยจบไปอยากขึ้นแบบ3เนี่ยไม่ใช่ชาคือคนละแบบอันนั้นคือแบบปกติเหมือนชาไทยอันนั้นนะที่บอกใช้อะไรเขาใช้ของรถจีเทคครับแล้วชายอินเดียหรือไทยหลอกกว่าเหรอคนปกติหรือว่าแบบดาราลุงไนท์กินโยเกิร์ตอันนั้นคนละอันนั้นคนละแบบอันนั้นคือแบบนมโยเกิร์ตอะThis is on a knife's edge, Mike. It really is. Autumn actually almost TPing ahead of the wall there, ahead of the divide. Sorry, will be a full 5v5 in the post plant. วันนี้ไม่โอเวอร์ไทม์เลยป่ะยังไม่โอเวอร์ไทม์เลยเดาทายจีบีผมมาถ้าถูกเดี๋ยวโดเอาดีขอใบได้ป่ะ Berlin going looking. It's QCK on the other side. เฮ้ยเอาดี And it's just nightmare after nightmare until then. An answer found over by Pillar. Sadak on the site with a tap on the spike. He's down low, but he's still going to find value for the trade. ทำดีสวย Autumn falls. It's on Lightsaw. ทำดีเวลาเว้ยน้อง But up above, brutal angle to break and left. Pushing Loud to 12. I haven't seen Loud have to dig this deep in a while, but they've just ตอบคนธรรมดาไทยเราก่อนในดาราใช่ Able to steady the ship. คนธรรมดาไทยเราอ่ะดาราอินเดียเรา And series point, Lauren, by the skin of their teeth. ไม่เคยต่ำกว่า 3.8 หรอโอ้โห 3.95 แต่ถ้าหนังอินเดียไม่ชอบบางเรื่องให้เรื่องหนังอินเดียกับหนังไทยจะเรื่องหนังอินเดียเขาใบ้หรือเขาขิงมาเฮ้ยคนฉลาดดีไม่ขิงได้ไงวะเนี่ยไม่กูว่าขิงอะเรากับลาบนข้าวมันอร่อยแบบแปลกๆนะใช่อร่อยนะ Is this JJaz They're looking like they want to explore that B side though. Already seeing a bit of a ของคนจีนไม่สูงกว่า 2.5 ไอ้เหี้ย very safe here, willing to give up the site, respecting what Autumn's been bringing. เรื่องการอ่านแชทดูอ่านทุกแชทดีมาวันนึงจะลงกันดีแน่นอนขอบคุณครับผมจะพยายามครับก็ฝากกดติดตามกด support กันด้วยนะครับทุกคนถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมในวันนี้แค่นั้นแหละ QCK with the finest of angles to find a shot. ละครไทยหรือละครอินเดียไม่เลือกสักอันกูขอเลย เอาวันบิงโก โอทีลุงลิงครับขอบคุณไอ้สัตว์กับดีแล้วไอ้ที่นี่กับดีแล้ว No command invested here, Loud. No secrets about this on the way back through. Sadak just stomping onto site. JJaz. The numbers so favorable towards Loud. Guaranteeing closing. Wait. This guy has been a rock star for this side, but a brutal position, a brutal round to potentially go home on. Has he got the heroics in him? He's got so. ตายเลยเหี้ยอยู่นานเกินเย็ดแม่ไอ้จูงทุกอันไอ้สัตว์สวย 2-0 ถือว่ายังไม่เติมนะโอ้ไม่มีทริปซี่ไม่มี12หนาวไม่มีโลซ่าไม่มีสักอันเลย Incredible performance from Autumn ลาวินมีลาวินอะ Definitely some positives to take away กดไลค์กดดีไลค์2 ทีกดไลค์1 ทีโอเคถือว่าได้อยู่ก็ตามในอนาคตหน้ามึงรุ่งแน่นอนแต่ก็ระวังเรื่องหีแต่อะไรบางอย่างนะไม่งั้นเจ๊แจ๊บมีต่อสาวน่ารักยิ่งเจอแล้วหรอ
ยังไม่เจอเลยไม่ได้ดูเลยไหนดูแบบจะย้ำผมฟอร์ซาเคนพร้อมเปปเปอร์เล็กมาวินไหนสรุปเฉลยยังเนี่ยมาวินอ่ะเท่าไหร่นี่แม่อะไรแม่กูรู้นะกูรู้เฮ้ยเอายังไม่ออกเลยเหรอโอเค 3.95 นั่นกูเดาไว้แล้วสาวน่ารักอยู่ข้างหลังเก้าอี้ไงอ้าวดีครับแม่นารุเบะมาทำอะไรห้องผมครับ The desperation, that sort of that pressure, the scoreboard pressure, really dictating some of the plays being made. Obviously, we don't know what's. นภัสดลสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณสองน่าจะประมาณ20 นาทีแล้วมาแล้วแจกแต้มหมดแจกแต้มหมดเป็นไปเลยจะรอดไหมเล่นเหมือนเดิมไม่น่ารอดนะลาวแจกแต้มถ้าถูกจะไม่เติมเกมจะให้จัดยัดไป Thanks, guys. Appreciate it. Great cast as always. And man, that was like I totally agree with them. Autumn really was impressive. We say goodbye to FPX. ยังมีเกมนึงมึงรีบจังนะ They fought their heart out there. Loud moves on in this competition, showing why they are a force to be reckoned with here on the international stage. But Mimi, I was very impressed by what I saw specifically, like Lauren said, from Autumn. รอดูพี่มอลจริงคู่ต่อไปจะใครจะวินครับคู่ต่อไปเดายากมากเลยแต่ในความคิดพี่นะเฮลิติก2-1เป็นเปเล็กเป็นเปเล็กแพ้ว่ะ really implementing that Eurocomp very well in my opinion. I think this is really indicative of the fact that the Chinese region, the new league, it just kicked off, but these teams are continuing to grow. โอ้แล้วอะไรจะเป็นเปเล็กตามมาประมาณ20 นาทีครับคุณ Yeah, I mean for Autumn, he was แม่มึงโดนแล้วไอ้เย้ยหยอกเล่นนะเล่นSo important in so many of these clutch situations as well, buying the way back through. I've really enjoyed watching this guy. How to be VIP ก็จะมีอะไร Don't get to watch มัน too ต้องมี much แบบ more of him. It's a little ซัพ bit พอร์ต sad. หน่อยอะไรอย่างงี้มันก็จะ That's ได้เป็น ultimately VIP how these tournaments work, how the stakes work here. But a lot to learn from. ทำเล่นดีแล้วนะก็จริง to apply to the regular season to try and bring into because Thank you, next time Sammy. we have a chance to see them internationally would be คุณจะ at จีบ home คอ in นั้นดี Shanghai ไหม getting to represent China there. จีบ So เลยครับอย่า definitely กลัว a great เดี๋ยวเปิดกลับไปก่อน opportunity to เดี๋ยวกูเปิด improve กลับ and ก่อน try เดี๋ยวหา and ว่ากูเรียน requalify for that event. Yeah, that would be awesome to see if กลับ whether เป็น or เหมือน not เดิม they นะ can make it there. And I think จีบเลยครับอย่าไปกลัวถ้าเรากลัวแล้วก็ไม่ได้จีบแต่ถ้าเราได้จีบเราก็อาจจะได้คำตอบว่าเขาไม่ชอบเราครับพรุ่งนี้พี่มีเรียน10 โมงกลับบ้านครับเอพีกลับบ้านไปแล้วพี่บ๊ายบายสวัสดีครับทีเอสแพ้เส้นมาใช่ไหมครับใช่ครับผมเลยทีครับไม่แจกบัตรดิเป็นแฟนJJaz so can you can be VIP จริงโอ้โหไอ้เหี้ยหน้าม้าไอ้เหี้ยหน้าม้าเลยลาวเดมีไหมคนไหนตรงสเปคไม่หาดิ Es Loud los que toman la victoria en contra de FPX. Estoy aquí con Sadak. I'm here with Sadak for the post-match. เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกครับตามมาจาก TikTok ยินดีต้อนรับนะครับผม Tú has clasificado a más eventos internacionales que ningún otro jugador del mundo. แอสปาร์ไปไหนแล้วครับแอสปาร์มันย้ายไปทีมอะไรแล้ววะแชทลืมไปแล้วเหมือนกันวะ De eliminación como esta, ¿hay en algún momento en el que esa frase que ustedes siempre Leviatán a veces se haga más difícil, a veces sí salga el miedo? Mira, creo que nuestro equipo มี2 คู่ครับคู่ต่อไปเป็นเลยครับผม con más presión tiene, más cuanto leveling las cosas están solo difíciles leveling para nosotros, mejor performamos, ¿viste? ดูสัมภาษณ์ไม่ดูสาวใช่หาสาวไงแต่บิงอุ้ย siempre que las cosas están difíciles continuamos para adelante, continuamos dando lo mejor de nosotros, así que esto nos hace más fuertes. ว่ากว่ารู้เรื่องไหม He's made it to more international events than any other player in any other region, and so my question was, in situations like this one, is there a point where he does feel that fear that Loud always have that phrase of no fear? Is there a point where he feels the fear and he says, in pressure situations like this one, this is when we are able to thrive and shine the most. That Brazilian culture that shines and allows them to come out of situations like this one. Now, the second question that I'm going to ask Sadak is the changes in compositions that we've seen recently, and not only for Loud, we've seen a couple of things here and there, but also this is a tournament that's building up to be very explosive, very in the face, double duelist, Reina, your whatever it is. Is he expecting more of that, and are we expecting more? คำถามแรกเขาถามว่าคำถามเฮียไม่รู้เลยเขาไอ้เฮียที่มาตอบว่าผมเป็นหนึ่งในเพลเยอร์ที่อยู่ในรายการนี้ที่เป็นคนเดียวที่ได้ไปรายการ international เยอะที่สุดพวกผม
มีประสบการณ์เยอะที่สุดในการแข่งขันรอบนี้ผมและโค้ชผมเต็มที่กับด้านนี้มากเรามีความรู้ให้ถ่ายทอดกับเพลเยอร์ใหม่ในทีมเราและเรามีประสบการณ์เหลือล้นที่เรารู้ว่าเราสามารถเอามาชนะในทัวร์นาเมนต์นี้ได้ครับผมจะได้ไปแข่งในทีมทันรอนไหมครับไม่น่าครับผมกระโปงเกินquizás variar, tener variaciones tácticas, ¿viste? Y jugar solamente apretando la W va a ser siempre un poco más difícil. Pero lo que hace estar acá entre los mejores 8 es eso, que ellos pueden tener muchas variedades igual que nosotros, a veces jugamos más rápido, más lento y creo que, bueno, eso. Si les está funcionando ese juego explosivo, que continúen. Yeah, ahí nos está contando, and he's telling us that as the tournament goes on, you're going to see a lot of more counter-striding coming through instead of what we're seeing at the beginning. It's something that has happened over and over again, but also mentions right at the end that if there's that explosive factor that is working for a couple of those teams, then they can keep running it. And my last question here is, how is he feeling for the teams that are left, and especially when it comes to a tournament that is so almost unforgiving, only 8 teams and only one that gets to make it till the end, as it is the crowd and the only Hispanic that we have here. ¿Cómo te sientes? เขาถามว่าเราเริ่มเห็นคอมคุณแบบว่ามีเลน่ามีดับเบิลดูลินอะไรเงี้ยเราจะเห็นอะไรแปลกใหม่เพิ่มเติมอีกไหมเขาก็บอกว่าก็ต้องดูตามทัวร์นาเมนต์ตามแข่งไปเรื่อยๆครับถ้าเราต้องแก้แผนหรือว่าเราต้องเคาน์เตอร์สแตทขึ้นมาคุณก็อาจจะเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆครับก็ต้องรอดูครับผมcon mucha confianza, el equipo está con mucha confianza. มีนวันนี้หาแข่งเป็นไง 2-0 ครับลาวชนะครับผมคู่ต่อไปประมาณ 15-20 นาทีได้ครับชาร์ตสกอร์นี่ครับเบสพี่มีเสื้อทารอนไหมมีครับที่รอบตัวใหม่อยู่he's telling us that he's going to keep bringing what they've been bringing recently, and is just shooting in the faces, doing what it takes, and continuing to have this loud performance that we've seen recently. This is all that I have for this. ก็เขาบอกว่าคุณรู้สึกไงกับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์รอบนี้มีแค่8ทีมแล้วก็เป็นการแข่งแบบใหม่ก็รู้สึกว่าก็ไม่สนครับเรามีหน้าที่แค่ยิงให้ยับแล้วก็เป็นที่1ครับผมแค่นั้นเลยตามนั้นต่อไปเป็นPRXต่อไปครับเป็นPRXยังไม่แข่งเลยเป็นPRXต่อไปครับผมพี่แทงทีมไหนครับคู่ต่อไปเหรอพี่เชียร์เป็นPRXนะแต่ว่าให้เดาว่าเฮเนติชนะ 2-1 นั่นคือความคิดของพี่เมื่อวานมาไหมมาจะจุดมาทุกวันเลยครับอันนะบัตรนั้นทีมไหนสิแล้วครับคุมครับจัดทารอนครับ1เซนติเนล2เป็นPRX 3ใช่จะว่าทรงเทียสดีกว่าไทยแรงไม่แชทไฮแรงรอไหมคู่2เริ่มอย่างยังครับประมาณ10-15 นาทีได้อยู่ครับผมมาไฮแรงรออันไฮแรงแล้วค่อยติ๊กต่ออ่านมาชอบคลิปพี่เปิดไหนมาเก็บมาโอ้ขอบคุณมากครับพี่จะพยายามทำเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากกดติดตามอะไรไว้กันด้วยนะครับฝั่ง YouTube ก็ฝากกดไลค์กันเรื่อยๆนะไปร้านชาร้านหนึ่งมากูสั่งชาไทยไม่หวานแต่พนักงานไม่มาเสิร์ฟสักทีเลยถามพนักงานไปว่าชาที่สั่งได้หรือยังครับพนักงานชี้ไปทางขวามือผมหันไปมองตามเห็นแฟนเก่าที่ทุกอย่างเลยเขาได้เข้าใจได้ชาจริงชาไปทั้งหัวใจเฮ้ยกูเรียกเลยผมว่าดีครับจันคูมาเดี๋ยวแพทเด้อยากซื้อของเราแต่การไม่สวยจัดสีมันแบบสวยนะแต่การไม่สวยจะพักบ้างยังมันตั้งแต่บ่ายยังไม่ได้พักเลยครับสวัสดีครับซีพีทีฮันนี่ลูน่าสวัสดีครับผมสบายดีไหมให้ครับเป็นไงบ้างพี่ครับผมเจอคู่ชีวิตผมแล้วผมตั้งใจแต่งงานกับเขามีเคมีลงตัวกันมากเลยอวยพรให้ผมทีนะครับอวยพรให้ครับขอให้เป็นไปตามที่หวังนะผมคู่2จบกี่โมงอ่ะให้เดานะ3:00ขึ้นเล่นอันนี้ด้วยเหรอได้อันเรื่องนี้ก่อนนะเป็นPRXผมหวังเล็กน้อยรอดูเจนจีน่าดีก็จริงต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงวาโลโดอ่ะคืออะไร test your valorant knowledge skill ทางมาทั้งวีเลยได้เล่นเกม2 วันทวนสู้เป็นกำลังใจให้
นายมักเดือนมาทุกกี่วันเหรอครับมาทุกประมาณ3 เดือนครับผมกดคลาสสิกเหรอtype any agent to begin with เหรอสมมติเลน่าเรื่องไงต่ออ๋อโอเคอ๋อเหมือนไอเนี่ยเวอร์เดลแต่ว่าให้เดาว่าเอเจนต์ของ Today คืออะไรเฮ้ยเท่เป็นเอเจนต์ผู้หญิงเป็นฝั่งเรเดียนคือดีป่ะเรเดียนไหนอะเรเดียนน่าจะดีป่ะไม่ใช่ดูลิทไม่ใช่เม็กซิโกและเป็น2020ไม่ใช่นีออนไม่ใช่2020เซจเหรอโอ้เรเดียนคือพวกมีพลังนอกเซจสกาย2020ป่ะวันนี้เท่อะขอเซฟไว้ก่อนน่าสนไวเปอร์ไม่มันเป็นผู้หญิงเห็นไหมมันบอกอยู่ว่าเป็นผู้หญิงมันเป็นผู้หญิงไวเปอร์มีสิทธิ์ปะสกายหรือไวเปอร์พี่จัสรถเป็นไรอ่ะทำไมรถไม่ขยับเลยมาเดี๋ยวผม ไฟแดงหรือเปล่าหยิบประแจแป๊บครับได้ครับแก๊กออดแอดน็อตแน่นจังวะแอดเว้ยไวเปอร์เป็นไวเปอร์ไม่ใช่เพราะไวเปอร์เป็นไอ้นี่ซ้ำยางนะสัตว์ว่าสกายหรือเจ็ตสกายโอเค let's go สกายgood job chat W nice จัดว่าไงก่อนวันน็อตดูลิสวายที่ได้โกยนี่เก๋นะน็อตกูคิดเจ็ดทำไมวะอะไรต่อเล่นลงเหรอดิสวันเหรอให้กดอันนี้เหรอหรือว่าเนี้ยนี่โบนัส who is this agent เหรอฮาร์เบอร์ปะฮาร์เบอร์ปะมีจะอันดับตัวละครหน้าต่อแปลกๆสัตว์ฮาร์เบอร์ yes ฮาร์เบอร์แชทเฮียพวกมึงมึงตึงว่ะDamn! Okay. อะไรต่อมีอะไรให้เล่นอีกบ้างนี่เท่อะวาโลโดเท่อะคลิกเหรออันนี้เหรอ ต่างแว่นกันใหญ่แดงฝรั่งชอบพูดมันหมายความว่าไงมันถ้าเทียบกับไทยมันก็แบบเชดอะไรเงี้ยเยดเคแบบนี้ครับWhat the skin of this name ต้องใช้ชื่อสกินเหรอ RGX Guardian ที่เป็น C Guardian Boom เจ้ามาอยู่ไหมวะไม่ได้ที่ยังอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ทำไปแล้วอันนี้ทำไปเมื่อวานเซฟไว้อยู่อันนี้คืออะไรไม่รู้ไหนวาโลเกเซอร์นั่นหุยไอ้ขี้ทำไมมันเหมือนแฮกเลยวะสัตว์ไปทำอันนี้กันทำสกิลก่อนอันนี้เท่พี่ครับดองเกิล 4K จะเป็นไหมไม่จำเป็นครับผมtype the agent in type the name which agent has this ability Sage อ่ะว่า breach ป่ะแต่แดมถือว่าหยาบไหมไม่เสมอ breach ว่า breach ใช่ป่ะ wall neon เหรอ wall neon เป็นยังไงวะกูไม่ชัวร์ว่ะเฟด neon โอเค neon 2 คนneon ก็ neon ดิกูเชื่อมั่วหุยต้องมันคือสกิลด้านล่างไม่ใช่ neon เฟดเหรอด็อกเฮียด็อกเฟดเหรอโยรู้ไอ้เชี่ย
How do you know วะไม่โคตรยากเลยพ่อมึงยากเกินไอ้สัตว์ไอ้ยังไม่หมุนนะมันพลิกด้านไอ้ส้นตีนใครจะไปรู้วะเด็กเฮียโอ้ยโง่ไอ้เวนเอ้ย Which agent is described by these emoji Look question mark See question mark See more Killjoy Fate Cypher Yoru Reina Why Reina I กับ question mark Cypher เหรอ Reina หรือ Cypher อเล็กสตีฟอเล็กtry Reina first ไม่อ๋อไอ้ส้นตีนมันจะมี3มันมันคือคำใบ้ต่อตาคือReinaเฟดปะว่ามีสิทธิ์เป็นเฟดปะ Yeah it is fade โอเคเอ้ยเท่ Guess today's map call out Split No Fracture ปะ Split โอ้ย Split Fracture เฮีย Split ใช่ปะ Split พื้นที่ด้านหลังเป็นบายปะเนี่ยเฮียด้านหลังอะด้านหลังเหมือนบายเลยสัตว์เฮ้ยกดไม่ได้อะก็เรียกอะไรวะอ๋อมันเคยดูพื้นที่ด้านหลังโอเคโอ้ I see กูงงไอสัตว์กูนึกว่าให้ดูแมปไอ้เหี้ยเขาว่าข้างหลังมันบายกูก็งงเหี้ยอะไรวะงงเลยเฮ้ยจบแล้วเหรอสนุกอ่ะเฮ้ยเทไว้เดี๋ยวกลับมาเล่นกันไงสเกมโหมดบ่บิลไอโยโว้เชฟ what the fuck เนี่ยว่าโลเกเซอร์ได้เดี๋ยวมันอันนี้คืออะไรเฮียมันเหมือนแฮกเนี่ยมึงส่งคุยกันมาเนี่ยส่งแฮกให้กูปะเนี่ยนิจาด้วยดีครับเปิดไม่ได้อะอันนี้คืออะไรไม่รู้อะเอามาโลเกเซอร์สตาร์ทเกมคืออะไรเราเลือกแมปได้เหรอเกมนี้กูเหนื่อยแม่งว่ะกูเหนื่อยแม่งจัดเลยท็อกก็ไม่ได้ขี้อ่ะสำหรับไม่ต้องสมัครใหม่โตโร่เดี๋ยวครับผมอีกแค่ difficulty easy นะเอา easy ก่อนแล้วกันโอเคปะหรือ random เอา random มะ random มา guess map sorry for slow load time Pearl? No, this is not Pearl. The fuck is this? 3 ไซส์ Lotus B คือถ้าคุณต้องทำอะไรอ่ะ Guess a close possible ต้องทำอะไรอ่ะเลือกจุดเหรออย่างนี้เหรอสภา JJaz สปอนเซอร์ by Elon Musk เมาส์อีกอันพี่คืออะไรครับเมาส์อีกอันตอนนี้พี่เป็นโลกาครับกิจกรรมดูแข่งแจกของมันต้องทำยังไงครับมันต้องดูที่ Twitch ครับผมอย่างนี้ปะแล้วก็ submit เหรอใช่ปะยูเครนแล้วคำตอบคือตรงไหนอะ
อ๋อคำตอบคืออันนี้ป่ะคำตอบคือตรงนี้เหรออะไรแบบนี้เหรอโอเคอันนี้คือโอเคทำความรู้จักก่อนอันนี้คือ ascent B ตรงนี้เลยเป๊ะ5,000 เต็ม 5,000โอเคสปิดไปฝั่ง B ตรงนี้ใช่ปะแถวเนี้ยแต่กูไม่รู้ว่ามุมนี้หรือมุมไหนวะแถวนี้ตรงเนี้ยใช่W bro โอเค wait this is เทียปะ cat ปะ cat no this is ascent mid top mid ใช่ปะตรงนี้กว่าตรงเนี้ย no this is ascent top mid not cat like top mid has to be top mid damn ท็อปเจริญซื้อแว่นเดี๋ยวกลับมาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่าโอ้โหง่ายเกินคือแบบเพิ่งดูแข่งมาง่ายเกินไอ้เหี้ยมาบรีซไปเล่นประมาณ10 นาทีครับเดี๋ยวมาท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ใช่ง่ายแบบวะ23.25 เต็ม2อุ้ยเปลี่ยนแบบเอาแบบ impossible อ่ะimpossible วะแชท impossible วะแป๊บนึง impossible วะลองไหน impossible จริงหรือเปล่าอะลองอะไรอะ impossible อะไรอะHello impossible I don't think so เฮ้ยชิบหายละอะไรวะนี่โลตัสใช่ปะโลตัส A บุกตรงนี้นี่โลตัส C หรือ A C here อ๋อเฮียใช่ปะตรงนี้ปะตรงซ้ายเหรอตรงนี้เหรอไม่ฝั่งนี้พี่กี้แบบnàoได้ไม่เป็นไรเอาเรื่องแบบเหรอ sunset lotus speed โอเค no B อ๋ออันนี้เหรอใช่ปะช่างแม่งเอาประตูดูประตูที่พวกมึงฉลาดกว่าแชทจริงว่ะ You so smart thank you bro you know me bro Indian tech support เดี๋ยวพี่จ่ายิงลงคุกกี่วันเดียวครับไอ้บอลมาแล้วไอ้บอลเดินคนแรกเลยสบายดีไหมพี่จ๋าสบายดีครับผมแล้วสบายดีไหมมาเอาดีครับเปิดแทงก่อนลืมเปิดแทงเลยผมขอโทษนะที่ป้อนข้าวให้โดยที่ยังไม่ถามแต่มึงป้อนมึงห้ามก่อนดีมึงเกือบดีแล้วไอ้เหี้ยเกือบดีแล้วขอบคุณนะHeretics playing in front of the hometown crowd. It's going to be a difficult มันโฮมทาวน์บัฟได้ดีวะ This team is no slouch when it comes to fighting in unfamiliar เฮ้ยไหนสาวนั่นนะโอ้ยไม่เห็นไม่นะแม่แพทนี่เฮ้ยโอเคสวยได้ What was that last year a year ago excuse me and now here they are again มา YouTube เปิดโพลให้มาYou got to think about Masters Copenhagen as well. Same sort of situation up against FPX. You're in a U, you're playing an EU team. That's right. And
they were able to do a pretty good job of it. I think this is somewhere that this team is so experienced. I don't really expect nerves to play a big role, but I don't know, depends how loud that crowd gets. ผมเมื่อกี้คิวซาดเหรอเนี่ยวะ แต่ คือจะขายหวยให้ดูหน่อยตั้งแชทเดี๋ยวมาเข้าน้ำก่อนที่ปวดฉี่เหรอเปิดแทงแล้วแน่หรือแทงนะ The most impressive player on that squad from last year. I mean, you have something to it. It is actually arguable. พี่ตาครับเมาส์ช้ากับเร็วอันไหนดีกว่าครับช้าครับ pair of shoes to fill for a guy like Monyet. But on the other side, it's all for Team Heretics. You know, they lost that match to Sentinels, and they've got to be beating themselves up over it a little bit. But they played them so damn close. They were counter-stratting them on some of these maps. They had excellent game plans. Their players were executing. It was Rian's first LAN match, and he was dominating. In another world, this could very well just be Sentinels. Yes, honestly. absolutely. And another, like you run that match back multiple times. Different. Exactly. And I think that is what makes it so scary for this PRX team, Mitch, to go up against a Heretics that is just gamed and ready to go because they got that confidence in them. That's the thing, right? And from what we've seen, that confidence is only built series on series over this year. So there's a lot sitting opposite that stage that they're going to have to deal with in terms of shutting down players like Miniboo and his brother backing him up. Like, that utility combo is scary. And I didn't even add to it at the time. All of the other pieces of utility, we're probably going to save that for the post maps when we dive into it. But Rian's, he's been consistent on the Sova. But Patatek's flashes are out of this world. It's so good to see him back in a support role because he was born for that kind of play. Let's talk about our maps. We're starting out on Sunset here. We've seen this already from both teams in Madrid. For Team Heretics, they looked really good, honestly. Playing this Neon comp, stalling out with those stuns, and they're gonna obviously go back to that one. But I want to focus a little bit here on PRX, because this is pretty much the only map this team will ever play no duelists. They're playing something on Gecko, and that's what I'm looking at. On defense, they had him opping a lot. They had him picking up the side anchor role, and it really felt like to me they weren't getting the maximum utilization out of his utility. He was out of the fight so many times. There's so many rounds where PRX was fighting forward, didn't have that Gecko flash because he was offing, because he was changing something up. But they did end up winning that map, and it was off of a really impressive attack side, which they're starting on now. However, Team Heretics has tape, they've had time, and I think this comp is preppable, especially with the trips and the stun. They can really punish a no-dive comp. And we've talked a little bit about Neil Zinho, but I think Weber deserves a lot of credit for what we should see coming into this server. That guy has had time to look at those VODs, and that is really where things get scary, like Mimi said. Guy's a big brain player. He played on the server, and he's going to help them play today. Yeah, well, we'll see, of course, how this works out as we have a Heretic squad that really wants to put on a show for their hometown crowd. Can PRX silence them, though? Let's send it over to your casters. Give a warm welcome to Brent and Sideshow. Thank you very much, guys. Yeah, let's get to it. A bit of a barn burner for our no duelist. Wait, really? The best map, arguably, for both of these teams. PRX. And guess what? ผมเป็นระบายครั้งแรกนึกว่าคนไทย early on. ไปห้องน้ำมาไปห้องน้ำมา If you look at these teams, but are both สรุปคือแค่สเกลตี้สเกลเตอร์วะคืออะไรวะแข่งกับคนเหรอเดี๋ยวเก็บไว้ Really, you might think that maybe Heretics might be Two favored. smokes. They barely lost out to Sentinels. Wait, no duelist. Let's go. Bingo. Very quick beginning, but slow and cautious by PRX. Just ประสบการณ์ได้เย็บน้องปีหนึ่งใคร ฝากมาอีกแล้วเดี๋ยวกูปิดอันนี้ก่อน มาเจอน้องคนนี้น่ารักมากเลยขออีกไว้คุยไปคุยมาเขาเป็น FW ปรับราคาใครไอ้นี่ได้สาวนั้นเราด้วยเหรอกูไม่เห็นนะไม่นับได้ไหม น้องขยมเสียวมากขนาด น้องพักกันนะสัตว์เลิกขยมดูแข่งกัน with a sage wall yet, which is a really interesting ดีใจด้วย kind of เอ็มมีจริงจังเทียบประเทศไทย people all in predictable directions. Manya second guessing himself. มา Decided to send out a paranoia. What is the call to be made? Stand up. Manya might be in a bit of ไอ้เหี้ยแล้วพวกมึงไม่คิดไม่กูวะสาวะ up in เจ็ his บใจ face. วะ Wants to play the angle and timing around it with the util. เอ็มมาเล่นสโมอ่ะดี Definitely done to a few of the players around the back, but the Heretics เขาเส้นไม่สีชนะนะ swarming now to sight smoke. นอกจากไอ้นีออนเป็นคุยใต้อะไรขึ้นมาไม่รู้เอ้ย But he's the last one left and a couple of shots. It's all it takes to seal the deal. Pistol round here for PRX. Excuse me. Pretty nice, fast-paced, got somebody in aggressive. You know, a lot of disruption there, actually, to the way that Team Heretics were trying to play the retake. The Sage Wall as well does not make things easy there. No. You're on the pistol round, you cannot afford to really... อย่าลูกคอเดี๋ยวเสียงทางแปลก And especially if Devi's going to be able to get kills. That's two, just through that crack in the wall. Yeah. Looking caught on the camera, but that's devastating, actually, for Heretics. That's the way that it ended up going. เฮ้ยมีท่าด้วย so many of those อะไรอะประสานอินเหรอ on one side of the เดสันเล่นเมาส์เร็วเหรอใช่ครับเดสันเล่นเมาส์เร็วครับ
And I think Team วันนี้ Heretics น่ารัก might จริง find เล it a ย little คน difficult นี้ก็ชมจังเล to ย pick the mid-round timings that we've ถ้า seen ตอน them นี้ get against other ถ้า squads. แพ้กูจะเย่โหดแปลก Can't claim the kill, unfortunate. ๆคนดูเห็นด้วยไหมครับพี่สาวน่ารักไอ้จอมไม่ยอมกลายเป็นโกกูไม่เห็นน่ะ That plan straight down out. กูไม่ด่ามอน More unfair to ไม่ได้ Heretics ด่ามอน though, เลย with the weaponry on the other side of things. Yeah, bits and pieces of util. I mean, if PRX decide to take the fight straight to them, which Okay. they have. Okay. Throwing away your lives ever so slightly. I mean, 4 players still left standing. Any guns to reclaim? Oh, well, not for Divide. He's พี่ถึ still งไม่ทัน just got a pistol วอตอยู่ to ดู try and วิ่ง stop อะ this โซ fight. ฟโลว่าโพลิส Playing it from this main position still. The wall smoked to at least carve their way through. They found it. Placement here. This is looking really precarious right now. PRX in a world of hurt. They have to manage themselves and find these kills. One player left its mind streak. And here it is. Patatek half on a defuse. And time. No, He's got wait, it. he got the Just time. barely. It looks a bit rough. No, just about. Second to spare. Wonderful, wonderful eco round for Heretics. Yeah, amazing. Once they got themselves up into the player advantage situation, that's where you saw มันไม่ the เซฟตี้ Heretics kind of system thrive. นายมาเกมมาเดน่าครับพี่เล่นต่อยี่หรือปกติ Could not have been better time. Paranoia. Boo with the follow-up. This smoke that Boo lands as well, really lovely for making sure that the retakers only need to focus on one area at once. And the half that they got on the defuse, so crucial, so important. Now, take a look at PRX back into this one. They are not happy to just let this one go. They have got plants in both of these rounds. Fair amount of kills. So the money's not dreadful here. Still that danger towards it. Flash forwards with that Thrash is going to be setting this one up, so clears through into market. A couple of players backside. Okay, nice. Line there. I don't think you can follow up on this. Oh, that's sad. No, I mean, he's being bodyguarded. That is so sad. His teammates and Forsaken, not sure if that was just to follow up. Patatek takes him out anyway. Holding at the ground and still many left to contain. No gaps left into the play. Moniette will get the gun though. And Moniette's position here is difficult to root out. The Sage Wall. Nice. It's not looking, twists and turns. They can't ไม่ออกเลยว่าเห็นสาวที่มาเชียร์แล้วแป๊บนึงไอ้มอนเย็นทำดีๆน้องแข่งอยู่เฮ้ยตั้งใจยิงเลย Close to the pillar. มาพี่เอาให้ปะ Definitely done to a few of them. Still how the shots just landing. So investment getting punished here by ใช่50มันบั๊กเหรอสรุปได้คนกลางไหม50อะพวกกลางลามที่คือ50เลย These retakes and as the IGL, but also the way that he paths and he uses his utility. You saw his smoke being absolutely กูรู้สึกบั๊กเพราะกูเห็นหลายราวแล้วตั้งแต่เกมที่แล้ว This time, as you can see, Rians and Paddy defending Benji. Mini Boo comes around the back, and then Boo goes for the re-flanking market too. That's his paranoia you see there. กูสาวน่ารักให้ด้วยอะ Just making sure that all the gaps are solved, and they don't just have to run into Moniette over and over again. Finally, this is going to break the economy of PRX. Struggle as they might to try to keep guns on board. Heretics are going to be able to stabilize perhaps just a little here, unless the sheriffs can sing. And for the first time, we see PRX going for more of a defaulted approach. Throwing that knife over towards A. ไม่ครับถ้าไม่ได้ซื้อปืนมันคือ50ครับผมไม่ซื้อปืนเลยนะ It's fairly similar to what PRX are going for again. เขาเป็นพี่น้องจริงๆ Contacting. เขาเป็นพี่น้องจริงๆครับบูมนี่บูอ่ะ Out in the open with the util, no punishment. นำมาแพ้คืออะไรแบบว่าเรานำแล้วอ่ะเรานำไปแบบ12แล้วเราก็แพ้เกมอะไรเงี้ยก็คือนำมาแพ้ Group up towards B, but it seems like Heretics have ครึ่งแรกนำแล้วก็แพ้ Benji Fishy's holding it down just with the rifle. The spam damage, no punishment inside. ไก่ย่าง5ไม้ข้าวเหนียว2จะกินไม่กิน Another one of these rounds. They want to be aggressive. Look at this. Straight to market. Paranoia push forwards. Blinded. Flashed up. Round to the side. There's no real guns and no real danger towards that. Cheeky idea, nevertheless. I mean, I think that was a team flash, though, wasn't it? That was Forsaken's flash that came through and ended up blinding some of the PRX players that were trying to push. It's feeling a little bit frothy towards the back of the site. 1v4 by the wire, bro. Gliding his way straight to Divine and points him directly to the target they were looking for. And look at the confidence on the Heretics players. They're not scared to try to take these fights, especially when they can group up together. And I think that's such an important part of what's making Team Heretics flourish on the big stage. Remember that they played and qualified without dropping a map, but it was all with ping. They had to play online because Rians couldn't get there to play at kickoff in person. So this was their first time for starters playing on a stage this big, playing in front of a crowd like this, but also playing on the LAN servers and getting used to that. Does it seem to have made
as a slightest bit of difference? Nope. Not at all. No. There's a lot of talk about, you know, rookies and how they perform when it comes to the big stage like this. คนจะจดเอมอนเหรอ But to be honest, there is no clear-cut correlation. ก็ไม่แปลกที่คนจะอคติเอมอนเพราะตั้งแต่เข้ามาจะไม่เคยแพ้ผมเห็นข้างหลังมันเอาไปเที่ยวกับพี่ก้าบอกพี่ก้าซ้อม10 วันผลงานดีกว่าบอลพี่ก้าเล่นโลอินนี้ดิกูบอกอย่างนั้นโลอินนี้เล่นง่ายกว่าโล What I think is kind of the theme of Masters Madrid, which is the old guard taking on the new upcoming talent. And PRX here representing that old guard. อันนี้กูบอกเลยคือถามว่าใช่ไหมมันก็ถูกเทียบแหละแต่ก็ to be able to get to this point. They qualified over Fnatic, who are not ตอบ here. ยากว่ะคือมันไม่เหมือนกันนะความที่กูอะ Absolutely. Seen it firsthand. ตอนนั้นพี่ก้ามาแทนใครนะแทนซัมติงมั้ยใช่ป่ะตอนนั้น out of control at a tournament. I mean, Champs 2022 comes to mind. PRX are no strangers to it. It's not like they've had dominance throughout their entire existence as an org, but based on the tail end of 2023, some relatively high expectations, I think, leveled against them. Absolutely. But for the players, maybe not so much. You know, ใช่มันเล่นได้คนละแบบ 6 out of 10 compared 6 to out of last 10 year. is what they're rating themselves. And just kind of going into ลาว Madrid, คือ I ส think กอร์เท่าไหร่ expect ไม่ them ครับ to have a bit of fun. แทนมินิบูแปลกๆไอ้สัส things, a bit of style. Well, it seems like they're scrimming the BXX at ไม่ the มี moment. จริงแล้ว Knife caught all 5 เล่นแบบ players. เก่าไม่ได้เลยดรอปลงทั้งทีมมันเล่นไม่ได้ครับเขาพยายามฝืนเล่นแบบเก่าครับ The PRX are the ones coming out on top. KO Knife GG bro Skirmish the res, yeah. กูนี่กลับมาแล้วรีบนอนเลยนะได้ครับ Running a fast flank as soon as the knife tagged onto 5. Boo. ซันเจดีชนะเซนด้วยป่ะพี่ใช่ครับ Wide round is traded. 1 for 1. Yeah. But that's ไม่มีใครเห็น M Lab เลยวันเนี้ย side of the map. Can แต่จริงวันนี้เราก็ไปทำอย่าง he อื่นกันด้วย cut somebody off? Because otherwise, this looks like a round all wrapped up already for PRX. And this really begins จริงติดทหารครับ because they expect PRX to stop when they get 5-person knife. If you remove all of the abilities from your opponents, you expect them not to keep hitting the W button. And yet PRX, nah. They don't care. Nah. They do not care. And that's why that flash timing doesn't quite work. Paddy's assuming that they'll have put a pause into their play here. Let's have a look at Riens and Benji though and see if they can recover this. A lot to do for them. Now, โหเล่นไกลมากเลยตรงกลาง Mindfreak on the flank. ทำไมพี่ต้อง Wild ways. That's fuck. Is he gonna ult? If he ults that, there's one opener still. มันไม่เอาวะ Shuts that down to Benji. Last one left, and it's the trade. So PRX to the second one. And that round, maybe a bit of a preview of things to come if PRX We just said can we find already a little have. more success. Because I think one of the biggest ways that ยังไง PRX ก็ are ดี going to กว่า find แล้ว win จริงมาแทน conditions มอน in this is going to be by disrupting the ก็ timing. คนละแบบอยู่แล้วอ่ะมันเป็นพื้นฐานทีมที่อยู่มานานแล้วอ่ะนั่น Heretics have played against a lot of teams that play quite standard Valorant, where you can find good timings to re-clear, you expect them to slow down. The set plays that Heretics go for need a little bit of time and space to set up, and PRX are going to give them that. ไอ้เหี้ยไม่แฮปปี้เลย Likely most of the time. Well, Boo. TP close to tiles. He's holding a flash, but guess what? Mindfreak's already off cam contact. No, it's a smoke as well. He's holding the next layer of it. Ooh, Mindfreak. Disgusting work, but Miniboo's still active, still kicking into the fight. Back out of there, using the wall. Not quite to catch him on the heels. Another situation again, Brent, where the cam contact that you can see them pinging out right now doesn't anticipate somebody going for a wide swing. If that's just a shallow little jiggle to spot anybody in mid, the cam takes contact, paranoia can be used, and crunch the mid players. But instead, he just swung out fully and took the fight. ใช่ถ้าแพ้ก็กลับบ้านแล้ว W Gaming. So these setups that Heretics are using not really optimized for the ใช่กูบอกทีนชนะ that PRX are going to throw in. We'll see how they adapt over the course of this series. Spike planted. 2v3. Getting that info that everybody's playing towards main there with an neural theft. มั่นใจมาก Wall broken. One less thing to really worry about here. Still one hell of a task. Need rebounds. Levi's going to be forced out wide. Shots need to be landed here by Benji. Flash to set it up. Everybody evacuating. Magnificent once more. Oh my god! Beautiful supportive utility by Padatek. Incredible stuff from Heretics there. That's the thing, if you give them the space, if you give them the time, these setups look immaculate. I think you were talking about it when Sentinels played against Team Heretics, that it looked like the two best teams in the tournament playing, back when you were on the desk for that game.
And I think when Heretics are allowed the space to set these things up โคตร perfect เลยอะแล้วมึงดูเบนจี้นะมันรู้ว่ามันวาร์ปไปขวาดูดิเซนมันเล่นดีมากอะ It just looks so good. And that's why I'm saying the win condition for PRX is to find timings to disrupt those setups, to try to catch Paddy with the flash in his hand. ไม่ได้สลิมคือกูเชียร์PRX แต่กูเดาว่าเฮเรติกชนะเขาเล่นดีมากเมื่อกี้ปวดไนเบรน Game plans with an old man sent flying. Its way through, so not have to worry about that setup, but this is a fight towards the back of the side actually. Something has been changed now. Smokes dropped into the corner. Will they check it? Okay. Oh my god, bro. 3 falling. Hunter's Fury. What? The pit's down, but really, it's just a matter of time. And Mind Freak, you can feel it. Despair settling. Dread in the bones, tagged up by the drone, no chance. Benji looks amazing, man. What I play him looks amazing. He was talking all this tournament about how he wanted to grind his way up through Valorant, didn't want to use his clout to hop onto a top team early. And he really did put in the work in Tier 2. Oh yeah. Even when he joined this squad, people were not immediately saying, oh, Heretics are going to be superb instantly. ไม่เอาไปสามอ่ะนั่นให้เล่นPRX ครับซื้อไม่ได้ยินตอนอะไรทุกโต๊ะ Anticipating the timing of those players so perfectly to even catch something afterwards. Nuts. ไม่โคมกราวบัฟไอ้สัตว์แข่งบ้านตัวเองด้วยดิเฮียบัฟใหญ่เลย The players like that are ushering in. ทีมสเปนแข่งที่สเปน 2024 looking exciting for Valorant. In this round with Mind Freak, he's managed to work his way in, just walking past this. Does Boo expect it? Believe he must have called it. No, his head's gone. Oh my! Mini Budo returns it with the stun back around the side, using the wall. Could feign like he's dipped out of the side, but still continues to play into this. ไม่ใช่ทีมไทยครับไม่ใช่ทีมไทย Thrash. In connection to take it. Mini Boo's there, so he needs to be protected. Panitek flashed up though. He has to back away. เล่นดีเล่นดีมากเล่นดีมากไอ้บอล is online, but yet. Disgusting work and everybody just being traded out. Benji got a 3K in the previous round, but it wasn't as difficult. He has no great information about where PRX are playing and has to break this wall, giving away exactly what angles he's going to be fighting on. PRX not leaving this one to chance. เป้าไอ้เหี้ยอย่างนั้นนะ Doubled up high-low setup crouch, but they don't know where he might be coming from. Peeking for the info. I was a believer. I was a believer for a second yet. Barely scraped through. What the fuck? The metal box ends up being the MVP there for PRX. จริงไอ้ยังกล่องเหล็ก MVP ไอ้สัตว์ Headed straight for Divide. Nevertheless, an example of why PRX's A exec can be so dangerous. ใครสวิงวะสวิงทำไมวะ Heretics got kind of roped in to trying to fight as one player at a time got put into bad situations. Minibu gets caught and they try to and then Rienz is tempted to MVP อ่ะกูบอกเลยเมื่อกี้ไม่ใช่คนอ่ะกล่องเหล็ก Finally in a good enough spot. Something to pick up the attack side off. Isn't that interesting? I mean, they do it a lot. Doesn't matter what role something's playing, they really do favor. เนี่ยครับผมจำหน้าได้แล้วเดี๋ยวน้องชาย I think the slower you make these rounds, the more you open ยิ yourself นดี up. ต้อนรับกลับครับวางเป้ายังไงเวอร์ไปเปล่าสัตว์แตกนะพี่ก็แตกนะมินิบูแตกนะนั่นไง The crosshair placement wasn't online, and as the reswing of Boo, it's punished almost immediately. Panatek is forwards in front of the util, in front of the slow. But there was a ping, there was a beep. Dermon one, Dermon yet who's better. Dermon one, bro. Oh shit! How about Dermon something, bro? เขาพาแขนเสื้อเหมือนเขาเลยโมโหแล้วนะมาตามมินิโมโหก็ไม่ไหวแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว ตั้มอีกตัวนั่น Will even be allowed to exit. Yo, what the fuck? How are they hitting those shots, bro? Yeah, the players are still looking sharp on Heretics. It's a good อันนี้มันคมเกินไปอ่ะเมื่อกี้เนี่ยทีม JJaz ไปแชมป์โลกปีไหนครับปี 2424 ครับผม And that was a little unusual from Heretics.
They did not read that the op was online here. I don't think. They went for a dry re-clear. No utility used. Usually, Heretics are the king of cooking up these set plays. สู้ๆครับพูดได้แค่นี้ They're going to take a timeout here. The coaching staff clearly not quite happy with what they saw in that round, and I bet it's something to do with the way that Minibu and the brothers just kind of walked into those angles at the start of the round. เจออย่างนี้แล้วทำไงอ่ะ Slender รออะไรอ่ะกูมาแล้วไปไหนมาถ้าเราไปแปซิฟิกกี่โมงก็ไปอยู่แล้วนี่ครับไปได้แค่แปซิฟิกแหละไม่ได้ไปไหนต่อเฮ้ยวันดีครับนอนแล้วดูไม่ไหวเอ้าจบกันดูจะดูด้วยกันสักหน่อยดูสักครึ่งหนึ่งไหมจะแข่งหรืออยากเห็นด้วยไหวจะเรียนอยู่ด้วยจะต้องเรียนถ้าสมมติจะแข่งจริงๆนะจะต้องเรียนให้จบก่อน Forsaken ready to go with another null command. แข่งจะมีบัฟแบบซ้ำศพไหมมีบางทีมครับ We've seen PRX leaning B very heavily at the start of this half. ทำไมเห็นภาพเป็นไปได้เหมือนเมื่อวานจบตอนไหนครับเริ่มประมาณตี 3ได้ครับผมใช่ถ้าเห็นจัดแข่งก็คือปีหน้าอะถ้าสมมติจะแข่งแข่งทีมกูเป้าทีมไอรอนไม่เอานะเฮียพี่เจ้าคนที่เต้นคุกกี้เสียงไทยไปทำไม่ใช่ครับ Something opping said set the sights towards mid ดีมอนวันกับ3ศพแต่มองเป็นตอนไหนเป็นปีหน้าแบบว่าถ้าจบอะจบปีหน้าเมษาทีมเดินดีหมดแม็กอะเฮียโคตรตึงอะ Yeah, and if something wanted to get set up with the operator over towards A, then that would make it a little more difficult. แข่งในรามทีมตลก Instead, Device escorting something up mid. These players that were ไปงานรับปริญญาได้ก็ถ้าเดี๋ยวจัดลงไอซีอยู่แล้วอะว่าแบบตอนรับปริญญาก็มาหากันได้ถ้าว่างกันมานอนแล้วคุณนายคุณนายจะมีอยู่ดีก็ซึมแบบไม่มีสายคนไปนอนพักดีไหมจัดอยู่กับจัดไหมจะได้ไม่ซึมrolling off the shoulders here through the back of the side. No, doesn't expect the deeper angle. Minibu just playing so passively there, patiently. ชื่อทีมตลกแต่ตอนเล่นไม่ตลกนะตอนเล่นรั่วดิ Forwards now. He knows he has to take risks. There's a slight gap. He's seen the ขอ cross. เป็นงานด้วยงานรับปริญญาได้ครับเธอ Needs a bloody miracle. ดูแอปอุ้ยผมไอบอลทำดีเอสปาสมางานรับเอสปาสมาเป็นบริษัทไม่น่านะเฮ้ยมันพลิกสวยมันยืนรอบมาได้ไงวะ Battle taken up close and personal. Headshots found, but still 11 HP. Monyet, he can't do it. They know he's low, and all it takes is a few straight bullets. มันยิงเร็วไปปะวะมันยิงก่อนมันออกมาอีกอะ ถ้าขอคำปรึกษาหลังจากที่พี่จัดหลังใหม่ได้ไหมได้ครับผมได้ With the way the Divide pushed into market there, they were so ready for that swing on top of the Sage wall. Here it is from Rians again. As soon as the wall goes up, crosshair gets adjusted, and the mosh is thrown to try to set up the mosh paranoia and try to put pressure and fight really aggressive for Boulder. มีคู่ไหนน่าดูอีกไหมหลังจากนี้หรอก็คู่เซนติเนลน่าดู It just exposes something's JJaz that cool sash yes sir bro คู่เซนคู่เจนจีน่าดู Even larger player advantage. That operator now in hands of the defending Sova. ขอยืมตั้งหลังไหมนะไอ้เหี้ยกูบล็อกอยากไปอยู่กับจัดอะไปได้ไหมไม่มีข้าวกินอันนี้แปลกๆเธอต้องเลี้ยงเขาไม่ใช่หรอเธอทำงานแล้วเธอต้องเลี้ยงเขาหลังไหมกูไม่จัดมีเรื่องถามไอ้สัตว์มาดิสักหมัดมาพอเป็นประเด็นชนะหรอถ้าคุณมุกเพื่อพูดขนาดนี้ผมก็เชื่อในคุณมุกอุ้ยดูน้องวิ่งเนี่ยน้องวิ่งสู้ชีวิตมากเลยอะโอ้ฟีThe plan and the damage done with the Hunter's Fury has to be an escape from Monyet. He will TP just to the side to narrowly avoid it. เก่งดีวะพอรู้แพ้กลับบ้าน Thrown a lot of chaos into the mix. Lovely shock dart. สองพี่น้องโตเวอร์กับโปรฟอร์ดไนท์เพลเยอร์สัตว์เด้ Someone's going to be watching him though. Mosh pit into the corner of his bench. He survives. He's pushed out wide. Wait.มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับ Suddenly, this player advantage. It's flipped onto the other side of things. Heretics. Don't know which way to look towards right now. He's deep within the spawn. They have to try and contain this one, plug the gaps before they set up for these big retake executes. Still 37 seconds. They've got the spike back. They're going to wait over towards A. I mean, it is just pure mayhem in Madrid. That one is bizarre. We're watching the fight as เจนเวสเจนจีวันไหนยังไม่รู้ครับตารางหลังจากนี้เขายังไม่ได้ประกาศครับต้องรอดู both fell at the exact same time. ไม่มีตังค์แล้วรักไม่รัก Now,
From our perspective, I can't tell ทำไมไม่มีไฮไลท์เจแจ๊ผู้เล่นที่โหดที่สุดในจักรวาลเลยครับอันนี้มันเป็นแบบว่า CIA เก็บไว้อยู่ครับผมมันเป็นความลับราชการครับมาอยู่ในการไม่เดือดเล็กเองพาคาโคเดี๋ยวนะพาคาโคเคนไม่รวยเลย having to protect him, maybe just super possible stand the ground, see if they can survive by just taking the fight with more players. But it's left just reeling in this one. Has to save. ไม่แพ้แล้ว I mean, a really odd round. Just those strange timings being thrown into it. And actually, Devi's resume getting really large value the 2 times that it's been used. It's not often you say that about a Sage ult, actually. So. Heretics, the bonus for them is that they'll be giving this round as like a little mini timeout. They can talk about what went wrong there, what they're looking to readjust for the final round. But PRX have now crept up to 5. A reminder, this was the better half for them. Last time we saw it played. But I think this comp should have theoretically. Before the peaks happened, they were, as you said, Brent, just trying to get that punish onto the mosh being used in backside. น่าได้ดิเรื่องจริงไหมเรื่องอะไรวะ Mindfreak got the kill in mid. So it's just a battle on multiple fronts. Here we are, final round now of this first half. นานกันใช่ปะ Thrash for something. นานกัน Will be opted to use this. In fact, Heretics want to take the pace straight to them. It's out the paranoia, all offloaded, and 3 players found. เนี่ยเขาสร้างกับโยเกิร์ตเฮ้ยน่ากินเหมือนกัน the angle. So PRX are calling the fast reaction into A, which is where Benji is playing. With a kill trip and a vandal. Yeah, kill trip and a vandal, but the Thrash surely clears the way here, spotting multitude of targets forwards into smoke. Trips, he's waiting for it, the right time to strike, but they pushes him away. Plan is online, out in the open. Strange with a post-plant scenario, but plenty of angles. Here it is. The same wall being played. Where this gets, it still gets value with the flash setup. All online, and yet it's not cleared off this angle just yet. Still wants to play up top. Still wants to combine it all with the aggression. Devi through the back of the side. It's PRX, even it flawless for the final round. Love that setup too. They've got Devi even pushing a link at the same time, so they set up the highest of high-low setups. One player in the skybox while the other swings. Awesome setup. มุมนี้จะโดนแผ่นปะวะเฮียกูอยากรู้จัดเลยแผ่นสุดซากไอ้เฮีย won 4 out of 5 of the last rounds. Absolutely treated. ไอ้มอนเอาให้ดิเฮีย Both these teams arguably. See them evenly matched. I mean, who knows what we got in store for the second half. Nice. Oh, they are loving it. ติดตามมานานแล้วชอบมากเป็นกำลังใจให้ทำครับช่อง ESL ไอ้สัตว์ไม่ใช่กู Ridiculous so far. Still on the floor. Let's send it out to Mika. She's standing by with a special guest for an interview. เฮ้ยมิกซ์เวลเอียนสนามข้างหลังโคตรโล่งอะโคตรแสนอะ And we can hear the crowd roaring. This is electric. And how are you enjoying the match? The match so far is insane. I think that PRX is playing really well. It's the best maps of both teams. So I think the best of 3 is kind of decided in this game. And both teams are playing at their best. So I'm enjoying it a lot. Yeah, well, on behalf of Pacific, Kidding Heretics is playing very, very well as well. You guys are making us sweat over in Asia. And speaking of which, EMEA and Pacific, we have very, very different styles, right? Again, something more structured or something more chaotic like PRX? I think playing against PRX for the first time is maybe more scary. But after you see them playing once, I think Team Heretics has a more complete style. So I think I would rather play against PRX than Heretics. Yeah, I think the crowd แม่บอกว่าเล่นกับเป็นเปเล็กรอบแรกแล้วคุณอาจจะกลัวแต่พอคุณเคยเล่นแล้วอะคุณรู้ได้เลยว่าจุดอ่อนของเขาจะมีอะไรบ้าง I think he's calming the players because it's important to start strong on the second half. รอบชิงให้สนามนี้หรอว่าไม่รอบชิงไม่ได้สนามนี้กินไม่แบ่งเอาเขาพูดได้ไหมแต่ไปนอนก่อนพรุ่งนี้ปลุกกี่โมงไปบีนอนแล้วหรอ Keep playing like you're playing really well. Remember what we talked about before. Just enjoy the moment because the crowd is cheering for you, something like that. Speaking of the crowds, really quick, say something to your fans. กองเชียร์ว่ามาอีกทีนี้เดี๋ยวเจอรถแห่พรุ่งนี้มีครับพรุ่งนี้ก็มีแข่งมีถึงวันอังคารแล้วก็พักวันพุธพฤหัสแล้วกลับมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้าจะไม่มี Let's get back into the game. Baby love you good night อุ้ยน่ารัก Oh my god ไอ้เหี้ยไม่ใครเห็นเหมือนกูไหมมีใครเห็นเหมือนกูไหมเมื่อกี้ I am an idiot. Only know the one language. So, well, as they say in Spain, vamos.
Yeah, perfectly executed. โอเคเดี๋ยวให้ดู Never inviting us back to Spain. First round. เดี๋ยวให้ดูกูคลิปแล้ว See how it goes. With a flash play, Mini Boo. Forwards up front, taking it. เวอร์ไปน้อง Too many targets to face him, and guess what? His team's got his back. There were to follow up. อย่าเป็น professional ดูดิครับ Now with a reposition, doesn't really want his back open to that spot. Wingman being broken down. Look how reluctant PRX are to actually rotate fully over to A. Oh, and a bit more they find the lurk there. Team Heretics had a 3v1 on the A site for like the last 20 seconds, and they paused, allowing opportunities for PRX to come back into this. Oh, the space. Look at this. Down into bottom section of mid, but they are fully grouped up. It's 3 players holding hands. They don't want to leave any mistakes open here. Timing! Missed the timing. The timing. Does Mindfreak look left? Does he look left? Yes, he does. And he spots a whole load of juicy targets once more. There's one falling. Boo. Down and out, but now they know it's B. Jig is up. And that's the timing, bro. They are going to get crunched here. Oh, damn, right? Mindfreak's going to be coming behind at the same time as pressure is applied through market. This is going to be so tough for Heretics. Brilliance. To the dart. But seriously, man, this is just wide out into the... Oh! Ghost moment certified there. Pissed around. Another one. กูการบิงโกมาเมื่อกี้ timing kicking themselves for that decision making. Timing. After managing to find 2 picks at the beginning and setting themselves up with such an advantage, deciding to put that pause into the round. As soon as Benji gets picked off, you lose all info and control over the rest of the map. And PRX. ผมน้องกันนะครับสักแปดครับ The team still playing 1-1-1 after Elbow's been destroyed. But yeah, ended up working perfectly for PRX. Anticipation perhaps of that pause coming through. They were not scared. That's all smiles, man. They really are just here to have a good time. Leveled their own expectations. Here's a deep knife. ไวจัด Forwards with the dizzy. I mean, where do you think the Heretics players are? But more than a good guess. คาริดไทมิ่งโรซ่าเอาคืออันติเลสไม่โดนครับใช่ครับเดี๋ยวเอากดอันติเลสมาแล้วยิงไม่โดนครับผมเจ๊ว่าเขาเขียนเจว่าใช่ปะไม่ก็แบ่งปันกูไม่เกี่ยวกูให้ความถูกกับแฮทอุ้ย Even though these are absolutely plastered, ไม่น่ารักแฟนผมน่ารักที่สุด get it done once คือผม rifles แบ่ง are on ปัน board. ความสุขให้แชทครับ They did แค่นั้นเลย struggle. เข้าใจปะ Even though they're 8-6 in the lead right now. แม้เขาจะเขียนถึงผมเขาจะเขียนคำว่า JJ ก็ช่าง Working in rounds where Team Heretics can fight back. แฟนผมน่ารักครับ There is only one player on the other side of things, still with light armor. That's Rian. ความเดือดเป็นของปีศาจ As we head into the next round. เอาเจหรือเปล่า So Forsaken's เขาเขียน outlaw เจ is เจ้า going สู to struggle to get a little bit of เขากล้าเอาข้อแรกเลยเหรอชิบหายละโทษที Respect being showcased here. For Heretics, no spread default. Rapid take of B main control is what's called and ordered. The Bulldog, well, just all bark, no bite there. Loses out the duel. Mini Boo, this guy. Outrageous. เนี่ยมานานแล้วมาพี่แจ๊คขอบคุณครับผมมิสเตอร์ชาโดว์มาชาโดว์ยินดีต้อนรับครับ Okay, well, weakened enough though. The Forsaken does get value with the outlaw. Tagged up by it. Mosh pit forwards. Still have another plant down, by the way. Being pushed back. Finding it difficult to get that time, but finally it goes. วางจังใจ With the dizzy up over the top. ยิ้มเลยไปทุกโตละ Paranoia and a flash. นางฟ้ามาทุกแข่งด้วยเหรอ Clear it เฮ้ย forward positions. No way are they going to start winning this one out. ไม่สวย Surely not. Heretics doubled up. สวย Close to the wall. Rians side by side him and Benji Fishy, but in a position of being squeezed. How are they managing that? มึงโดนบีบขนาดนี้แล้วมึงยังชนะหรอวะ PRX have their pick of the timings. Monya and something have done such an incredible job up until that point. Something managed to turn a double face into a 1v1. Got the kill. Monya kills somebody. B main. ไม่น่าเลยวะเมื่อกี้ They're coming from opposite sides to pick the timings. Look at that kill through the aim punch. Utilizing the flash to force his opponent into the corner and then the recon to be able to get the elimination on his opponent. Good response. Right when they needed it, something has picked up the operator. Onion's gone walkabout. Okay. Early kill onto Boo. Might throw things into a bit of disarray. There's a deep smoke. This was placed down early. I mean, Heretics, they've cooked this one up. They were pinging it out just into the pre-round, but they've already contained. PRX following through it. And Mindfreak's there. They've just got to watch for. Top mid. Spike drop down. Rian's the last one left, and he's gone. Blink of an eye round finished.
เกม2แบบแรกครับ Team Heretics are going to go for that mid play quite a lot, where they smoke the right side of mid and apply some pressure. Sometimes it's going to be fake, sometimes it's real. And PRX there threatened like they were just going to walk through the smoke. ไม่มีนอนทำงานพวกนี้ enough for Minibu. นอน The Yes, PRX that were is able to just find what they really bought. I easy know, time bro. to I messaged her already, bro. Boo at the beginning, like an absolute freebie. I think PRX had a great protocol for what to do against that. And you can see the market pressure got dealt with. Oh, man, hands yet? No, bro. Hands on top, bro. And that is such a difference. I to the gave way my that, for hand. example, Oh, Sentinels really? play this Yeah. KO Gecko comp. เกลฮาร์ดเจจุ๊บ Here's that same smoke again. Like I said, Heretics love this kind of setup. Smoke instead of in mid. ไม่ได้เจอจุ๊บมานานแล้วเดี๋ยวต้องนัดไปกินข้าวซะหน่อยเฮีย But it's not always going to be real pressure. ไอ้เฮียนี่หายไปเลยอ่ะไม่เจอไม่ฟังงานเลยนะแมว2แมวอะไรแมว2โลตัสครับ And yeah, it's the really one in danger. Yeah, oh, here it is. Shit. I mean, the jiggle peek for information gets the head clean off. Got to be honest with you, I didn't even see Minibu. Saker now going to be tucking, cowering. Needs a bit of backup, and he's got it. In the form of Divide. Top round the guns. Set Minibu up for success. Flash repeat. And it is good. Damage there. And a kill. Still it's traded. Hunter's Fury. Negated. That's out. Perfect. Yeah. Beautiful work there with the ult. Good timing from Forsaken as well, because he was tagged up. He was the one who was really in danger of going down. Here, tagged up by the cam. Back มอเนี่ยเห็นใครเก่งกว่าจันเห็นอยู่ว่าเฮียถามไปลูกพี่กูอันดับ1ของโลก Can Boo dodge it? Yeah. Does that make a difference? Does he perhaps call them back over towards A? It looks quite committed. He's just spotted him. Benji fishing out wide. Does he expect another play? Yes, he does. One more. Freak. From the spot. Will not give anything away. Boo. Earns the ult, but no time left, surely. 15 seconds left. Is he really going to make a go of this one? He's getting a move on. Listen, I know he's got the new knife set, but it doesn't actually make you move any. 10 seconds. He wants to go for it. 7 seconds. No time, bro. No time. Whoa, 3 ด Predicted, dealt with. Little disappointing the way that Heretics were posted up in B main there, just one at a time, swinging forwards. Instead of trying to get somebody posted with Benji. There are multiple angles there that need to be covered. This play, though, great. Really nice. มาแม่คือขวาคลาสสิกคือขวาเลยคลาสสิกเลยคิกอะ Paddy is just kind of looking at the wall while Rians sets up a dart. I feel like he could have been double holding that. Nevertheless, PRX are squeezing away, and I was setting expectations for this defense half based on what we saw when PRX played against EDG. ไม่มีเตือนทำได้ครับทำได้ They weren't able to get those rounds on the board very easily. แต่จังหวะติดโรสวยมาก It's looking great at dealing with what Heretics have. โดนมาดิครับ There's been clear improvement. เจ๊กับกูคิดถึงใครมากกว่ามือแน่นอน of the kind of things that Heretics want to do. That mid play in particular. Had the right answers. เป็นรีพาย Almost everything that's gone thrown their way. This is now the final timeout for the Heretics coaches to try to have some of their own input. And we're pretty far away from the finish line. It'd have to be another 6 rounds that Heretics get on the board. โอ้โหเขาไม่เชียร์เป็นเชียร์เขาเชียร์เป็นเล็กนี่เจ๊ที่สู้คิดถึงเหมือนกันนะ You heard it from Mixwell's mouth earlier on. He said, วันไม่ได้เริ่มง่วงแล้วเริ่มหมด energy แล้ววันนี้สตรีมตั้งแต่บ่าย2อ่ะบ่าย3บน Twitch still has win advantage. Win วันนี้สตรีมตั้งแต่บ่าย3ครับ but โอ้บ่าย3ถึง if Heretics end up getting stomped here, ทุ่มหนึ่งแล้วก็พักไป2 ชั่วโมงแล้วกลับมาสตรีมต่อ sure really does สไตล์แล้ว Team like PRX นึกว่าไลท์นิ่งที่1ใครมากกว่ากันเนาะ Here it is fast คิดถึงแฟน through with the paranoia through into elbow now with แต่ the โดน dart จีบีนะดื่มจีบีทีนึงบีทั้งวันเอ้ยบีทั้งวันชิบหายกูเริ่มลืมคำเลย and this comp is really good at retaking too. You have a lot of utility to เป็น throw เล็ก out. เจเล่นตำแหน่งไหนครับเล่นตำแหน่งโมงครับ The paranoias. พี่รู้จักอาซีสไหมครับใครครับผม One-way smoke blocks off one yet, so he can't actually fight into that angle still. กูไม่ขับแปะขึ้นไม่อ่านดีกันคนอื่นใครอุ้ย Minibu, no way, drops down. Damage. โอเคไอ้มอนกับโยนะเมื่อกี้ Traded forward, สวย into the corner. สวย Cowering, Forsaken. Can't adjust the aim in time. It's good movement from brilliance, but he will fall regardless. คนเก่งใครเขาอ่านกันวะ Sent flying cage in his face, something not to be deterred. ไอ้ซัมติงมันเวอร์เกินมันบ้าเปล่าเฮ้ยอุ้ย I think Boo just spotted the tip of the operator there. It's been called, a bit of a pause, pump the brakes. Wait, it's out. Smoke online, Mind Freak.
I know exactly. Guessing it's the right timing. Wants to take the neural theft. Forwards there. No danger with the mosh pit. Second burst and a neural theft as well. So the position is revealed. The shot fired off. Something. He's so fast. He's hoping to take a rapid reposition, isn't he? Yeah. He will have to slow down a little just to check these positions. And the longer he takes, the more Heretics should start to think about different angles. Here, Boo gets smoke over towards A-Link, allows Benji to hold. He's holding the angle now. ใครจะยิงเร็วกว่าอันนี้ One angle and one fight shot going wide. Repositions back together. Doubled up. There should be no danger in this round. Should be no danger at all. โดนไล่แล้วปะ Should be เล่น no ดี danger ว่ะ at all. He says still. And look เอา at หัวเลย Sulfur. He อ่ะ knows it's over. Scratching his head, forced to try to save and reposition. Perhaps even a little frustration. I don't know how, but he seems to expect himself to hit shots like that. But it's going to be Heretics getting it up to 8. As something escapes with the operator online. เชิงหนากว่า There were ถ้า plenty งั้น of ให้ moments กิ where เล that กู could ตอน have นี้ gone จะ wrong. ใช้ตีเล่นไหม วิ่งเล่นเลยเฮียตอนนี้ Able to get the entry going. Despite the fact that he's been shot at by an opponent. He's like already so weak by the time he manages to land that kill on Divine. Is that a little nod of respect for how good the entry was, or is he looking at somebody else's kills? ปกติจะอ่านนะโปมันไม่อ่านมันจะดูอะ Something looking to set up an early peek here, perhaps? Often there's going to be a cam with a paranoia to go off-cam info, but Benji's over towards B this time. ปกติดู Didn't like the look of things early on. And Benji's got his cam actually inside. ไฟนอลตอนไหนจัดอาทิตย์หน้าของหน้าครับ Could end up being useful at some point. Oh, well. Knife's going to be at least อ่านหนังสือ down โป๊เฉลย here. เฉยแล้วเดี๋ยวนี้ดูดีรออะไรอะ Ready for some sort of play to punish. How many got 3 for finals Not a clue. It's The for an finals elbow retake. They're going to throw that in paranoia, I think, if Monyet can get ถ้า this ชนะไปเจอเซนไหมครับไม่รู้ครับเขาเดี๋ยวเขาจับสายใหม่ครับผม madness. Yep next 2 weeks Massive ครับผม gap in the playbook. At least in terms of the timings that he was taking inside his head. คนดูแม่งเสียงดังเข้า Yeah, ไม้ the หน้า fact ภาค that เลย there สั isn't ตว์ a piece of utility มันก็ for กอง anybody เชียร์ to เนาะ hold มันก็ต้อง close มีหน่อย there. I was really expecting the paranoia จริง to เป็นประมาณเรื่องที่สำรองก็ได้ครับตอนเนี้ยเพราะจริงติดทหารครับมันเราดอกเหมือนติดจับใบดำใบแดงอะแต่ของประเทศเขาอะ Two players tagged up by it. Something's got the op. They walk onto this line. They could be in danger now. Heretics do have util. Yeah, underhanded สโมกเกอร์เดย์เข้ายากอะตัวรับกระสุนเลยเฮียเล่นฉลาดจัด Down to his knees, rebaking. เล่นโคตรฉลาดอะ Absolutely มึง nuts. ปกติวิ่งดิ He needs some help and he needs it fast. Another shot missed and going wide forwards with the rifles. ถ้ามันเป็นฮารอนทีหรอเอาดี Claiming ใช่ the หรอ ground, slow up, rebounding. The options are so damn limited. Where the hell is this one going? He's out มึงหลอก wide กู to ไม่ the ได้ open. Rians peeking into it. Footsteps heard. Another shot missed. อ๋อ It's เขียนผิ online ด here. Wall in their ก็เขียนว่า faces. ดูแข่ง Rest now เขียน here. ทำไมไม่รู้ทันเรา Off the เรีย back เทียน of something going. โทษที Down the spray. Just can't be managed. Can't be wrangled. Forward in time. Mind Freak. 2v2. Turns อา it จารย์สัก into ไว้ it ดัง here. เป็นลิ้นเหลียวก็เวอร์เกิน Sends him out. Wingman flying. Oh, Mind Freak wow. falling. That was the only rifle player. But now the upgrade. At least the side grade picked คิด up. ว่าใคร Something's แชมป์หมอ here. Still, เซนตินอลครับ it's a lot to handle. A lot to manage. ยาก Doesn't จั know ด the position. ยากเกิน He was ยาก playing เกิน tuck to เซฟแล้ว safety ไม่ได้ at อ the อฟ back เซ of ฟ the ด้วยเนี่ย site. So yeah, just got to give it up once more. Another round win here for Heretics.โอ้ตายสอง They'll เลย give their lives for it over towards the end of the round. But both of them วันนี้ฟัง YouTube ด้วยนะใครมาใหม่ฝากกดซับกดไลค์กันด้วยนะผมคนละไม้คนละมือช่วยกันเลยนะครับกดไลค์สแปมไลค์กันหน่อยนะ Boo was the only player ready to พี่น้อง stop ตาย it ครัว here. This duel. Had Divine got that, ถ้ากูได้ลงไม่มีใครไหวกับกูสักตัวก็จริงครับจริงพูดถูก two straight up 1v1. กด2 ทีเหรอ3 ทีไหม Where Boo and Mini Boo are holding angles, they get the duel win, and it pushes them across the line with the player advantage. None of the fancy set play stuff. ฝากนะฝากกดกันหน่อยนะครับ Gaming. ช่วยกันทีละนิดทีละหน่อย You know, maybe one day, Brad, we'll see Excura on this team as well, and we can have the แหม Sasano จริง brothers ทีพี่ว่า playing up against the Boo brothers, you know? Maybe. And Scream and Navera come back. Yeah. And we have a tag team. Perfect โอ้ world. ยเอาสกิลวิลล่ากลับมาสัตว์ Playing video games. They do. I've กดไปแล้ว that 4 ทีครับ streams of 5 ทีไป brother. There is an older Boo brother as well. Listen, just get them all involved, man. Let's Yeah. have a family ไม่ reunion ปู on 3 the คนเหรอ stage. Yeah. Get Golden Boy to cast it like it's WWE. He would love that. Oh my He would God. absolutely. He's looking at me. He's nodding. He would love that. Is that the Sasano brothers music?
I mean, it would go crazy. กูยอมวะ But what a game we've got here. Both of these teams wrestling with each other, trying to figure out the ways to be able to get past different setups. That round, it felt like it should have been a bit of a gimme for Heretics because they were offered that beginning over through elbow, with Monyet just kind of running it down. As part of a set play, right? But it does make Monyet look a bit silly in the moment. And now the economy, spot for PRX, Team Heretics favored to tie this one back up. ไม่ได้เลยอ่ะวันนี้น้อยจัดเลยไม่มีเอทไม่มีเทคพอร์ตไม่มีใครเลือกเลยเร็วเนี้ยไอ้บาลีสวัสดีครับผมแมนยูมาต่อเวลา120 นาทีแล้วเอาดีๆเฮียเล่นคุยครึ่งชั่วโมงต่อเวลา Yeah, and that I think is going to cancel the hit. Everybody's pushed though from PRX. Look, วันชอบเหมือนไม่เหมือนเราไม่เคยเหมือนเธอ I am not sure they're going to anticipate 3 ที่แบกในตัดยอดศพ You know, when it's quiet on B, but you end up getting knifed, there's a smoke in your face, you think, okay, they're going to start rotating here to stack the site, and it's only really Boo and Benji. They do have a trip. Things here should be somewhat safe. They're stuck in B main right now. And the timing. Push off the angle, finally goes B main. Going, flying forward, something. He wins his fight with the duels. With the rifles. It's traded out. Falls, and another pause put into the play here with 45 seconds left. What do they choose to do? Forsaken, ADS. Trying to be a bit of a demon with it here. Flash forwards as well, no connection from it. They are really stuck in place. Stuns now. Top of it. The entire team decides it. We're going to take backside, we're going to take it now. Together, brute force is the goal. That plan down now into the post, even just stepping forwards into Boba. Divine didn't have a rifle in his hands, but at least Forsaken does still plenty of them ready for the targets here. Heads could pop and heads come clean off. Still watching and damage. Emon, not the old no. Chamber Monnier. No! Holy! What is that? It's an unbelievable round. Had them scrambling. Team Heretics just heads on a swivel the entire time. A lack of decisiveness. A decision had to be made. Do we players flanking us? Do we commit to sight? All right. In the end, with 35 seconds left, they decided to go towards the site. But even then, once they got to Boba, they didn't commit forwards. They went back towards the site and allowed themselves to get tangled up again. I mean, you could just see how uncomfortable that was from the Heretics' point of view. Frustration in the camp. That was their opportunity to tie things up at 10-10. They had the economy punished for PRX, and now it's their coming into round with Sheriffs. Disaster. They're going to need something similar, aren't they? And what a piece of paper magic. Now, as much as the triple push out of A, this time there's only Mind Freak home, and if Team Heretics step on the gas here, PRX are going to have to play retake. Fully given enough here. Top mid, flash forwards with the rifles. Oh my goodness. How is that happen? Sheriff kills still. Cleared out. He can't escape with the ult. Looking for it. 3 versus 3 though. There's still that danger there. Backside again, cool made, walking up for now. No Yuto, they just want to take it. Raw aim, raw gunfights. Rian's last one forwards. Presses the advantage, or at least he thought there was one there. Forsaken shuts that down. So up to 12 now for PRX. Forsaken did everything he possibly could in the round just to get them up to that point. His teammates fumbled it. He's there, the safety net, the backbone of the team. As he has been all tournament. I don't think he was the best player for this team during kickoff, but at Madrid, he's given us that classic. So consistent and good for the multi-kills in all of these. ลุกขึ้นแล้วเจสันไอ้เหี้ยเจสันบ้าเกินไอ้เจสันแบบแรกเจสันชอบอ่ะ Team Heretics might be set up for a fast play themselves. It's the coin flip here with a util sent flying offloaded. Deep onto the angle, deep onto the line. Another nade. Don't know if he's a tenor for that particular spot, but still he's there. Fakes the TP. Slow warp. They have funneled. Nothing to do with this area. With a walk down. Player remaining behind, just enough to break it.
And Team Heretics, they do that same smoke in mid, and they have options here. Do you try to put some pressure in mid? Do you try to put some pressure market? PRX playing passively throughout middle of the map, but actually getting a lot of information. B main, A main, held by my. แต่ใจนะครับผมเด็กเรือพู On the precipice now. ปีหน้าเอาไหมใช่ปีหน้าบอกกูไม่รู้กูไม่ได้ดูบอลแล้วผมรู้เรื่องแล้ว Anything could happen. Something there's no way. Going for walking straight down towards it. Politics staying as a trade. ไอ้นี่บ้าจัด Fast on the response. ไอ้บาลีเชียร์ลิเวอร์เหรอ Fades away and breaks. Forsaken is out wide. Just round the ankles, walking for the mid round. It's not yet. Now into mid. Lost. เฮ้ย Man's just in the source. เด็กโหดทั้งใจได้แล้วผมวันนี้เด็กผีเข้าไปวะ Ground here, maybe. Kill might do it, maybe it might, but still Team Heretics are two. เป็นชนะแล้วเป็นไปได้ชนะได้เหมือนคุณจานได้มันจะไม่ได้12หนาวไหมนะ 4v1 for Heretics to be able to deny the first. แมปแรกครับผม WASD ระหว่างผัดซีอิ๊วกับผัดไทย This round was so bizarre. ผัดผักจะอร่อยไหมผัดผักก็อร่อย Really scrambled by the slower pace. เอลพูแพ้คงไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นไปเลยแพ้อีกจะโคตรแบดเดย์ขอให้ชนะชื่นใจหน่อย Everybody on the outer wings of the map grouped up in mid and just waited for PRX to push for information. But what confuses me a little bit, Bren, is they already had good info over towards A main and B main. They knew that nobody was trying to actually take space in A main. You know, after the drone came through, one of the gain info afterwards, but they just went for clear of mid twice. ทีมไทยแข่งอยู่ที่ไทยเจอกับทีมต่างประเทศอะ Once with something and then once with หนักกว่านี้อีกให้กูเดาอะ afterwards. So that's a lovely lifeline for Team Heretics to grasp hold of. พ่อยังย้ายบ้านตั้งแต่พวกเพื่อนย้ายไม่ได้ PRX to be able to close out map 1. อ๋อพูดอะไรไปไม่รู้เรื่อง Been hammering on about how important this initial map is. You know, set one of the best maps for both of these teams. Even Mixwell as well in that halftime interview. เดี๋ยวกูเอาให้มันวิ่งเอาดิ He reckons will win the entire series. That's just how important it is. You can feel the tensions are running high here. ไม่ MK ไหมมันเปลี่ยนแล้วดิ MK อ่ะ Chances slipping away despite the early beginnings to the series. Now Team Heretics have seen that PRX have begun stacking the A site at the start of these rounds. นอกพันไทยกับพันซีอิ๊วเลือกอะไรได้กินกับดัตเธอเลือกอะไรเขาก็เป็นกินกับเธอตลอดอ่ะ But Minibu's not there, so that entry power. What's with the timing? What's going on here? Cam broken. They want to try and fight this one forward. Still, they missed Benji. They're weaving in and out the smokes. Yeah, this is just a confusing round all in all. Minibu is through market. It's a walk through the window, man. He's worked his way through and stuns up. Connects. Might break. He's still stunned. Hunter's Fury though. Connection right here. Something back into it. It's chaos, man. Pure chaos. But can you expect anything less? PRX. They thrive in it. Born in it, molded by it. Benji left to pick up the pieces and maybe forge something out of it, but it's a triple face. Yes! Against this team. เปิดประตูไม่ได้หาเป็นไปเล่นชนะแบบแรกครับ Help me with expository. I don't even remember what is expository, bro. กูจำไม่ได้เลยมันคืออะไรวะ The thrash comes through and I think got the detain on both players. 1-0 on Minibu. I think expository essay. I forgot that shit. One team looks like they're in a disadvantage. A couple players in B main stuck inside the and yet their team bails them out. An insane map one, but plenty more to go. Do not go anywhere. You know you're not going to miss it. นี่กูหล่อตาแล้วกูอ่ะ pick topic right. Silence the source. Research. ลำออก no clue bro. ไม่อ่ะไม่รักกันแล้วไงแมปนี้ออกไปเป็นเร็กซับแมปต่อไปของ TH ครับผม Excuse me, would you mind taking a picture of us? Oh, no problem. Thanks. ระบายบอกยัง You need ดู Verizon. แค่ปีแล้วก็พิมพ์จีบจัดนี่แหละ 15 Pro with tons of storage, so you อี can ก take น้อยไหม all the พี่เดี๋ยว pics. พี่เลี้ยงเองเอ้ยเอาครับไปครับพี่บัสไปครับ A preposterous amount of panos. ดูแค่ปีแล้วก็พิมพ์จีบจัดแบบนี้แหละปีนี้ก็ไม่เลิกหรอกมันจะเกินไปไหมอะอะไรกันครับเนี่ย None feels right. Trade in any iPhone in any condition and get iPhone 15 Pro and iPad and Apple Watch SE all on us. Only on Verizon. แป๊บนึงนะจ๊ะเปิดแฮงก่อนสวัสดีครับผมชื่อครับเริ่มจากทีมจากเซนติเนลผมสนใจเอาคุณแจมาเป็นเด็กเก็บขยะของเงินเดือนได้15 ล้านกีบเอา15 ล้านกีบไอ้เย็ดไม่ที่นี่หลอกกูไอ้คุยกูนึกว่า15 ล้านแบบบาทหรือดอลอะไรสักอย่างกูเกือบไปแล้ววันนี้มีส่งไม่จัดแบบต่อไปน่ากลัวดิโลตัสมันอะโลตัสน่ากลัว
ตัวละครใหม่จะเปิดตัวตอนไหนครับวันอาทิตย์หน้าครับเจเดดังจากขนาดนั้นใครอยู่อย่างโดนโดนเลยคิดดูครับวันนี้วัน2 สูตรไหมครับแชทเรื่องไงเก็บขยะ 25,700 บาทเหมือนกันน่าสนอยู่นะโลตัสปิดแล้วไม่ใช่บางสาขามันแบบ24 ชั่วโมงหรือเปล่าอันนี้งูมันจะอมคายได้ยังไงวะตัวมันเล็กเดียเห็นวะเพราะว่าไม่น่าจะอมได้นะเว้ยเนี่ยอย่าเข้าไม่รู้ดูไม่ได้ไม่ชอบโหรอคลิปเซนนักแข่งแล้วจัดไปครับผมเดี๋ยวทำให้เดี๋ยววันจันทร์พรุ่งนี้มีคลิปใหม่ก็ฝากไปกดดูได้นะครับใครที่มาดู YouTube อยู่เนี่ยไปกดไลค์กันได้ครับไปกดไลค์กันได้นะครับ The Final เนี่ยครับจะพูดอะไรทาง YouTube ใครที่ดูอยู่ก็ฝากนะครับผมฝากกดไลค์กดซับกันด้วยนะใครที่มาใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับผมโลทู 40,000 ซับนะครับฝากด้วยแล้วใครที่ยังไม่ลองเล่น The Final ก็ลองไปกดโหลดกันนะครับเกมดีแนะนำเกมฟรีครับบนสตรีมถ้าอยากเป็นนักแข่งเลยทุกวันนี้ก็แทบไม่นอนแล้วก็จริงเกมนี้เกมดีจริงครับเล่นเกมนี้เกมดีครับพูดถูกครับน้องชายจะบอกสเตอร์ลอยหน่อยว่ารักกูได้แล้วน่าจะทุกวันไม่เหนื่อยหรอขายไว้เฮียสู้ๆนะสเตอร์ลอยหนีไปซะไปเป็นนักแข่งกินโรตีดีกว่าสปอนเหรอใช่เป็นสปอนที่ดีเกมหนุกครับCS:GOหรือ The Final มากกว่ากันครับคนละแนวอ่ะถ้าวาโลกับCS:GOแนวเดียวกันแล้วถ้าให้เลือกอ่ะจะเลือกวาโลถ้า Final กับ Epic อันนี้น่าจะแนวเดียวกัน Final Epic จัดคงเลือก The Final ตอนนี้ไม่เพราะแต่ก่อนอะชอบ Epic เยอะแต่ก่อนเล่น Epic เยอะเหมือนกันเนี่ยเราต้องคิดดีๆว่าจะอะไรดีเดี๋ยวนี้ Epic เซิร์ฟมันกากแล้วเรื่องแฮกไม่แก้เลยแล้วก็อัปเดตหีแตกโคเลยไม่รู้เยอะแยะไปหมด The Final ครับเป็นเกม FPS ครับเป็นเกมฟรีบนสตรีมครับผมไปโหลดเล่นกันได้ลองไปดูเล่นอันนี้แล้วจะลืมEpic เลยครับผมใช้ลิงก์นี้ได้ครับพี่ครับบอกเพื่อนผมหน่อยชื่อเต้ยมันดูช่องพี่แล้วนั่งร้องไห้คนเดียวเต้ยร้องไห้ทำเฮียอะไรร้องทำไมเดี๋ยวกูตัดจู่ทิ้งหรอกวาโลมือถือจะมาตอนไหนครับจริงๆคนมาปีนี้แล้วครับผมแต่ยังไม่มาสักทีก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีไฟนอลอัปเดตแล้วแกแหกแล้วตลอดถ้าคนกูดูเกิน300คนกูจะแจกตังค์คนดู 10,000 บาทเดี๋ยวไอ้เหี้ยใครไม่ใช่กูมึงไม่ตังค์ไอ้เหี้ยมึงคุยกับกูก่อนมึงไม่ถามกูสักคำเลยไปครับแชร์ไอ้เหี้ย YouTube มันเกินแล้ว1ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยขอบคุณครับเอาแล้วชิบหายละไม่ถามผมสักคำเลยต้องฟังสัมภาษณ์ feel like the rest of Pacific was too. At what point do you feel like the tide was turning in your favor at that map? I think it was incredibly back and forth, honestly. I think if I had to say one moment, it would be when Moniet won his 1v1 with Sheriff against Patitek. I think did wonders for his confidence, in ours as well. So that's probably the most crucial point of the game. Well, I think Pacific's awake now, so let's see if you guys can close it up. เขาถามว่าเกมทั้งเกมที่ผ่านมาเนี่ยสูสีกันไม่ไหวเลยแต่คุณรู้สึกว่ามันเริ่มเข้ามือคุณตั้งแต่ราวไหนอะไรก็ตอบว่าตั้งแต่เอ็มวันเย็นมาชนะ1-1เชอร์ลีฟมันอะตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมเกมแม่งพลิกเลยเพราะผมกินพริกแล้วมันเผ็ดแต่ก็นั่นแหละมันตอนนั้นอะอุ้ยขอบคุณสำหรับ 2.49 ยูโรครับ Grand Ray Zero thank you bro จักกับเจแจ๊คใครหลอกกว่ากันในที่หลอกทั้งคู่เลยดีแต่ไฟนอลพื้นที่กี่กิกะไบต์ไม่ถึง10มั้งอันนี้พูดได้ดีครับฟังไม่ออกอยากดูจัดลวนลิ้นมินนี่นั่นแล้วเนาะใช่ไหมแปะเลยแล้วสตรีมหลักในไหนครับใน Twitch ครับผมสตรีมทุกวันบน Twitch ครับแต่ช่วงดูแข่งวอตปาร์ตี้เนี่ยก็จะมาดูบน YouTube ด้วยครับ
ก็นี่ครับ Twitch ถ้าเผื่อใครจะเอาตามนี้ผม10-20 กิกมั้ง The Final แล้วใครจะโหลด The Final ก็ตามนี้นะจ๊ะฝากด้วยนะเอาพูดจริงเอาจัดโหมจัดไม่เคยโหมแต่แค่ไม่รู้ ความในใจไอ้จัดชัวร์ไหนแมปไหนต่อครับแมป Lotus ครับผมปากดีแบบนี้จะกระแทกเอ้ยเดี๋ยวมึงหมายความว่าไงหมายถึงว่าต่อยใช่ปะมันถึงต่อยเหมือนเขาเรียกคนต่อยไปเรื่อยไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อยเลยสอนแล้วก็อารมณ์เสียเหมือนกันไอ้เหี้ยก็แม่งชาติทะลุไอ้จัดฟังไม่เข้าใจอีดอกทองตกโลกไปอีดอกทองหีหอมหรือไม่ก็ถ้าอีดอกทองได้จัดที่ผายเถาชาติมาเป็นพระในชาตินี้ตกโลกไปไอ้หีหอมแปลว่าเหี้ยเลยวะไอ้สัตว์จานแดงจานเบาได้เบาชอบไม่ชอบครับชอบเธอครับถ้าเป็นไปได้ชนะโดยอีก5 ยูโรจัดไปครับพร้อมลุยครับโหลดเรียบร้อยครับฟรีไฟกูบอกอยู่ว่าThe Final ไอ้ที่นี่ฟรีไฟไหนบอกไม่ต้องชนะเกมไงชนะเกมเดี๋ยวเปิดมอนเย็ดลัวลิ้นตอนนี้ยังไม่เปิดเดี๋ยวมันลางร้ายนี่เป็นดราก้อนบอลแฟนเหรอ If you are a girl who knows the Dragon Ball, then which one is Goku อ่ะนี่ไง first one นะหรือ 5 one วะ1 กับ 5หรือมันคือทุกวันวะมีดีเลย์ไหมไม่มีครับ It was a very harsh reminder to get our fundamentals back and listen to Boo because he kind of lost control there because everyone's doing their own thing. They're running around taking aim fights and our macro just completely it was abandoned. So that's why we lost the attack and we're going to change that for Lotus. So well, the crowd's on your side. So let's see if Team Heretics เราแพ้เพราะเราพลาดเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ต้องมาแก้ครับสำหรับแมปโลตัสเดี๋ยวเจอกันครับแมปโลตัสถ้าดูคลิปที่ผมถ่ายในดิสยังหรอยังเลยยังไม่ได้เข้าดิสเลยเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวเปิดดูนะ Trust me, PRX 2 1 TH. Alright, let's see. Once you give this PRX team space, จ้าลิเวอร์แพ้โอ้นะมาดูเป็นไปเลยชนะแทนมาโอ้JJaz watching girl TikTok อีกแล้วไม่เคย The Team Heretics have really perfected through this season thus far, and that puts them in a brutal position now. GB heading into Lotus, a map away from elimination. เดียวหัวเดียวกระเทียมรีบอยู่บนโลกใบนี้ไม่เป็นไรอีกหน่อยก็ตายหากันหมดแล้วมึงอย่าตกนรกแล้วกันไอ้ชาติหมาเอฟเฟกต์กับทารอนทีมไหนเก่งกว่ากันครับขอแบบไม่อวยเอ้าก็เห็นปีที่แล้วนะก็ทารอนชนะฟูเซนนะ ESL Clash of Nations อันนั้นก็ณตอนนั้นทารอนเก่งกว่าแต่ตอนนี้ก็ตอบยากเหมือนกันตอนนี้กูก็ไม่รู้ลอตเตอร์เลยว่ายังไงเพราะว่าเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่กูไม่สามารถพูดได้พูดงี้ฟ้องนะไอ้ฟอกรู้เยอะอยู่แล้วไอ้ฟอกรู้เรื่องภายในเยอะส่วนลอตเตอร์ตอนนั้นลอตเตอร์ฟูเซนก็เพิ่งใหม่อ่ะเอาจริงว่าลอตเตอร์ฟูเซนทำได้ขนาดนั้นตอนนั้นก็เก่งแล้วอะแต่ตอนนี้ก็ตึงแล้วอะส่วนพวกกูก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกันก็รอดูว่าเปลี่ยนแปลงจะดีหรือไม่ดีจะรอดไม่รอดสาธุเถอะไอ้เหี้ยสักทัวร์หนึ่งอะชนะหน่อย เฮ้ยมาแล้ว something jet ว่ะ my freak okay one yet on race shit neon againขอบคุณคนดูทุกคนที่เข้ามาดูกูตอนนี้ถึง300 คนแล้วเดี๋ยวกูจะแจกตังค์ให้คนละ10,000ท้ายสตรีมเฮ้ยเฮียอะไรไม่ใช่กูไม่เกี่ยวเลยเว้ยสัตว์ Damn good at the pressure is going to be applied to Heretics from the second รวยเฉยรวยเฮียแล้วขอบคุณครับJJazรวมกัน500คนคนละ10,000เฮ้ยไอ้ที่นี่ตึงจัดซายอพี่ใจดีนะขอบคุณครับขอบคุณครับแต่ละคนไอ้กูปิดสตรีมแล้วล่ะแต่วันนี้กูไม่น่ามาสตรีมแล้วว่าเจอกันไอ้เฮียตัวใครตัวมันนะใครไม่เคยล่าเสื้อว่ะน้องชาย
อ๋อลืมปรับสกอร์ไป Sport in the world sometimes can withstand against the W key, which PRX they know perfectly well at the back of their hands. So when we saw Heretics play against Sentinels, Neil talked to them. After map 1, map 2, they came out destroyed. Have Heretics tightened up those fundamental plays. ครับมึงอ่ะเป็นสุขเถิดแล้วเลิกพูดเถอะไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย Just tucks himself behind. Got plenty of backup right behind him now, but PRX I don't like the They do sight not of like it. it. As soon as that one way is put down, they're like, nah, we are not going round. A very greedy turret there. ถึงก็ Being ค่อย placed พู by ดนะสา Benji, รใคร letting ใคร them โด know น if ถึง anybody's over towards คุณ A บอก at ได้ all. เท่าไหร่ They don't สาธุครับ get Util either. จงเป็นสุขเป็นสุขเถอะ Alarm bot triggered. I mean, ตอนนี้กูขอได้นอนหลับฝันดีเถอะ protocols for clearing through จบ tree. สอง They're ศู only นย์นะ doing it now. Yeah. And I'm a little bit. Oh, here we go. กูไม่รู้ชื่อไม่รู้ Trip broken immediately. เพราะ one way. กูรู้เลยเป็นใครเป็นมึงไง They just set this up as soon as the first wave is going to be sent flying from ถ้าเขาที่ Heretics. จีบแม่เพื่อนหน่อย Heretics played every single defense น่าสนใจเหมือนกัน round ถ้า on มึงรู้บอก Sunset กูด้วย as a retake. I'm all going stairs. And doing the เดี๋ย same วไม่บอก again 2-1 here. หรออย่าเลย I don't think Yeah. PRX are ready for ไม่ this ไหว one ละ at all. Look ง่ว at ง this. นอน To try and fight them forwards. เฮ้ย Dash by something. โอ้ย Damage เอ้า that. No kills collected. It's all being filled up in the feed. A full of green. And greedy maybe. อะไรกันครับเนี่ย Driving for PRX. Trying to play that one. Just misreading the kind of timing they could take. That is a แบบนี้ great มันตื่นด้วยอะดิ retake though from Heretics. Most of the top teams that we see play อีแฟน do จะรับ put the อย่า pressure ยุ่งกับแฟ over น towards กู heaven. You think back to how Sentinels play the post แค่ปิดแทงนะปิดแทงแล้วนะ Same one way. As you list in ปิดแทงแล้ว position up towards there. หน้าเหมือนคนที่ร้องเพลงฮาเลลูยาของ Usually เพลง there's นัก gonna ทานิ be กเลยครับ really heavy อันนั้นมันจะ demand in that area. ฟูนิดนึงครับแบล็ค Wanders in. กูไม่ขนาดนั้น He has such a free passageway to the site based on the utility that they throw from tree. And yeah, Alex head in hands there at the gap that's developed. And remember, last time we saw PRX invest into this kind of แม่บุกใช่ครับแม่บุกพิสตอลลาวไม่เป็นไร some พิ kind สตอล of ลาว force ผมพลาดได้ after losing the follow-up, but deciding not to go for a force buy here. พี่จะดีครับพี่จะเพิ่งมาหั่นก้นเฮ้ยน้องชายตรงนี้เลยเหรอคนมันเยอะนะ Whoa, chances there. Yeah, very risky timing to go for actually. You got to be ปล่อย worried ไว้นะครับ about เป็น timings ห่วง like that. กูมองเห็น All up, all down. Marshall in the hands of something. ทุบโตมาไหมยังไม่เจอ Though for Heretics ต้องรอดูต้องรอดู didn't end up winning any of them in that prior map. It's part of the reason why PRX were able to take it. You know, they were losing in some of the other metrics. Cover going out. Okay, hell of a kill. Yeah, that's just a peek from Paddy Tech punished. Trailblazer spotted that, so Benji, he's noted. He is going to be playing onto that corner. ใจเย็นครับ 2 health. One off the sheriff, but the Marshal might do it. Has to back away from this surely. Still, tucks himself, but now backing away, respecting with a flash.เอา in something his face, out over the ใจเย็น top, crouching and praying. แก้ผ้าได้นะพี่ถ้าร้อนแปลก Another retake Nah, round what? for Heretics. Every single defense round in this match so far. ๆเฮ้ยไรนับเลยอะ Have ไร executed นับ for it. แบ็กไซด์เหรอ Mosh pit. We're going to be landing towards the back of the side as a flash forwards. Miniboo's already there. Smokes cutting up all the available angles. Mind So free why, my Sheriff feet? still not dissuaded. Oh. Beautiful flash. Forsaken. Oi! He's called himself 2. 93 health though. To welcome with a bit of a disadvantage. Spike. Jason! Oh, just expecting the movement. Predicted with almost Oh my ease god and finesse. ไม่ยิงน้องและยิงคนแทน Except on the เพราะรัก other น้อง side เกิด of ไอ้ the เชี่ย PRX เจ้า within the eco. I think the big read there สายล่างเหรอครับ is พยายาม that สาย he ล่าง doesn't ครับ go to try to break the wingman immediately. Yeah. And so Rians just thinks that he's not facing the wingman at all. Completely misunderstanding where Forsaken was repositioned to. And that's Cerebral stuff, man. ถอดแว่นหน่อยเดี๋ยวมึงแอบหลับ กูใส่อยู่เนี่ยมึงก็กดมาอีกทีเนี่ย Neil's going to be เอาแล้วตึ๊บตี้ไปดิ Fans are too. อาจารย์โหลดไฟนอลแล้วเสร็จแล้วเกมยังกะเอ้ยทำดีๆเกมดีครับเกมดี Paranoia. ใครเอาหวยไหมครับหวย69 บาทกดซับได้หวยครับเฮ้ยทำดี Classics. ๆเปิดครับ Don't want to take it with the rifles. There's a lot of danger here, but okay, might just be able to bail themselves out. Benji forwards into corner, locked down. Okay, something. With something. It's going to be handy with the ไอ้ gun. ที่เริ่มบ้าแล้วไอ้ที่เริ่มบ้าคลั่งแล้ววะ couple weak players, but a 1v3 for Paddy to try to take when he's only got that Heretics classic. สวย Just going to be watching for the smokes and Mind Freak. Just down. เริ่มบ้าจริงไอ้สัส Options. Any weaknesses there? And so, again, Brent, I mean, this is จะ actually ได้ one มึ of ง the ใส่ first มึง rounds ใส่ where เพ we ราะกู see กดบอกไอ้ Heretics เฮีย not เจ้า going for retake. ไม่ They're actually fighting over rubble กู control. บอกว่า But I'm ไอ้ worried เจ้าน่ารัก because จั in ง most of ให้ these กูใส่ rounds they เนี่ย are just giving พังไม่ PRX หมด the เลย plant. And I don't think that that's a feasible way of being able to play 100% of the time. Doesn't matter how good your retakes are. เสมอ You're not 1-1 going to ไม่ win. อย่า You're going to give สอง PRX ศูนย์ too ไหม many ง่วงละ advantages. จริงกูต้องตื่น With the 10 โมง fog on their ไม่ side, กูต้องตื่น it's 8 โมง gonna แช be ท smacked down. And their พรุ่งนี้ position ไม่มีเรียนกัน is เหรอ to adjust. เกมวิวไฟตัวใครตัวมัน See what they end up doing here.
เดี๋ยวกูโดดยิงตึงโชว์กูต้องถึง10 โมงไอ้โป๊ะพรุ่งนี้กูห้ามสายอ่ะ Yeah, I had 10 but like I gotta wake up at 8 Many players waiting for this, but he has the dash to get himself out of there. ซัมนี่ก็มาใช้ RG ก่อนนะใช่จริงปืนบัฟเข้ามาแล้ว By Forsaken using the Seekers now on top of it. And the feet there through the door. Patatek, a few stray bullets. Munyet. ไปมอนไปน้องมึงเก่งเว้ยมึงเก่งที่สุดอย่าไปกลัวมันมึงเก่งกว่าสวยมอนเลยตัวนี้ At least it was. Topple in the end. So it takes me like 1 hour to get ready. Backside control. Game for Munyet, but แล้ว he กู is แบบ alone. by the meaning of me saying that I've got to wake up at 8 is mean like I gotta wake up at 9 bro. But it takes me 1 hour to wake up. And if Neil Zinio was worried about the fundamentals, again, he ขึ้น is ต่อ not ยังไง going to ขึ้น be มาตก impressed ใจ in โด that เนทเลยครับผม situation. Wingman goes out to clear one side of it. Miniboo still has โร slide เลียปิดแล้ว available. พี่จัดอีก2 They อาทิตย์ don't ก่อน go จะ for ปิด a double push through the smoke to try to make sure they can trade anybody who might be playing over towards เรือ the แร pit ง or แก the ง6 box. เลยมอนจริง Brilliance just jumps out the smoke on his own. วอลโฟโฮมเลยชิลสู้ดีแล้วไม่มีพักผ่อน And this is เขา one of นี่ the ก็ biggest things actually that ต้อง has เรียนนะ powered จ๊ะ both of the EMEA teams through so much success. And if you can't hold it together นี่ when ครับ the ผม pressure is on, ขึ้น you จอครับ aren't going to be able to make it deep in tournaments like this. เนื้อตามนั้นเลยพี่เรียนที่ไหนพี่เรียนมาที่ดนครับผม Up to max. It's elimination. ส่วนเนี่ยข้อสอบตอนข้อสอบตอนสอบข้อหนึ่งมึงตอบอะไรอาจารย์กูมีแต่ข้อเขียนไม่มีข้อกาคุณจะรู้ไหม Onto the one section of the side. จอมานบูว่ะไอ้เหี้ยไอ้จอเราได้ฉายาแม่งละจอมานบูไอ้ฝาก Solo initiate the sky, something that most teams have moved away from. This looks like Miniboo wants to take a timing. บอลกูสแปมเฉยทีทีมไทยเหรอครับสอบถามจากคนเพิ่งดูแข่งไม่ใช่ครับผมมันชื่อเต็มว่าทีม Heretics ครับเป็นทีมของสเปนครับผมแต่แค่ตัวย่อเป็น TH ครับ There it is. อุ้ย Plenty more where that came from. Miniboo. So good. Yeah, rings true. But on the other side of the map, Boo tries to fight solo over towards Mound, dies, สองพี่น้อง and นาง opens โง่ up the C site. something กู And ตื่น it's ละ only Miniboo that has a rifle online. Look how quick something is to get into position. ขอปิดคมๆติง He has to adjust here. Surely there's a high-low goal. อุ้ย Put it over เหี้ย here. Okay. For apparently no reason, Oh Freak is my taking God. the 1v2 and winning it because he has the rifle and you don't. Yeah, why not? Rians, by the way, got foul, but okay. Only had the sheriff anyway. And Miniboo, who opened it up, is now asked to ace in order to close คำคมมาละอัน if there เอา was เข้าไป any chance of being able to win the Thrifty, which it doesn't look like there is. คำคมวันนี้ And again, I think a lot of people are going to be thinking to themselves, right, we were just waiting for PRX to wake up. คำคมวันนี้เห็นกูใส่แว่นดำ showings in the past. แต่หำกูไม่ดำแต่ซับ69นะครับผมเพื่อซื้อหวยกดด้วยนะครับ But ขอบ on คุณ the ค other รับ side of things, I feel like a result like this, if it continues spiraling out of control, is gutting for Heretics because they were only a few rounds away, as the desk was saying at the beginning of this match, from putting Sentinels in this kind of position. And we saw if they're having close games against Sentinels, ไม่ they ต้องส were ติง the เหมือน first ได้ team to be 10,000 able แปล to ก qualify ๆแต่ through กู the นอนไม่หลับ playoffs. ก็ได้ดูแข่งกู They should พี่จะเล่น be ฟรีไฟ able นะครับเดี๋ยวผมแม่ผมเล่นกอเลียนเลยเหรอเฮียเวอร์เกินน้อง the current form of PRX. Surely. But so much of the pressure that PRX provides with their willingness to take fights and their pace is catching Team Heretics off and opening up cracks that other teams have not been able really to exploit. ไปเล็กแพ้ทีเอส2-1รอดูเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไม่ได้พูดแต่กูเจอมาอย่างนั้นแหละ Spiel, don't get me wrong, because the comps they play, yeah, you อุ้ย get เฮีย shot, โค you ตรค die ม by ไอ้สัตว์ classic example, thank you for showing อี me. ดีจีไอดีวันไหนครับเดือนหน้าครับ You know, they จบ don't ไปแล้ว play orthodox comps ก็ most จู่ of the time. ๆ This is จริง maybe ๆเว้ย the closest you can get, but มี they แต่ don't play จู่ double control เล่น here on Lotus. จู่ But it's about the ซีคิ tempo วว่า of ส time โบ spent ซีคิว to เชียร์ใครบอล also น่ะ take those fights. This And it omen just really like me does for real rattle like the some of these teams Cypher that that haven't dropped played against a 9 team like and this. got old Listen, there's not many on teams in Greece the EMEA that are going to be playing like PRX. And look at the amount of จับ utility. จับ Team กล้องแต่ Heretics แฟน have คลับ addition เค to ส put แสดงว่า into แฟนคลับ mount. เป็นประเล็กมาน้อยดิใช่เพราะว่านี่ทีเอชเป็นทีมสเปนครับแล้วมาแข่งที่สเปนเนี่ยแฟนคลับส่วนใหญ่ก็เชียร์ทีเอชดิแหละ Fairly committed position บอล on ผม site. แพ้ครับนอนหลับไม่ไหวมันดูเป็นประเล็กแทนนะ How do they want to play this? There are three players ready to defend. Round the back. Oh, is watch for. Two ถ้าเรา players. จะเป็นประเล็กเชียร์ใครทันเรา Corner, เนี่ย someone yet doesn't get away with it. In fact, for ทำ Sagan, ดี an attempt to at least grapple some control of the map. ๆต้องความแปลไทยเป็นนายครับหาสาระไม่เจอ Falling. So, great opener now for ถ้าซัมติง Heretics. โกนหัวจะคมกว่า And a ครั้ง change ๆปะ up. มันคมกว่าอยู่ Right, แล้วเว้ย they played that actually to hard anchor the site and flood defend instead of going Why for the take retake. orb if no I think out mixing that up is probably going to be probably a bit of a foreign crap for I them. don't know man ผมไม่ได้ดู You don't want to count PRX out though still in a 3v5. แต่เฟกอีกแล้วว่าตอนแรกอะ Smoke เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ freak off to. He's
ทารอนเจอทารอนสวย He just peeks into that. I mean, Heretics are playing that with the most discipline, the utmost discipline. 2 players at least going to be trying to get into position to trade this one here forwards. They hear it, the dash. And now with a lockdown placed down, it's all orchestrated. นี่มันไม่น่าโดดลงมาเลยดิ That is ridiculous. Oh my god yo bro To his back. We're now rushing into it. No detainment. Forwards, Miniboo taking a fight, and it is galvanizing, sticking onto the defuse, but a straight shot found. Half though. One and out. Miniboo. What a time to come alive. Outrageous round from Miniboo. His team needed it. God. That was almost thrown away. This guy Neon is insane. 5v3. Mind Freak went wandering out through heaven. He caught Boo. And something was producing magic with the operator on site. The first kill, he finds the timing. But the second kill, Benji knows he's there. Oh! That is a jump spot as far as Jiggle to pay. Oh, มันขี่มาตะไกลแบบเย็ดแม่ It's this final one, to me, that's almost the most impressive of it, because he has to react to Divide being there and hit a headshot. So now we see more of this. Rubble pressure as we get into the round. เอาคำคมผมไหมชีวิตก็เหมือนกับกล้วยมันอาจจะดูเรียบง่ายซึ่งมั่นคงแต่เมื่อคุณปลายปักกล้วยคุณอาจจะพบกับความหลากหลายและสนุกสนานมากกว่าที่แปลกๆไอ้ที่เอากล้วยไปทำอะไรเนี่ย The mosh and the dizzy at the beginning of the round. We are just going to invest those. คนไทยเชียร์ไทยเว้ยไอ้ที่มันโหดจัดเลยว่ะเวอร์จริงว่ะThat Miniboo is rotating instantly after going for that stun at the start of the round. So they just make it feel like there's 3 players over towards A, and they still have the Neon ready to go for a push like this. What's it called? Face it down with the smoke. Shot going wide there. Something. Looking out with his life, or does he want to go for seconds? You can never really tell. Deep up position. Do we check that? That's the question. เหมือนไม่เช็คเหมือนไม่เช็คเหมือนไม่เช็ค protocols in place for this one, and he's playing it patiently, really waiting it out. Could be a risk being played, but no, he's just lined it up for the 2. And they are beamed down. ใส่แว่นทำไมครับโดนบังคับให้ใส่ครับ Lovely gift just granted to him. That's just a big mistake from Divide there, not using the dog to try to check up top, not thinking about that. Miniboo is going to get cleaned up by that swing from Rian. คุณนี่จบตี 4เหรอเอาดีๆไอ้เจ้าทำดีๆ You do not see that very often. Teams not thinking about climbing top of rubble. Hit at the red button there. Alex. Accidentally hit the timeout button. But I mean, when you see situations like that, you do have to remind your team what's going on a little bit. And on top of that too, I really feel like the way that Team Heretics are playing their defense macro is working here. That's another thing that needs to be pointed out in what was a fantastically articulate coach interview, where he said, กูถอดหลังอันนี้ได้จะได้คม but also Boo lost ไม่ถอดแว่นเป็นประเด็นจะแพ้ถ้ากูถอดแว่นคือเป็นประเด็นแพ้หรอ else is so frantic trying to take their own fights, and you need a team. วันนี้วันเกิดผมแล้วมีสอบด้วยบอลด้วยครับเอ้ยครับพี่บอลนี่ครับเบนขอมีความสุขมากขอให้ทำข้อสอบได้ขอให้อาจารย์ออกข้อสอบง่ายๆถ้ามึงต้องเดาก็ขอให้เดาถูกทุกข้อ Those kind of teams คำโตๆครับ run พี่ a บอลครับ democracy of IGLs all meeting together in แต่บอลเชียงเงียบๆนี้เสียงเข้าไมค์ขอโทษเดี๋ยวกูไปบอกเขาเอง But for Heretics they need a higher ใช่อันนี้คือการใช้หูในการ put them all on the same path. And I think their game plan ใครบังคับพี่ครับบอกผมมาเดี๋ยวผมจะไปบอกคนอื่นต่อแปลกๆลูกครึ่งไทยล่ะครับทีมเอสไม่เห็นคนเอเชียไม่ใช่ครับทีมเอสเป็นทีมสเปนนะผมชื่อทีม Heretics ครับผมนี่บูไม่ได้รอแต่เพื่อนกับผมมาเรียนต้องยอม expecting a reaction on the other side of the map. And you know, if PRX decide to fight, เฮ้ยคนดูเขาเชียร์ทีมบ้านตัวเองอะมันจะไม่เป็นบ้าได้ไงอะฝรั่งมันรักนะเว้ยมันเหมือนอยู่ในสายเลือดอะทีมบ้านตัวเองรีวิวประตูข้างหลังหน่อยเปิดได้ปิดได้หมุนได้นำ3สปินครับไอ้เหี้ยหมดแผงเหมียวดีครับสบายดีไหมโอ้ถอดก่อนเลยบอกคุยไม่เห็นเลยคุณนายสู้ๆนะโบร If that was the round called by Alex, he will have been expecting a very different outcome. How on earth did ถ้าไปเชียร์เป็นเลยนะตะโกนใส่ฝรั่งฝั่งเชียร์ตรงข้ามว่าคุยอะไรเขาจะด่ากลับมันไม่น่าเหลือนะแปลกๆแล้วพี่สอบเอเลเวลป้าพี่ไม่ได้สอบครับ dodge, duck, dip, weave his way
What are they pushing there off the back of the paranoia? He slides underneath Monya, shoots him. ลีลาเราเมื่อคืนเราเด็ดอยู่เนาะเด็ดจัดเลย You're getting glimpses there, potentially just a comp getting outvalued. I mean, you don't have the same tools to try and take the fight towards rubber control. And now Heretics with that in their back pocket, looking to condition again. Look at it, they sent similar util flying over towards the A side. But PRX have different ideas. They're in through B. Lambot, it's going into a completely different direction. Not sure what happened there with it. You're holding util into your hands. Yeah, come A again. Why did they say B? I don't know. They come A again, huh? Come A again, huh? Who was concerned about someone pushing even through ทำไงคงเหมือนทีมที่กระโปงอะดิเจนโดโกลเด้น 2v4 ที่ไม่คมขนาดนี้ and the score tied at 4v4. This comeback from Heretics has been lovely and it doesn't look like it's showing any signs of slowing down. ถ้าถอดแว่นแล้วแพ้เลยแปลก Wonderful beginning, especially. King what's up, bro? Certainly. You keep this. What does Ramos mean? Like nice, beautiful. It means beautiful if I'm not wrong. Inevitable at this point. แบบนี้ใส่ได้ง่ายสุดอะไซส์4ครับ Just slipped through and Boo decided to watch something different, but he's on point with it. ไซส์4ส่วนใหญ่จะเป็นการแค่ตัวเดียว Again, it's these ถ้าเราโหกได้เลยก็ได้เลย that they're now starting to struggle with a little bit. This time, มอนเย็ดน้องชายน้องเช็ดมอนเย็ดไม่ใช่ไม่เย็ดเป็นประเด็นมอนเย็ดครับ at the start of the round, we're going to try and take that ถ้ารู้จัก early น้อง round มินิ timing นาว and มิ somewhere นินาว else จุฬา around the ไม่ map. รู้จักใครวะ B seemed like a good idea. No, it's 4-4, not bad. หาเบียร์กินดีกว่าน้องชายวันไหนยังไงที่ไหนอะไรตอนไหนครับ with utility in his hands. Paddy got a very ของจันน่าจะได้หลังอาทิตย์หน้าพี่เพราะจะสอบไฟนอลแล้วอะ The final one left in 10 seconds. Just as he's aiming in the wrong direction. Heretics take the lead. And frankly, they've already done a spectacular job on their defense. And that's after going 4-1 down. I need this. Holds building up for Heretics on top of it. It's all looking good. Final bullet we have already won if Jim was here. Spray with, where he catches Mindfreak. Not quite sure if Mindfreak himself was vulnerable, but there was a snake bite down there to try to put pressure on the players getting in. Oh, he mad. He fucking mad. PRX players. What will be the answer? ไรเหี้ยไรนาวดิโอ้โหจะไปยังไงแล้วเอาตอนนี้ไม่มีด้วย Move on, get a bit of a jog on there. กินไปหมดแล้วอะ Activated something. Updraft forwards. They've beaten Minibu to the site. Right into it, aren't they? Towards the back of the site now. The turret taken care of. Do they want to seek to try and fight this one? Surely Heretics might have some protocols. Listen to this. Look at this, man. Just straight through the cancel. Out of there. Plant now down. First kill. Advantage now for them, but Thrash in through. No, broken almost immediately there. And the trip really doing the most to slow it all the way down. Trailblazer now being utilized. Device Spots 2 is going to be calling out for his team. Dizzy dealt with. Popped. Straight into the sky here, but now it comes down to the gunfights. Something is unleashed entirely. Sky will not take no for an answer. เกือบได้เป็นโกแล้วเหี้ย It's a round on the board. And finally, PRX find that early round timing. Right, they go over towards C ไอ้มาเย็ด this one. เอ็ดกู A lovely little angle for something to fight over this one, over the top of the smoke. มันเย็ดไม่ใช่ไม่เย็ด Don't overstay their welcome either. เจ้าคมจัด Bit of anti-synergy, I think, in terms of Rian's utility as he went to try to retake. ไอ้ยังกูหัวเลยสัตว์ But PRX will be super happy about that. They can still ต้อง make ตี a ยิง serious แรงแกง score คุ of ก this ไก่เยอะเนี่ยไอ้มอนทำฝันไอ้ตัดอิงไอ้สัตว์มันทำฝันไอ้กูอ่ะเฮียไอ้มอนน่ะ Just keep running it. ถ้าไม่ได้ชนะผมถอดเสื้อเต้นเลยพี่รอดูคลิปเลย Paddy เนาะ is there so early, so there is going to be a vulnerable here. Yeah, this is the adaptation here. Nana Swarm, vulnerable, applied with the snake bite players. อ๋อคือจริงๆ something แยกเอ็ดมันเอ็ด Another flash. เฮ้ยเอาดิเอ้า Blowing the halo ring around the head. And Benji Fishy. ไอ้คิดมันเวอร์นะเว้ย Offsets it just enough and sets himself up for another one, but still sprayed down. Oh my fucking mini boom, bro. Oh my god. So good with it. Just impeccable stuff. And already anticipating the TP. Mindfreak reclaims the spike. The players, though, are scattered to the winds. They are expecting Fucking TP, no? Fake it. Like, get info. Mindfreak can absolutely อ๋อได้เคลียร์ CT ก่อนfreak their I minds. was hoping you wouldn't say it. But I mean, the mind games here genuinely are so huge, right? Yeah. Everybody on Heretics backs off, anticipating that Omen ult. And Mindfreak's tucked himself down over towards water. He's managed to engineer Okay, himself how do you fucking play this quite now? a good opportunity to win this. เล่นข้างนอกไม่ได้เพราะไม่ได้แพนที่ตรง We'll นู้ be น facing against Mosh, Wingman on ไปเช็ค defuse, แฟลงไม่เจอ Paranoia. น่าจะเดาได้ว่า CT กับ
These are the players that didn't actually have to flood defense C, so they still have a lot of utility. ไอ้เหี้ยมัน2 มุมมาดิ First layer of it, Mosh, diffuse, sticking through. No. The bullets do not connect, but he stops it onto half. They still don't claim the kill. What is the call? Paranoia forwards, cuts off the sound cues. Rians, he's just sticking it. He knows he can. That is immaculate stuff by Heretics. Beautifully done. Playing with the noise cues. And Heretics into the lead. So now PRX, from a macro perspective again, Brent, what do you go for? Because you thought the scene was going to work. You thought the timing of Miniboo getting over to the side. It's Patty who runs in to help Benji. And Patty, he just goes in there as a utility sponge. Oh, yeah. But it allows everybody else to focus on Patty. PS1 is gets real, that bro. little safe spot to be able to pick up two. น่าจะเดินวอเตอร์ Same again. 3 players control rubble for the defense. Patty immediately sprints over to try to help Benji, anticipating the C hit, but instead. 2 พอ Okay. We're ไม่ going ได้ to บู go ด for มา the เลยเฮียไม่ได้บูดเป็นจริงมากจริงเฮีย over towards rubble. Making noise over towards C. I mean, it does pull all sorts of players over. Boo, skipping a hop. He has to just try and tuck his head in. Okay. But he can't avoid the explosive. You'll get the gun? Okay, he has a judge. Why? Ahead of the curve. That's something. Did not think anyone was home. ไอ้มอนมาจากทีมไหนมอนแต่ก่อนอยู่ทีมโอนิกจีแล้วก็ไป global e-sport แล้วก็มาเป็นไปเลยครับ Last time the retake came from stairs. Sorry. Is again once more players doubled up. Forsaken will fall. Breaking the util though. Back at the side. Removing one still with the judge in hand. Not enough can be done here. Mindfreak has got so much more to do it. Can't withstand it. Pit down. Doesn't cover the defuse entirely. It's not a good pit. The sound. Q forwards. Damage. Just about half on it. Plenty more time as well. So Heretics. That's a 7-5 finish here on the defense side of Lotus. That is not good. Happy with that. Yeah, they're going to be. มอนฟอร์มดีไหมตอนเล่นสมองดีเล่นด้วยดี 4 out of 5 of นี่ the เป็นไฟ rounds รุ่น for มาก PRX were right at the start. That is not good. Team Heretics win the pistol. ถ้าหนึ่งก็ต้อง Break that, ดูหมด go on a run, and somehow Team Heretics are still able to get back into this. And yeah, it all points towards the Heretics' advantage. Well, we know they're going to be happy. Let's find out what the fans think. Hola, gracias. Estamos aquí con la gente del barco para ver How does it feel to be in front of this crowd in your town supporting your team? ¿Cómo te sientes apoyando a tu equipo en tu ciudad? รู้สึกยังไงได้อยู่ในสนามนี้ต่อหน้าทีมที่ตัวเองชอบได้อยู่ในกลางY para eso se necesita una afición a la altura. ระหว่างพวกพ้องที่เชียร์ทีมที่คุณชอบรู้สึกยังไงครับในบ้านตัวเอง Porque sobre todo somos el 6º jugador de todos esos 5 jugadores que están representando nuestro escudo y van a levantar Master Madrid en casa representando al mejor país del mundo y al mejor club de la historia. They are here to show. Bravo! They are here to show the world that they are the best fan base in the world, that this is the best country in the world, and that seal, that team is the best team in the world. เรามาให้ทุกคนได้รู้ว่าเราเป็นคนกองเชียร์ที่ดีที่สุดในโลกเราเป็นครอบครัวที่ดีที่สุดในโลกเราเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกและก็เป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก Señoras y señores. ยังไม่ยังครับยังแม็กซ์ Creo que con esto ya queda todo demostrado. Pues eso es todo con la gente del barco. Yo que os lo devuelvo a vosotros los casters. Gracias. Gracias. Thank you. คุณเฮียไม่รู้เรื่องลิงเต็มเลยเฮ้ยทำดีๆ Oh man, I wish I could speak Spanish. จริงจะกลับมาอีกไหมครับน่าจะปีหน้าครับมีแมป3แน่พี่รอดูวะ Of course behind this team. But I มินิบูเลสู้มินิแจ๊ดเหรอ rolled a perception check there. แบบนี้พี่ว่าใครได้เฮเลติกครับดูทรงแล้วเฮเลติก Yeah, but listen, you know they're excited, you know they're happy. มันบอกอะไรไม่รู้เฮเลติกสักอย่างผมไม่รู้เหมือนกันนะ For Heretics to be in. Not the fact that they're down 0-1 in maps, obviously, but the fact that they put up 7 on the defense side. มีคนเห็นว่าโป๋ On the horizon, a split where PRX looked at the usual composition.
Neil Zinio talk between map 1 and map 2 maybe becoming a thing of legends. We'll have to see if PRX have got something to say about that, though. Done wonders for them. Now, the Dizzy popped early here. Something removes it. Did have to use a stash, though, in response, because they didn't want to get overwhelmed, but there's no follow-up, no rush afterwards. It's a presence over towards C Mound, right? When something fights over like that, it makes it feel like there's a big stack over towards C, and instead, the trap play is Monya hidden in a corner on A. มิกซ์เวลเป็นสติงเมอร์ครับตอนนี้ And he's about to get his position, I think. The flashback, he's just opened the door, blinded up. สวย It's a complete collapse. I mean, let's not go in either direction. Still, only 2 players left to stand. Stand that kind of pressure. Boo's already his way through, but he's being watched for. Understanding that fully. Bro, what if PRX got Uncle Ben back off? Wide, but ต้องจริงมาก Uncle Ben chances, but no Nice pistol. dice, not with the kills here. พูดตรงๆเลย Uncle Ben watch bro. Play from PRX. Right, when you're on a pistol round and you see utility and presence over towards Mound, you're gonna think that the stack is over there, and teams are normally gonna play some kind of 1-1-3 on this map. And here, I mean, the frustration from Boo because he realizes. เอาเหี้ยใครรู้ป่ะเป็นเลือดร้อนเนี่ยจะเอาอ่ะ to that trap play from PRX. ขาบ้านไปจบจริงไอ้สัสมันต้องเปิดค่าตั๋วเลยเหี้ยส่งไปกลับบ้านเดินกลับบ้านไปพวกเหี้ยเอาดิเริ่มง่วงแล้วยึดแม่จริงเมื่อตูดด้วยสัตว์ตอนเนี้ยขาเฮ้ยเอาดีๆไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมีลูกไม่ได้ Reclearing out towards Mound now. Cam's going to be spotting it. กูไม่รู้ทำไมวันนี้กูดีดนะ Here we go with the judge. You should be able to อุ้ย absolutely เอาอีก take your pick for Seiko. ไอ้ยังมี that from? Knife in the back pocket, shanking the opposition. เอามีกลับไอ้ยังเอามีกลับเอาไอ้ยังมัน Oh, that's amazing. What am I watching? That's incredible. Has anyone told the players it's an elimination game? On yet? You realize your tournament life's on the line. เย็บแม่ถือเป็นจ่าพนมเลยสัตว์ Oh, I love how much fun PRX have with it. That's a bingo for today, no? It is so infectious. I mean, the knife play here makes sense for Boo. Oh, right? why? He knows that there's a play with the judge. Run out of bullets. That is just mental. ไอ้เหี้ยโดนแน่ไอ้เด็กยี่นี่โดนแน่ You would not think it's an elimination match. Wait, that's not a fucking no. Legit, nice. A lot of util now. ไอ้เหี้ยตายไอ้มอนไอ้มอนโดน A shot nailed it with the damage. The nade on top. It's all being overlapped and through and found. So many kills. All flowing. PRX on fire with Benji. A nice go of things, but not enough to withstand the pressure. And oh my, that is a wonderful round. โดนติ้วแน่เลยไอ้เหี้ยเนี่ย That's a bonus round conversion. Yeah, that's monumental for PRX. โรซ่าเอาคืออะไรครับมีอันติแบบว่ากดอันติเลยแล้วยิงแล้วไม่ตายครับคือโรซ่าครับ It's about to get out of control. And it also sets that fear into Heretics. Okay, we're not actually going to be able to contest Rubble. How? ติดเรื่องนี้ไม่น่ารอดนะไม่แต่เข้าใจอะไรเหี้ยแค้นให้น้องอ่ะปากกระป๋องเหี้ยโรซ่าแต่เมื่อวานที่คุณซับคุณจำได้ไหมว่าจบทัวร์นี้แยกทางม่อนไหมได้คำตอบแบบตามนั้นเลยอุ้ยสวยวันนี้ไม่กดเลนปะกดตีแล้วออกไม่เห็นเลยครึ่งแรกมันกดเดี๋ยวเปล่าวะไอ้แฟร์วิลไม่เห็นแปลกๆให้เมาส์เช็คโต๊ะด่วนไอ้มาบอกที่เราโดนอยู่แล้วหลังจากจบตานี้โดนหนักกว่าเดิมทีแบ็กเอสยอดใส่ศพมันกดแล้วตายถือว่าไม่นำต้องกดแล้วยิงแล้วไม่ตายแบบว่ากดยิงอันติแล้วไม่มีใครตายครึ่งแรกกดแต่ไม่ได้ยิงไม่นับเอาดีๆไอ้ที่เฮ้ย He's been so มีรับประกันมาทิมตา 15-9 but just winning enormous impact frags อะไรเส้นเลือดในสมองเกือบแตกอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ยวันนี้ไม่เป็นโกหรอเป็นไปได้หรออุ้ยโอเค hopes and dreams dashed to the winds there and all of the tension sucked out of the round in a moment ขอบคุณสำหรับ100 บิตครับทัชชูลิเวอร์แพ้เซ็งนอนไม่หลับทำไงดีวะแจกเพื่อนมาดิมาไม่เป็นไรเว้ยทัชชูวันนี้เราจะมาเชิญเปิ้ลเล็กกันนี่กูเป็นเพื่อนที่ดีป่ะกูกอดคอมึงเลยนะเว้ยมึงคิดดูว่าแบบมึงอยู่ข้างๆกูแล้วกูกอดคอพูดกับมึงเลยมึงคิดว่าไง
อันนี้แพ้ตกรอบเลยครับใช่ครับแพ้ตกรอบเลยครับผมกลับบ้าน So they're not falling into the trap of ruining their economy, but if they lose โดนซ่า this, ของโปรดประโยชน์เยอะ potentially ฝ่ายแพ้จะไม่จับทีมเจอกันอีกไหมครับไม่ครับทีมเมทหมายถึงคนที่แพ้คู่นี้ใช่ไหมครับหรือว่าไง Pretty isolated. What are you doing? That's mad. What's going on here? Hello? Opens the door. Plenty of players. Oh! Headshot! Just snaps onto him. God damn, bro. Oh, okay, he was just cheating for a second. Okay, yeah, no, I get it. Okay, Thrash clearance through into the site. They know it's open now, but something. Oi! Back of it again. Can't be clear. Traded eventually. Remove this guy. Pesky. Problem into the back site. Yeah, 3 players. Mini Boo's pushed up. Has the potential. เฮ้ยทำดีๆทำดีๆโอ้โหไอ้ติงมันทำให้ซะสวยไอ้สัส Unnecessary once. Rifles in the hands of these players. Locked down through. We're going to be forcing these PRX players. They've got to take a faster time in, and this is only 4 seconds. They're going to get detained. Forsaken. เอาดิโอ้ยจิสันกลัวเลยอ่ะมึงเข้ามาเร็วอ่ะมึงเข้ามาในไซส์เร็วอ่ะ Known where he was. ทำไมอ่ะ Mindfreak opens the door in a 1v3, but it does not look winnable. Thrash goes just to clear out his position too.ถ้าโดนนะสัตว์ Open sight line. อินดีจีเฮ้ยทีเดนหน้าครับตกไปแล้ว Minibu's already on the flank. Look at it. เป็นเลยชนะจัดทอดคุยแปลกๆไอ้สัตว์แต่ว่าถ้าเป็นเลยชนะกับลาวที่ชนะอ๋อเดี๋ยวจะมีจับกับไอ้นี่ครับผมไม่ครับ EDG กับ KC ตกรอบไปแล้วครับ Team Heretics was such a great recovery. ใช่ป่าววะ When the round began by EDG something. กับ Being able to get 2 kills with an outlaw in a position where you just would not expect somebody. เมื่อกี้ที่แบบใช่ป่ะLook at that. Look at that shot. And this one, a bit more of a gimmick. มาเอาแล้วไอ้สัตว์ Did swing right APX into the crosshair. พูดผิด They got the punish early on. From there, Brilliance and Miniboo just holding positions. That's a teabag, bro. Both sides of that pincer retake. โอ้มันเริ่มปลุกปีศาจผีแตกคุยอะไรกันนะเอาแล้ว After only ขันเมาส์เลยวะ losing 1 round. I'm not exactly sure what Alex will have spotted. Maybe he didn't like the call for the next round coming up. Maybe he was wanting to adjust the macro a little bit. Thought that maybe I don't know. Maybe he's just telling something to tone it down. It's possible. ขันเมาส์บอกไอ้เหี้ยพวกมึงเล่นใจเย็นนี่สัตว์เล่นดีๆทำดีๆน้อง I'm telling him that. No. Of course not. But here we go. There's a lot of tension in this game now because as much as we are getting as viewers rewarded by displays of individual talent. เดี๋ยว The tension for วันนี้ที่ใครแพ้วันนี้คือคู่หนึ่งที่แพ้ไปก็คือ FPX ใช่ไหม FPX ต้องไปละ one round together on their attack side. Normally this map. แล้วก็คู่นี้คนแพ้ตกใช่ไหม Talk about that tension, palpable in the arena right now. It's like we're back in Sao Paulo. เหลือใครอีกวะ The fans that are here are willing Heretics to make a deep run. ก็ใช่เดี๋ยวจะไปเจอ EDG กับคาร์ไมคอฟครับใช่ครับพูดถูก Nobody was expecting this team to go out ก็คือ But if PRX get another 4 on the board, ลาวกับทีมที่ชนะนี้จะไปเจอ EDG กับคาร์ไมคอฟและใครชนะเนี่ยก็จะไปเจอเซนติเนลกับเจนจีครับใช่ครับทีนี้ The guns aren't ideal. They're holding for a refight attempt here. Yeah, and okay, it's baited out. Team Heretics seem to be aware of that fact. โนซาวไม่น่าจะมีแล้วมีซีดิวถ้าไอ้มันยึดกดติแล้วไม่เนี่ย The side, they have a side which Forsaken is holding with just a shorty. Benji Fishy going to be familiar with the double pump, but I think they'll be able to navigate it. The question for Heretics in a more general sense on their attack side is, when PRX go for an aggressive stack like that, do we try to punish it by playing quick ourselves? โอ้ย stunned. โอ้ยของมันดีมากพี่จ๋าว่าไงเห็นสกอร์มีสิทธิ์อยู่นะมาดริดคราวด์เป็นอะไรบราซิลคราวด์เดอะเซม bro ที่แบกคืออะไรที่แบกคือยอดส่ง Players dropping like flies now. Well, this killjoy is cracked. Of course, the weaken buy for them, but this is going to be evened up in terms of the rounds. Rifle has to be safe for พี่จ๋าอายุเท่าไหร่ครับ21ครับแกรนด์เวซิโล Actually send this one and build up to his ultimate, but he's going to decide to play it a little more cautiously. Not an ace, bro. It's the same. Not allow the ult cycle on the attack side to start building. PRX there decided to go for a re-clear of rubble without the neon wall being used. And I think if there's going to be any cue ไม่ไหว as ต้อง to เซฟ where การไม่ดี Heretics แล้ว are fighting at the beginning of the rounds, I would Killjoy bro foreigner players มันเก่งมากไอ้เหี้ยเบนจี้มันฟอร์ดไหนมันตึงนะเว้ยพอมันได้ว่าโลมันตึงกว่าอีกโอ้คม there being something behind it. Killjoy ต้องเล่น There's a little victory. Victory เองบอกมอนถ้าแพ้รอบนี้เองไม่ได้กลับแคมป์นะกลับอินโดเลยจริงไอ้สัตว์บุกต่อยมึงแย่งได้เหี้ยเรื่องแพ้ด้วยเป้าหมายจัดไปรอดูยังไง Holding onto this C site, if only Forsaken is going to play that.
I would imagine. I mean, Kiko let's start too? here. The Cypher's very good against มี the โกลได้อะไรครับ Gen. ไม่ได้ครับ The แค่ Trips เป็น are แบบว่า looking เอา to มา try and เล็ก find ๆน้อยๆเอามาเล่นกับ really แชท big value. Any kill trip kind มี of กิจกรรมให้เล่นด้วยตอนแข่ง But จะ I ได้แบบ think มีอะไรสนุกๆ usually นอกจากดู you're แข่ง going to want to put one of them for some kind of like mid เดี๋ยววันหลังอาจจะ control, มีชาเลนจ์แบบว่าถ้าบิงโกแล้ว towards another จะ side. ทำอย่างนู้นทำอะไร I นู่ also นนี่ think ก็ได้ Heretics are just slow เอามันจะได้สนุกกว่าเดิม clear common แค่อยากเอามา positions. เล่นกับแชทครับไม่มีอะไรหรอก Interestingly enough, the trips, I mean, บิงแตกแจกเงินล้านพ่อมึงอะเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูติดอยู่10,000มั้งติด10,000แบบมึงงงๆไอ้เหี้ยนั่นก็ไม่ใช่แล้วหนึ่งกูแจกล้านนึงอีกไปคู่ลึกๆได้กูรอบแบบเซมิกับไฟนอลอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่าจะทำเยอะหน่อยเพราะมันโบ5ใช่ไหมอันนั้นน่าจะทำแบบอันนี้5x5น่าจะทำแบบ8x8เหรออยากได้เซตJJaz 420หรอต้องรอดูว่าจะมีไหม1 ล้านรูปี1 ล้านรูปี400,000 บาทเลยนะมึงบิงแต่จัดหน้าขาวบิงโกโชว์ตูดบิงโกแล้วเต้นโชว์บิงไม่แตกปากคนดูแตกอันนี้น่าสนอันนี้กูชอบอันนี้กูชอบอันนี้บิงโกแตกเปิดแฟนมีที่หาดใหญ่ Heretics don't go for something quick off the back of it. Once they gather information, they're trying to slow the round down and pick the right site. Against a team like PRX though, who are happy to จริงจะกลับมาตอนไหนนะครับให้ได้ประมาณปีหน้าครับ ปีหน้าเดานะไม่รู้ว่าฐานของเขากี่ปีของเรา2 ปีของเขาไม่รู้ว่า2 ปีเหมือนเราหรือเปล่า 20 seconds, Brent. This is too slow from Heretics. เอาได้นะเว้ยเราเนี่ยเฮ้ยมันเช็คเหรอไอ้มุมเฮียเราคนเช็คน้อยมากรู้ป่ะแชทโอ้ Nasty with the spray. Something is beautiful with it. Odin spraying potential there with a neural theft, just pointing out these targets. How he hit that วะสวย Scattered, dashing forwards. At least with the satchel in play, Monier. ไอ้มอนทำดีๆน้องมอนสวยน้อง Despite out Benji in Rumain, at least a spike is planted for him, but it's a 1v2. โหเหลือใครไม่เหลือเฮียฟอร์ตไนท์เพลเยอร์ไอ้สัส Swarm, slow it down. ทำดีๆทำดี have to just hit an absolute worldie. The time pressure, it's against these PRX players. Monier sticking, kill, needs to be found, half on it, defuse already. สวยเฮียฟอร์ตไนท์ได้ A real chance. ฟอร์ตไนท์แดนเหรอ Favored for them anyway in that particular ฟอร์ต spot. ไนท์แดนออนฮิว Lead regained. ไอ้เฮียเมื่อกี้พวกกูมาเยอะแล้วสัสไอ้เด็กเฮียเนี่ย 20 seconds left. Added so much danger. You know, กู even ฟอร์ตไนท์ได้ได้แม่งเลยเอาฮีทาบิงโกแตกกูแจกโอ้ไอ้คนไอ้เหี้ยแปลกๆไอ้สัตว์ outrageous มึงถามกูยัง there was so much danger for them to นั่นไงโดนไปดิโดนฟอร์ตไนท์แดนกูไปดิ and I do love the way that PRX played that แจกตูดให้คนดูเรียงเลยแปลกๆว่าไม่ใช่ละ and swinging behind with an Odin ดึกแล้วมาอีกแล้วเหรอต้องบัฟหน่อยคุณเดี๋ยวมันหลับเริ่มง่วงแล้วจิตจุดตื่นแบบจิตจุดนอนไป4 ชั่วโมงอ่ะวันเนี้ยตื่นมาทำงานสตรีมไป4 ชั่วโมงตอนแรกแล้วมาสตรีมมาปาร์ตี้ต่อ Pops the cage, doesn't feel he didn't even really play that position. That is a kill trip setup on the one side of the site. ตูจัดนัดเยอะด้วยแปลกๆกับสัตว์ Stuns, wrestled through. ต้องดีหน่อยไม่ต้องถามว่าเชียร์ทีมไหน I think so it's from heaven Likely. แต่เฮียไอ้ something สเปนทันเฟอร์มันเวอร์จริงเว้ย Players back. Backside control. Now a fight towards Rubber once more actually with that flash. Now the thrash. Can Benji stop these guys? That's going to be the question. Benji right towards the back there updraft to avoid. โอ้ยโดนเหรอ Entirely. He's going to be locked up, restricted, restrained. Device just catching a bullet straight to the head. Looks like just again an even round. โอ้ยจุดๆอย่านอน12 ชั่วโมงบ้างไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วอ่ะ Back and forth we go. แต่ทำดีขำจนขิดแล้วพี่ไอ้เฮ้ยเจแจนเปิดปวดในแดนโบเจแจนลีwhat the fuck bro ไอ้เหี้ย2-0ไหมครับจันว่าโอ้ตอนนี้เดายากมากเลยครับมาสู่สีเกินไปวะมันฟาร์มออฟไงมาเดิน A เดิน C เดิน A เดิน C เก็บออฟอะ So let's just send it A. Let's increase the pace. Let's not โอ้ยจะเมาด้วยไม่ได้มา 2-3 อาทิตย์แล้วเดี๋ยวหลังวัดปาร์ตี้เสร็จอาทิตย์หน้าแล้วก็จิตจุดสอบอีกอาทิตย์หนึ่งโอ้ยได้ไปอีกทีก็อีกอาทิตย์หนึ่งถ้าแบบนี้เป็นไลน์ไลน์อัพเก่ามั่นใจกว่าจริงๆถ้าเป็นไลน์อัพเก่ามั่นใจแล้ว2-0แต่กิจกรรมมีแตกแจกตูด
อยากปล่อยน้ำแปลกๆบิงไม่แตกแจกหมัดให้ปากแตกแทนเฮ้ยทำดีๆเจสันสวยซัมติงเล่นเหลือซี่ไอ้สัสจัดตอนเด็กไอ้เหี้ยแปลกๆไอ้สัตว์แป๊บนึงจัดตอนเด็กนี่กูในอนาคตเหรอภูมิใจอดีตเป็นไงล่ะมึงตอนนั้นนึงติ่มตอนนี้โดนทิมยังเฮ้ยฮะIt's like Breeze might just topple him over. Here we go, a rapid offense. Oh, my God! Not clear in the corner, not expecting it. They're really only just spotting the one. They're not going to expect the second. มีตัวนึง And away, Boo. Again, บอลสแปมดิน้อง still wins his fight, and Heretics regaining that lead right back. Going for a post plant setup there with 2 in pit. A little bait and switch.Taking that space forwards on the side. ขากลับบ้านจะไปด้วยรอก่อนต้องสอบเสร็จตอนนี้ All went through stairs or through into sight. Nobody going heaven to try to clear out. 3ครับแชทเอาแล้วฟักแล้วฟักดิดฟักแดนแล้วทิพหายก็ไม่น่าเต้นเลยว่ะเฮียแปลงร่างเป็นลิง Everything being invested into this round. Omnitic. See it already. It's a C-take. Monyet's in position to break a lockdown. TV into the back. He sticks it. Boo is in so much สวย danger. That's a rifle kill. สวย Judge close quarters into the action once more. It's C. Trips. Not quite dealt with. Moshpit as well. Pushes them back and away. Surely you break. ทำดีๆนะไว้อย่าสั่นน้องอย่าสั่น Not planted. And now that Monyet's dead, Benji can go for the lockdown.Do just that, drops it down. It's necessary at this point. PRX seeking to try and gain an advantage, seeking to try and take the fights before they're set up and ready. The other one's getting punished. 2 still left standing. พูดอย่างนี้ทุกรอบเป็นทุกรอบจัดขึ้น1 เลยนะครับ5-1-1จัดไปน้ำไปถึงมังกรซออ้าวเฮียกูแปลงหน้าอีกรีโหลดก่อนกูขอร้องละ Glides up, close, forwards, here, can't land it, can't snap and adjust it. GG อะ match point อะ Spamming away. ดูเชี่ยคิวจอยเล่นดิดูดิมันย่อยยิงด้วยคือเฮียอะไรวะไอ้มอนมันเล่นอะไรวะเดี๋ยวมึงเป็นคนโดไม่ใช่เหรอมึงถามตัวเองถามเลยพวกกูอะ The last couple of rounds, I really feel like เด็กเฮียคืออะไรวะย่อยิงอะ to be able to pull things through and win this match. อ๋อนี่วันเกิดเพื่อนอ๋อ7 จุดก็วันเกิดเพื่อนทุกวันแล้วกัน Instead, you saw him lose a duel to Boo, trying to retake that position over towards Tree, and in this round, doesn't find the time to use his showstopper when it would have been game-altering and propelled his team forwards. มันบ้าครั้งแล้ววะ No more dance ไม่เต้นแล้วขอโทษครับ This round right here, Guardian purchases.Here in the setup, push back doesn't activate the dash. ทำได้เว้ย overtime. Well, potentially looks to get rid of that terribly. Can't. There it is. สวย Finds it. Heretics are going to be มอนได้กลับแคมป์ได้กลับอินโดวะเฮีย worried about the showstopper that Monyet's holding in his back pocket. แต่มันสมควรแล้วเว้ยหมายถึงว่าแบบคะแนนแบบเนี้ยมันไม่น่าตกใจเพราะมันสูสีกับเซน Going for a hit with 25 seconds left. Monyet's in the right position. It's game over.Throughout this all as well, Rien's is ผมกลับมาโกแล้วอ๋อหลังจากประธานแดงเจอแต่เฮียมาอุ้ยเก่งมากครับซิลอสต่อไปแพทนัมครับ let's go bro สงสัยต้องเป็นหมอยบูอะเฮ้ยไอ้สัตว์ทำดีๆไม่เอา Could be huge. To Monyet though. Cross section with the walls. And the time is ticking. They're backing away.Something is still at mound. มอนอันติเนตยังไง 40 seconds. This is the problem with playing so passively. They haven't taken any map control. They haven't forced PRX back. ยังเรายังมีโอกาสได้ดูอยู่ขึ้นแบบ3อะ But something is right here. Dash too. Here it is. Head found, popped right off. Where's the next one? Won't get it. But still, he evacuates. He's out of there. มึงได้บอดไหนอ่ะพ่อเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงตามมาอย่างนี้เลยเหรอป่ะ Mini boot in the danger zone. 12 seconds left. Where is this plant? And is it coming online at any time soon? They're choosing. They want to try and push all the way through. ไอ้บอลโอ้ลงมา seconds. No way. Everybody's fallen. Time. They're getting with kills. แบบContinuation. Extension of play. Heretics. Not willing to ไอ้บอลเลยไอ้บอลอติว้าวมันอติเข้ากำแพง This match deserves a map 3. And
We will be headed to split. How have they managed Bro, to pull that round? Of all it don't matter. the line, baiting It didn't work. going for the denial of the plan. มันโดนซ่าไม่มีใครตาย Getting the punish down. The showstopper just threaded the needle through to nowhere. Absolutely insane. I think they win now. Guess what? One more map to go. Elimination on the line. PRX or Heretics. Who will we be sending home? Finding out. เดี๋ยวแป๊บนึงดูแบบกูดูไม่ทันอ่ะมาตีเซวิงแมนอ่ะถ้าตีเซวิงแมนก็โอเคอ่ะแต่มันก็โลซ่าอยู่ดีอ่ะ In the danger zone, 12 seconds left. Where is this plant and is it coming online at any time soon? They're choosing. They want to try and push all the way through. In the danger zone, 12 seconds left. Where is this plant and is it coming online at any time soon? They're choosing. They want to try and push all the way through. To the back wall. He didn't get it. No way. Everybody's. He didn't get it no มันได้วะไอ้คัตเตอร์มันพูดเลยไอ้เหี้ย They're choosing. They want to try and push all the way through. He didn't get it bro see it's stuck here bro it's stuck here They want to try and push all the way through. Did he get it วะกูดูไม่ทันวะ Oh he didn't get it it cancelled right it cancelled ไม่วิ่งตายไงเพราะมีคนดันไงมันมีคนดันสโมก2 คนมึงดูดิ They want to try and push all the way through. Yeah probably got it yeah got it มันไปยิงกูไม่เข้าใจนะถ้ามันจะ cancel plan อย่างนั้นอะ3 ตัวดันท้ายทำเหี้ยเลยวะ right ไม่กำแพงข้างบนไงถ้ายิงกำแพงข้างบนมันกระโดดข้างล่างถ้า3 คนจะดันซ้าย why out the wingman out the peopleแช่7 วิอ่ะ Yeah no comment this is a very weird position อ่ะผมว่ามันยิงคนไม่ยิงคนคือมันอะดูทรงแล้วยังไงก็ดีนายแพนไม่คือสมมุติใช่ปะมันไม่มีข่าวตัวเนี้ยสมมุตินะอันนี้ความคิดกูนะม่อนไม่มีข่าวตัวนี้ว่ามันดันไม่ดันอะแต่ม่อนรู้ว่าม่อนจะกดอันติ deny plan อะ deny plan ไอ้ตรงเนี้ย3 คนเนี้ยก็ไม่ควรดันมาวะมันคน cover ดิคนนี้คน cover แล้วก็ค่อยรอมันแตะบอมอีก1 รอบเนาะใช่ไม่คือม่อนอะทำถูกแล้วถ้ามอนดีนายอะ cancel plan อะbecause this is a very bad play no because it's 7 seconds you have the time pressure but that was a very weird play then ข้ออย่างเงี้ยยังไงก็ได้เปรียบเหลือเวลา7 วิอะใช่มอน18แล้วก็ไหนดูดิ no plan เนี่ยเหลือ2 คนเหลือคนเดียวอะเหลือคนเดียวในสโมกอะอ๋อ he planted 4.4เนี่ย 4.07 นะมีเวลานวายไอจีไม่รู้เหมือนกันนี่ไงมันไม่ได้เดินออกเลยเว้ยดูจังหวะเดินออกอะพี่จันน่าจะลงเลยครับเพราะพี่จันมีเรียน10 โมงครับได้ตัวหนึ่งใช่ป่ะ 4v5 4v5 one side 2 CT 1 from B ไอ้นี่อันติเข้ามาไอ้ something อะสู้ต่อสู้ทำไมไม่รู้อัพดาบสึกโดนไม่โดน 1 2 3 4 4 people inside
they got raise out and that's it มีแค่ตีเรสมีหมามันไม่มีพารานอยาไม่มีเคชก็ไม่มีโอเคไม่มีอะไรรีเทคไม่สโมก Danger zone 12 seconds left where is this plant and is it coming online ไมฟิกเปิดประตูตายสโมกแตก1 4-4ใช่ไหมสโมกแตกเนี่ยเห็นปะไม่เห็นปะมันเดินเข้ามันเหมือนเจตนาเดินเข้าคือเป็นดีนายแพนดูดิเจตนาคือเจตนาคืออะไรอ่ะถ้ามึงจะดีนายแพนอะให้มันมีเนตไหมมีเนตอะเนตทำได้มีเนตแต่กดอันติมาน่าจะโลกอันนี้น่า miss call as fuck อะ like this is a big miss call อะเขาคิดว่ามอนไม่น่าตายเป็นไปไม่ได้เว้ยเพราะถ้ามึง2 ตัวเข้านี่2 ตัวเข้านี่3 ตัวมึงดูดิ3 ตัวเล่นในสมองเดียวอะแป๊บนึงนะอันนี้เราแค่วิเคราะห์ดูแบบในความคิดของเรานะอยากให้ดูกลับไปไล่ไมฟีมาตายแล้วดิไมฟีมาตายเนี่ยไมฟีมาตายตอนเปิดประตูแมป3น่าสื่อสารพลาด3 ตัวเดินเข้าสมองว่าปล่อยมอนเล่นคนเดียวเนี่ยเจอเข้าไปแตกมิสคอยส์ฟักก่อนถ้ามองอีกมุมนึงคือคุยมอนแคนเซิลแล้วคุมสไปไม่แต่มึงเข้าใจว่ามึงไม่ต้องคุมสไปมึงคุมสไปในพื้นที่นี้มันไม่เมคเซนส์ด้วยกูเปิดเสียงโดให้เนี่ยแป๊บนึงนะจ๊ะคุยดำอยากให้ดูตอนเดินกลับมันตะโกนใส่ไมค์ฟีป่ะกูเดี๋ยวกูเปิดดูแป๊บนึงนะถ้ามึงคุมไซส์มันไม่ใช่บอลเหยียดโยนเว้ยแต่ว่าสนามบอลเหยียดฟอร์มึงคุมไซส์แค่ตรงเนี้ยมึงจะคุมบอลจากสเปซตรงเนี้ยมันคุมไม่ได้เว้ยCause you're open from here, you're open from here, you're open from here. It's too big. Instead of playing in spoke, just hold city, bro. Or regroup in one. Better. ไอ้พวกนี้ยังไม่ได้เจอซัมติงร่างทองธรรมดาพี่เจอปีศาจด้วยอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะอันนี้คือความคิดส่วนตัวไม่ไงก็ใช่คือถ้ามึงไม่มีอินโฟนีออนใช่ปะแต่มึงรู้ว่าไม่มีใครเทคสเปซตรงนี้มันก็ต้องมีคนเล่นอยู่แล้วเว้ย that's normal right cause เพราะมันไม่ได้สโมกตรงนี้ออกแปลว่าอะไรแปลว่ามันต้องเล่นตรงนี้เว้ย yeah somebody should have fucking went with him มันมีมันมีเนตคือมันอย่างน้อยปล่อยคนถ้ามันจะเล่นอย่างเงี้ยมันต้องปล่อยคนหนึ่ง CT ไว้ล็อกอันนี้ให้มอนนั่นคือความคิดกูนะเกมมาแล้วออกมาเร็วจังวะนั่นคือความคิดกู I think but let's see I also don't know bro we are not coaches we are just fucking new players in chat bro นั่นคือความคิดส่วนตัวสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้เราก็แค่เป็นเราไม่ได้เป็นโปรเพลเยอร์แต่นั่นคือคิดเอาคำๆโอเคปะไม่ได้อะไรหรอกช็อตเดินผมละช็อตเดินไหนวะแป๊บนึงต้องดูยังไงช็อตเดินเหรอช็อตเดินตอนไหนวะฟอสอุ้ยเปลี่ยนเฉยมอนเยสโมฟอร์ไซเคนเลสซัมติงเจ็ตเปลี่ยนแล้วอะตรงนี้ปะตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมผมเห็นอันนี้เขาบอกว่ามันตะโกนใส่ไอรอนเหรอใครตะโกนวะร้องไห้เลย This match deserves a map 3 and we will be headed to split ใครตะโกนวะ How have
they managed to pull that round of all of them across the line, baiting PRX into going for the denial of the plan. ไอ้นี่เหรอเมื่อกี้เหรอไม่นะว่ามันตะโกนมาของมัน The showstopper just threaded the needle through to nowhere. Absolutely insane stuff. Well, guess what? One more map to go. Elimination on the line. PRX or Heretics. Who will we be sending home? Finding out after this. Stuff. Well, guess what? One more map to go. Elimination on the line. PRX or Heretics. Who will we be sending home? Finding out after this. มันบอกอยู่การจะชิดหรอใช่ปะ Who will we be sending home? Finding out after this. Let's go, you guys are shit. That's fucked. That is not professional. That is not professional. มันบอกว่า struggling to reinvent themselves. อะไรนะ Let's see how good they look. มันบอกพวกมันกระจอกอะ Last year's meta composition. That's the coach. That's the coach. Straight up through. Look at that. Smoke to cut off the at least back. ไอ้ฉันลืมแทงเลยอ่ะเปิดแทงให้ก่อน For the punish, but everybody just wants to react into โค้ชพูดอย่างนั้นนะมึง through into B. They realize it's an open site. Just looking for the hard lurk player, but I think PRX's comp won't have as much of a hard lurk. ตาหน้าเบนเอาให้30คิว เอาดิเฮียแบบ3แทงแป๊บเดียวนะแชทให้แทง2 นาทีนะแทงเร็ว2 นาที Yeah that's the coach. There's plenty more players just trying to scoop up. Yeah Jason on that space. Heretics. ถ้าดีเอสเข้ารอบขอให้โดนเซนตบนะจริง Flash there to stop the trade, not to set up the kill. Hyper confident that something's going to win the duel. Now just walking สวย right ซ้ำสวยเจสัน Oh my. มาดิเฮีย Immaculate pistol round from PRX. กูแค้นแม่งโอ้โหกูเกลียดเลยอ่ะกูโคตรเกลียดแม่งเลยว่ะ The low buys in เฮ้ย general โทษทีมือเผลอไปโดน really solid for PRX. It's been the major win gun for the man. I mean the reason why these maps have been so เงินดูกูหมดละ ไอ้มันสู้ๆก่อนมันเต็มที่ก่อนน้อง Forsaken even going for the shorty in this round, just so that he can set up a play like that. กูเป็นเอรอนนะกูยืนชี้หน้าแล้วอ่ะกูเป็นไมฟีกูยืนชี้หน้าแล้วอ่ะไม่คือเขาใจปะถ้ามันเป็นเพลเยอร์อ่ะเพลเยอร์บัฟกันเองตรงแบบตอนยืนกันอ่ะ Opposite side of the map. เอาไปสิโน่ก่อนได้ Funneling PRX อันนั้นกูเข้าใจเว้ย play retake and it ended up just getting crushed by post-plan aggression. Gotta be wary of that. Something is on a heat. แต่มึงเป็นโค้ชที่เดินลงสนามไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมันเล่เกินอ่ะ Lines it up, but Boo was able to just at least capitalize from the back lines. Forwards is the position of Rians. Round and around the pillar we go. The kills found once more for Boo. กูไม่หมายเรื่องบัฟนะกูรู้สึกว่าการบัฟเป็นสีสันนะเว้ยแต่บัฟคนให้แบบบัฟให้เกียรติอ่ะ And I think that might end up being the difference maker. PRX มันเกมมันจบแล้วมันควรจบตรงนั้นเว้ยไม่ควรตอนเดินลงอ่ะแต่เป็นคนที่เชียร์ในการบัฟนะจันรู้สึกว่ามันคนบัฟมันเป็นกีฬามันมีสีสันเลยแต่บัฟอย่างนั้นนะมันไม่เท่อะโอ้เอา and that's amazing ไอ้เหี้ย and Forsaken both did It's done it's your over bro they can start they fucked it up something's getting close to the play คนที่ตะโกนคือตะโกนใส่ไมค์ฟรีครับโค้ชฝั่งนั้นตะโกนใส่ไมค์ฟรีครับผม and I think this is what again like you said Brett one of the biggest เดี๋ยวเปิดให้ดูรอช่วงพักนะ really close series so far putting a lot of pressure on Heretics when Heretics have looked better in the gun rounds it's your over dude looking ใครที่ดูไม่ทันเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ right now in the arena but a bonus round might just turn the frown แต่เข้าใจความรู้สึกผมหรือยังว่าผมเชียร์เปเปอร์เลสแล้วผมตะโกนว่าคุยอะไรนั่นแหละ through hiding into the corner but what can he really do there's a cage just to play anti-flash position nasty adjustment snaps upwards มอนน้องมอน hunt him down lost as anything and something did not even try to get the trade he went for a react play into heaven oh they fucking know that tagged up that's wild that is wild when the jet engages like that and pushes elbow you expect แต่ว่าเดี๋ยวมีโดนอะไรแหละน่าจะโดนไฟนะเดี๋ยวนะให้เดาน่าจะมีโดนปรับอยู่นะทำกันนะ troublesome player Benji normally should be able to get one there and then just get shot in the back and instead he gets กูไปนอนแล้วพรุ่งนี้ไปรับนอนแมวตัวใหม่อุ้ยน้องแมวหรอ my god what a time แต่ไปพักผ่อนโอ้ยมาบอกซิดดาวไอ้สัตว์มาบอกซิดดาวแล้วไอ้เหี้ย I got to agree กูบอกเชี่ยกูโคตรเก่งไอ้เหี้ยนั่งลงเลยพวกมึงกันนั่งลงเลย oh again you anticipate anything else other than it mini boo okay bro what the fuck is I don't know what are we watching bro yes man
another player who's just been phenomenal individually for Heretics. ทำไมจริงไม่ได้แข่งหรอครับแชทจริงไอ้นี่ครับผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าติดทหารเหมือนไทยครับผมมีโอกาสดราม่าไหมนะไม่น่าจะมีสิทธิ์นะมันฟรีโซคามาแอชลี่โดแต่กูให้เครดิตไมฟรีนะเว้ยโดนอย่างนั้นแล้วไมฟรีเดินแบบไม่สนคุยอะไรเลยอ่ะ Clearly, there's a stack over towards B Heaven if they're going to make a play like that. Trips. Disgusting one out towards Heaven. That's to punish a player who might be just trying to updraft, satchel their way up through main into that spot. And that's a classic play that something will go for. What a re-clear. Beautiful read. The timing could not have been better. Now it's left up to just a few stragglers, PRX players. Nice movement at least. Tip tap. Not enough. Benji. Precision. 30 seconds left. On display. Fully You're Captain America, we need your power, bro. We want to win this team. Set your sights for your feet. God damn, this kid is insane. This guy is on one. He looks amazing. Oh my God. He must have gone for the pop-off after that round too. If he's already calling himself, I don't know, what word did he use? Great-coded? I don't care. Throw all the superlatives out there. He is giving it. Fuel to the fire here for Heretics. It wasn't already there. Silence in them. Look at that. ลีทางหน่อยเด็กที่ฟอร์ดไหนจะเดินคุณจะมาเปลี่ยนผู้เล่นระหว่าง Oh my God. No, that's not lucky, bro. That was insane. เปลี่ยนระหว่างแมตช์ได้ครับจบแมตช์หนึ่งแล้วเปลี่ยนได้ตลาดมืดมาอโลมาเดือนหน้าครับ BMP ใช่เจอดีมอนวันดีมอนวันตอนนี้ตกกระป๋องอยู่ดิจริงเป็นรักหัวรักของผมในชีวิตจริงมินิพูพูดอะไรนะเบนจีฟิชีเบนจีฟิชีมาเชียร์เพื่อนมาเชียร์เพื่อนงั้นขอบินตรงไปหาน้องจริงเดี๋ยวนี้จริงขอตั๋วบินน่ะYeah, this is the most I've seen for timeouts for PRX actually. Heretics are showcasing they have a system that works. One of the downsides actually of Team Heretics' composition is that they don't have an info initiator. กูรับทหารแทนจริงได้ไหม If they can find good timings to flash re-clear areas and PRX fall into it like they did Yeah, in the previous round, fucking that's not a weakness anymore. Suddenly it's a strength. This shit ain't cool. Timeout. Looks like the call's been made. Guess what? Looking like they might have wanted to send it, but no, just pausing here in the cam. Up above, oh my. Just some well-timed spam there based on the wall going up. เล่นมุมเดิมอะไรเงี้ยนะ Same spot again. Doesn't care. By all metrics, I mean that should be just a one and done. But the man's been making it. ใช่แล้วปีนี้ไม่รู้เสร็จปีไหนอ่ะไม่ชมกัน2 ปีเหมือนบ้านเราหรือเปล่า Pulls people onto really deep committed angles that the rest of your team can play off. จีนตกรอบไปหมดแล้วหรอยังครับเหลือ EDG ครับ This is dangerous actually. พูดไทยอย่างเดียวก็ได้ผมฟังไม่รู้เรื่องเฮ้ยมันคืออินเนอร์ของจัดอยู่แล้วครับอันนี้บังคับกันไม่ได้เนาะขอโทษนะครับเช็ดแม่ดูกันโอ้ Locking it down and through with the riflesman yet. Too much more you can do. แม่งล็อกดาวน์อ่ะ actual ล็อกดาวน์อ่ะเบนจี้อ่ะ Blinding the bejesus out of Benji there. He still manages to deliver in that position. He's so comfortable playing from there. Seen him play that spot so many times in EMEA throughout the kickoff. Secret of Moniet though. When Moniet goes for that elbow push, it doesn't pull his crosshair. He waits for the next player through. And brilliance is sending those flashes so that he can play off the back of it too, right? He's playing himself into the spot. Moniet มันรับโลที่หนักกว่าแต่จูมันส่งพลังให้ไปอีกแล้ว clean up slightly. Moniet มันไม่กลางนะเว้ย of this round. And this is the first time where we've seen PRX, from what I can remember, play very spread across the map. มันโหด Both sides of the map at the same time. ตั้งแต่โอนิกจีแล้วเราเอาจริงๆเราก็น่าจะรู้มาแล้วตั้งแต่มันสมัยมันแลบลิ้นอ่ะมันโหดแต่โลที่มันโดนใส่ไปอ่ะมันแค่ทำได้ไม่ดีเท่าคนที่เคยทำมาคนเราไปเปรียบเทียบเว้ย What the fuck โดนมุมเดิมทุกรอบอ่ะ And they're left stunned almost, reeling. The fact that Moniet, Forsaken, who is now playing the Rays, is not มาละโมบอลเดี๋ยวผม because he's like, right. ไม่ได้กลับบ้านไม่เป็นไรทีมกระโปรงแบบพีเอสนั้นเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านโดนมุมเดิม
But sometimes silly's what it takes. Because a team like PRX, something in the attack side up, reveals his hand. เชียร์เดี๋ยวมึงเจอคิงเทนจริงไอ้สัสเจ้าบ้านเขาเสียงดังกดดันมากอันนี้ก็จริงนะมันกดดันด้วยนะเว้ยมันไม่ได้กดดันแค่คะแนนแข่งนะตอนนี้กดดันเสียงคนในนี่ด้วยคนเชียร์ด้วยโอ้โหที่นี่บ้าว่ะโอ้โหที่นี่บ้าเกินเฮ้ยเช็คดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮียมอน My God! No one spotted him, no one pinged him. Mind Freak eventually cleans him up, but listen, reinforcements are a while away, but the spike shot down, it's a save. I would love to see that from Munyat's perspective. Is that the one spot? Okay, so when you ult as an Omen, your vision slowly improves over time. And I'm wondering, was he just looking in the wrong direction at the end of the ultimate? Could he not see Boo? Is that a situation where the Omen ult obscured his vision a little bit? Because often you will try to set up high-low peaks with the Omen ult. You'll use it as bait to pull the crosshair. Let's see it from his POV. He just... he sees it, but it doesn't feel like he reacts quick enough or potentially comms it either. Cleared too late. Cleared way too late. That is a weird one. Wow. Yeah, he's done. It's Joe over, dude. Genuinely looking rattled here. Not something that I was expecting to say right at the beginning of split. เฮียทำไมกูรู้สึกว่าอยู่ดีทั้งสนามเงียบไปเลยวะไอ้สัส mentally out of it. Yeah. I mean, his early ทำไมอยู่ดีมันก็หนาวเลยเฮีย There was one a few rounds ago. He's missed the feet. He's missed it. Can't quite see it now. He sees it though. Spotted. Exchange of the final flash, no connection. ยังไม่จบเว้ยมึงเราก่อน B main. Some bite to the round, of course. เกมไม่จบแชทเกมไม่จบPRX. Never know when we're going to hit some shots off, but really, I mean, Heretics on full display, I think, with a lot of their defensive setups. They're going to stun re-clear mid here. ไม่หรอกเป็นโค้ชมันเพิ่งไทม์เอาท์ไปครับไทม์เอาท์อีกรอบหนึ่งไม่คุ้มครับคะแนนนี้ไม่ห่างเยอะถ้าตะกี้โดนตะโกนบัฟใส่จริงตอนนี้น้องใช่น่าจะไอ้นี่แล้วอ่ะคุณมันบรรยากาศตรงนั้นก็น่าจะ Really, you have to swing into it. No, it's horrible. It's a น่าจะคึมแล้วอะแบบว่าโดนเสียงแบบพันคนตะโกนอะ Crossing back through main, running out of really opportunities. แล้วพันคนไม่ได้เชียร์เราสักคนนะ Back through in and out. Drifting with the movement. มันรู้ได้ไงวะมันเห็นเหรอ Boo has that awareness. Forsaken through mid. There's a rocket. It's sent loose and flying again. Where's it going into the back and didn't kill him, man. Oh my god. Try and conquer him. Try and take this side up, but the anchoring players are making a mockery of the PRX play. Nails him. Final bullet in the clip. Boo puts a punctuation mark at the end of that sentence. Do not come to me. Get more. I gotta say, Brent, this was kind of shambolic the way that PRX played this. Why are they peeking with an op through the smoke instead of letting the showstopper provide the pressure and at least figuring out, forcing some kind of play out of him? Do you see that? Benji predicting the fact that Alex is going to be smacking his desk. I swear that's what he's going for. Yeah. I'm going to be honest, I thought there was going to be more there. That's another timeout. Damn, that's the fastest timeout ever. That's another timeout, the second one. ไม่โปคมมันคมไม่คือมันไม่มั่นใจหรอกแต่มันเสี่ยงดวงเอาอะจากมุมข้างบนก็คงเสี่ยงดวงเอาว่ายังไงก็ถ้าเลยก็รอดไม่เลยก็แตกอะทำที่อะไรไม่ได้อยู่แล้วเฮียคงบอกแล้วเฮียพวกมึงใจเย็นดิสัตว์เล่นใจเย็นหน่อย Benji's in the same corner of A. I mean, people are going to be calling that the Benji fishing spot. Yeah. I mean, that's how. ที่แน่ๆไอ้เฮียโลซ่าแล้วหนึ่งเย็ดแม่ตอนเนี้ยกูเอาก่อนเลย B on his own against 3 players and a showstopper. These rounds are not looking good, not looking clean for PRX. Clean. แพ้กับบ้านครับ Mix up the comp last minute. กดดันมาก This away from what you've just been screwing with, playing with an officials. ปกติไปแข่งที่บราซิลอะดิก็ตอนนั้นอะทั้งสนามเชียร์แต่ลาวอะสภาพเดียวกันอะถ้ามึงเป็นนักแข่งจริงอะนี่คือขีดจำกัดมึงที่มึงต้องผ่านไปให้ได้อะมึงถึงจะแบบโวคาจริงอะตอนเนี้ยเหมือนเซียโก้สุดท้ายเสียงก็ทะลุครับเซียโก้ทำครับผมจัดดูอะแต่เสียงก็ผ่านคุณมันเชียร์ยังไงก็ได้ให้มันแบบระเบิดอะสวย
only move and he is being squeezed. So a rifle obtained. Reward for their troubles. Now they're really just making the moves out towards Heaven. Benji. Let's go, bro. Away from the precious corner that he's been loving to play in. Back towards, again, screens, one-way smokes. At least the cages set up for him. Gives him that cover in fire. Finally puts him down, blinded. Oh! You absolute animal! What are we fucking watching, bro? What can you do, Rolling Thunder? Nothing, Leo. Target practice. It's inevitable at this point. Heretics, man. How do you win that? From Spain. If it's not one of them, it's the other. Benji does a great job. He even manages to get one again from his position, holds them back with the double cage. Oh my God! Ew! Man. It's a paranoia play. Another part of the setup, right? Oh, but at the same time, you still don't expect brilliance to be good enough to pick up 3 off the back in such a short space of time. Filthy stuff. Yo, Monyet มันบอกเฮีย Monyet ดูกูนี่ Running out. Paranoia finally clears into the เอา corner. แล้ว It splits it up entirely. Benji, Fishy, take your time. Take your pick, son. Finally. The return of the fire with a shotgun to the face and a จริงแม่งโชว์คนละลาวกันเลยสัตว์เอาหน่อย and open it. Found and claimed. The site is theirs. The plant will go down. PRX. มันทำเฮียก็ดีไปหมดจริงตอนนี้ 2v4 players are low, and another to be opened that may be a possibility. These players are here for Heretics, 2v2. Seekers have to be used. She's trying to count for the players' positions broken. Miniboo scared about it. Nade rebounds. Nade rebounds. Monyet. ไอ้มอนตอนนี้ไหนไว้น้อง Started as a 4v2. No utility to his name. Doubled up. Heretics. You got to think discipline. Game. Dodge, a weave, a duck. มอนเอาละสวย ไอ้เหี้ย The Red Bull clutch from Monyet. In the round, มาไอ้มอน is screaming across the stage for him to step up. Oh my bro died from a nade. But I've got to be honest with you, Brent. Considering that this was a 2v4, I'm not. ตัวมึงอยู่ได้กลับแคมป์อยู่เว้ย In the sense that they get one on the board. สวยน้อง And they figured out how to deal with the A anchors. Yeah, okay, good stuff. Disappointment on the face there of the Heretics. เฮ้ยชนะลาวลูกพี่ลูกพี่อะไรไม่ทำทะลุจอไปต่อยได้มึงทำไปแล้วอ่ะ There are problems. Trip now set up for Ram. Miniboo, he's in their faces right now with the show-stopping movement. Little bit of justice. Rosa. Can't quite find it. Flash pushing him away. มันจะไม่ทดลองจริง He was looking to try to punish the Trailblazer coming out from Divide, but he couldn't quite. Forsaken had an aid มอน on his face. เกมนี้แหละเว้ยกับอินโดหรือกับแคมป์ไม่สัตว์หายแล้วไมฟรีกลับบ้านก่อน1ตอนนี้ Mind free timing tries to take a timing. Shut down. Now you run your wee little legs right into the B anchor. Guess what? It's we're going for Boo, are we? Yeah. Benji on one side, Boo on the other. อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะงง Good luck to you. How do you clear him? Boo avoids it round to the back. เห็น No way. สวย Feels it. Maybe just hearing it. Possibly. Damn, bro, that's too fast. fast. Took that timing. มันเล่นจังหวะแรกกันเถื่อนมากเลยพวกนี้นะสวยJesus bro เย็ดมากรีบเอาตัวเลยเฮีย Shadows of the ace that Forsaken got previously. That was Oh my god. Okay. They can do it. We can do it, bro. มันทำได้เราก็ทำได้วะเฮียไอเจสันบอกกูก็มีของเหมือนกันมาดิยึดแม่มาดิสัตว์Neil Zinio's immediately taken a timeout, and I think he's going to be trying to talk to them about maybe setting themselves up a little bit so that ดีใจบ้างไอ้เฮียโอ้ย There wasn't much of a mistake there. ใครเมาส์เลยของหนูเฮียเมาส์เลยเหรอ That far off. More credit, in my opinion, to how good Forsaken's aim looks, rather than anything looking too sloppy for Heretics. ยิงหมดแต่สัตว์อะไรขวางหน้ายิงหมดอะเมื่อกี้ Heretics are able to put another 2 on the board here and tie this up 6-6. It will be a miracle for them because they were looking so down and out. I mean, how would they even do? จบแข่งมาดริดเสร็จแล้วก็กลับไปแข่งลีกต่อเหมือนเดิมครับแข่ง11ทีมมาครับผมเหมือนปีที่แล้วอ่ะ11ทีมเหมือนเดิมเสร็จแล้วก็แข่งมาสเตอร์ที่จีนแล้วก็กลับมาแข่ง11ทีมเหมือนเดิมที่บ้านเราแล้วก็แชมเปี้ยนที่เกาหลีครับ
you know, they're really thinking and trying to adapt on เหลื the ออยู่ fly. 4 รายการเนี่ย Not so much macro adjustments, but the small stuff. In our site exec, let's put this piece of utility here instead. นอนเลยแต่ไม่ไหวอะเชียร์นอนเถอะ Them long enough. It นอน took เถ them อะ around 9 to look competent on these site hits, but they're getting there, and it might be just enough. นู่นจุฬา A lot to this, though. Benji retreating to the back of the side. This would clear at least one of the trips, maybe even both. ปืนพกขายในสิงหาครับ So now no more defenses. Cages have to be popped off, and the util has to come flying. It's an anchor, flood, call. Now the showstopper rocket through. Oh, that's sad. That is actually sad. สวยโบไอมอนคอไอมอนคอดีน้องสวยซัมติงเคียเล่นเหลือ8แต่เอาได้ Boo in a 1v4. ไอมอนเอาดิโอเมนดิปไปน้อง The round should be finished. ไอมอน The round should be finished. And it is. Monya and something both going for the exploration, even though Boo slips the cracks. Something's there. And in that round, okay, there was an adjustment from Heretics too. Riens, instead of playing from over towards screens, he tried to get in on the site so that they could double up. But after dealing with Forsaken, they were just not ready for the second player. ดูแลคุณดานมอนมันขาดความละเอียดความคุมไม่เถียงใช่ความคุมละคมแต่ไม่ละเอียดครับ Ready for that at all. For some reason, they just did not catch the timing. เอาจริงมากแต่รู้สึกมันยังกินกลัวๆอยู่เว้ยตอนอยู่อนิกจีอ่ะมันไม่เป็นอย่างนี้ตอนอนิกจีมันกล้าเล่นมากอ่ะมันตบเราเป็นขี้เลยตอนนั้นนะคือมันน่าจะกลัวอยู่อ่ะน่าจะแบบกดดันเยอะ at least towards B main, and they're keeping Monya in that position. มันกลัวถ้ามันพลาดจะโดนโถมอะอะไรแบบนั้นอะใช่มันคือมอนที่แลบลิ้นครับผม those options available for มอนมันโคตรมากเลยเว้ย tries to go faster as well. They will have that trip in the pit. เท่ากับเจนกับลาวเจนจีได้เจนยังครับยังไม่กลับบ้านครับเจนจีชนะครับ into the stacked site เมื่อกี้ไปกดมาสกอร์ผม33-14โหดเกินน้อง Trailblazer sends it flying. Actually predicting this one to just run forwards with the nice something already there with the blade some out wide. Something nasty stuff. Nasty work, Benji. Holy! What a return on the fire. Finally, the anchoring player removed 2 versus 2. Viper's pit. It's a murky territory now. It's going to be sweeping across the site. A tap, forcing the util out, but finally to plant. The divide. It's good. Very close. Almost going down. Oh my god! Patience being played now. Gaps and positions to be watched for. And what is the call for either side? How do you choose to play it? Divide. Holding the angle. Stepping out wide. Padatek. Taking it in his stride as a game. สวยเทียบกับเต้พี่ปาเต้เอาเลยแล้ว The pit will fall though, toppled, decay, back up to the health, paranoia wide, Boo's got the smoke and a tap onto it, spraying, now, Boo, sticking. พี่ปาเต้มันเก่ง finds the perfect timing, pitch. ไอ้เหี้ยเป็นจี้ทั้งพ่อแม่มันหนักมันเวอร์เกินไปว่ะสัตว์ With 4 rounds in a row. ต้องให้เขาแลบลิ้นบ้างครับถึงจะเก่ง count this team out. มันโง่สุดตอนที่มีตอนนี้แล้วในประเทศมันจะเอาใครแทนคนไทยหรอมีคนไหนเก่งกว่ามันอีกไหมคนไทยไม่ก็รู้มันคือมันเก่งกว่านี้มันก็คงมีแหละถ้าต่างประเทศมันหาได้มันก็หาได้เรื่อยๆครับคนเก่งมันโผล่มาได้เสมอครับอันนี้บอกไว้ก่อนคนเก่งโผล่มาได้เสมออยากคิดว่าตัวเองเก่งที่สุด Y'all about to give me a heart attack bro no cap bro กลัวถ้ามอนปรับตัวน่ากลัวเหมือนกัน Hello, I'm Monyet. I'm the duelist of PRX. I felt like we're not playing up to our performance yet from what we practice, but I believe that we will overcome this. I would say because this is my first time playing against CDG and all the boys already played G like twice or 3 times. But I would say I think we misread them in the game and also we have like some like communication problem in those crucial rounds, I would say. ไอมอนบอกว่าพวกเรายังเล่นได้ไม่ดีเท่าตอนซ้อมเพราะว่าอันนี้ก็แบบเป็นรอบแรกของผมที่จะเจอทีมพวกนี้ด้วย
แต่ว่าที่เหลือในทีมเขาเจอกันมาแล้วเขาก็รู้ว่าต้องทำอะไรแต่ผมยังไม่รู้แล้วพวกเราสำคัญอะไรอย่างเงี้ยAnd also happen in Pacific kickoff. I mean, the goal for this tournament is just we go one by one. It's not like we need to go to playoff. But if we had a bad tournament, I mean, everyone's just okay, because we're not setting up the high expectation for this tournament. I just want to go step by step, แล้วบางสำคัญแบบราวสำคัญเนี้ยมันก็จะมีผิดพลาดเรื่องการคุยเหมือนกันตอนแข่งเพราะว่าจะพลาดไปเยอะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับพวกเรามาในทัวร์นาเมนต์นี้ไม่ได้หวังอะไรเยอะเราก็แค่เต็มที่ทุกตาเอาทีละตาครับไปได้ขนาดไหนก็ขนาดนั้นเพราะทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์แรกของผมด้วยก็ไม่ซีเรียสครับแต่ก็เต็มที่ทุกเกมไปได้ไกลขนาดไหนก็ขนาดนั้นHere, but something at the top of the scoreboard. This guy's been lighting the world on fire. He's been lighting a map on fire. เบนจี้ก็ลั่นบูก็ลั่นกันหมดเลยเนี่ยตอนใจผมเต้นแรงมากมาแทนจริงใช่ครับเกี่ยวครับการมาแทนคนที่ทำไม่ดีมันเป็นอะไรที่สู้ๆครับพี่จัดม่อนก่อนไม่ใช่กูตอนนี้พวกกำลังใจม่อนก่อนเฮีย Whereas something on Jet in this comp, he can have enormous impact on attack and defense. If he's feeling it, he can force the fight. This pistol doesn't look like PRX are in position to try to fight it unless something finds a timing up through vent. Caught behind them. Having control. มันเข้ามาแล้วเราเล่นดีเทคอ่ะ And guess what? Everybody just grouped ถูกไหมบอล aside with the exception of Nobody is ramped to stop. บอลกินกี่เหรอใช่ป่าวะ They're all on site. Don't like the look of this post plan. Just on paper, at least just staring at the minimap. Because now, look at it, ramp control gained. Something คือโนบิตะเฮ้ย They were trying to refight. It's just walking through these smokes. สวยไมฟีกับบอลเยสเก่งมาก Good luck to you, PRX. Still here. สวยสัตว์ไอ้ยี่โดนมาแรกเลยยัดแม่ Pistol round. ฝั่งไปไม่มานานแล้ว So consistent with it to such a high degree now. โทษทีไอ้ยี่อารมณ์ตัวมาไหนวะ PRX mostly have been winning them themselves by virtue of great ideas. โดนกูไม่บุลเราไม่บุลลี่เราบุลลี่ได้แต่เราไม่บุลลี่อะไรวะรูปร่างไม่เอาโอเคปะเราไม่เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะเราไม่บอดี้เชมไม่บอดี้เชมิ่งไม่บอดี้เชมิ่งIf the pistols and the eco rounds and stuff had been more even, ไอ้เหี้ยบูได้แต่ไม่บอดี้เชมเขามีความสุขในสิ่งที่เขาเป็นเราเป็นใครที่จะไปตัดสินเขาวะ winning in those important situations. Remain take, nade, rebounds with the stun. Connection with the dog. Forsaken, he's looking for a little bit more. สวยเจสัน Ult will be earned online. จะด่าใครด่ากูพอเอ้าแปลกอะไรก็ได้ไม่บอดี้เชมสวย Stragglers really dealt with here. Nice shot. Flawless. Let's go, boys. For Heretics too, they can't afford to buy. พรุ่งนี้เล่นสตรีมพอร์ตไหนก็แข่งบ้านจัดไม่ถึงแต่ไฟนอลดีกว่าจริงแต่ไฟนอลดีกว่า would be devastating against a team that likes to pick the outlaw as much. So there is some kind of knock-on effect. นี่ใส่ตัวเขาได้ไม่เอาเราไม่บอดี้เชมพอ It makes those follow-up rounds after the pistol a lot easier. เรียกหนวดคุงได้ไหมเรียกแต่ว่าหนวดคุงได้ลงอะไรเล่นกับจัดได้ไม่เอาเราไม่เล่นกับเพลเยอร์นะเพราะเราไม่รู้จักเขาโอเคปะเล่นแบบด่าที่ใส่อะไรปกติได้ที่ใส่เกียร์เห็นอะไรแบบนั้นแต่เราไม่บอดี้เชมพอเพราะเดี๋ยวมันจะติดเป็นนิสัยครับไม่ดีนะการบอดี้เชม faking like they could be taking control of B main which they are they just disrespect it I mean ว่าแต่พี่คือใครอ้าวไดอารี่รักเรามันเก่าแล้วสิสัตว์ตรงเล่นแต่ว่าสุดหล่อใช่โอ้โหเดอะไฟนอลโปรเยอะไหมครับน้อยลงแล้วครับผมดีมอนชัยคือมีจางจากเนสติโนที่เป็นจานรักจานเสมอโอ้โหบ้ามึงจะบังก็บังเอาเลยเดี๋ยวกูหลบให้แล้วกันนะไอ้สัตว์เอ้าไม่ใช่เดี๋ยวเจอกูหลังจบแบบนี้เดี๋ยวกูทุบให้หัวมันโตไอ้เหี้ยไม่เอา no n word no n word นะJJaz Stickman bro I am So what are you what's up man Flash with the paranoid connecting onto Forsaken Whoa police But look at this the defenders here are No going to be bro fast police They could try to react off the back of this but PRX I know lah but no ปลุกปั่น bro no ปลุกปั่น Pure pixel angle all that Oh that's 140 just one to the body 140 down and out Mind Freak
พรุ่งนี้มีครับพรุ่งนี้ก็มีแข่งครับใครเป็นไอเจียเป็นเล็กตะไวครับผม ได้อยู่ไอ้มอนเอาให้ดึงไว้น้องดึงไว้สวยละมันทำอะไรไม่ได้วะจังหวะเมื่อกี้ใหญ่Important positioning from Boo there, something they were lacking on the pitch. นี่แบบนี้พี่จัดเท่นะ But I was still very worried. พี่เป็นลูกไม่บ้าพี่เป็นคนอินเดียแต่ที่ไทยครับผม Team Heretics hit the พี่ side ยอง there as ผม PRX were expecting it. หน่อยครับแล้วถือดาบมือข้างนึงเดี๋ยวนะสัตว์แปลก And that's partly because ย้อมผมแดงถือดาบข้างนึงใส่ตังหูเลยปะ hard reads, gambles. Heretics. Sometimes the perfect is the enemy of the good. If you take your time trying to clear จัดพูดไทยให้ฟังหน่อยแล้วที่คุณพูดมาตั้งนานคืออะไรแพ้กลับบ้านเลยครับผมถ้าชนะอันนี้จะไปเจอพวกEDG กับลาวครับถ้าจำไม่ผิดใช่ป่าววะ Dog Language ลาวบิ๊กการเล่นแบบนี้ครับผมสวยเจสันเอาสวยไอ้เหี้ยไปดิไอ้มอนสวยโอเมนดิฟน้องสวยครับฟอร์เรสไปดิส่งไม่น่าแท็กซี่กลับบ้านนะพวกที่เนี้ยปะถ้าทวีตขอรอของดอกต้องดูนานกี่นาที30 นาทีครับ He does seal it, and at the same time too, that's an eco swing round for Heretics. So it's an important one to be able to secure. เสียงน้องจริงมาพูดอีจะคุณจริง to save the ultimate for a better occasion. Too flawless. Let's go. Maybe that's even the optimal play. But it is important to get yourself out in the lead here. ไปเรียนรถตู้ให้รอใช่ไหมไปเรียนรถตู้เลยปะเรียกแก๊ปรอเลยไปครับ Has just been a monster in these split games individually. Form-wise, it's really being decided. เฮียเจสันคุณพ่อคุณแม่ลั่นไหนเฮียมึงทำผิดกลโกดอะกูบอกแค่นี้เลยอะกูจะชอบขนมปังกรอบไม่ชอบ Oh my god Disgusting. Satchel in their faces, man. This is relentless. He looks unbelievable. The first half What the was Benji and Boo trying to hold back something. This time on defense, Forsaken's just Bro, the chain is loose, bro. Don't worry, I got it. I got this half. โซ่หลุดและสัตว์ Do not fret. What is this one? โอ้ยยิ่งมากโคตรคุ้ม Even on it, man. Not even on it, but no. I mean, Forsaken not willing. มาดิสัตว์ Tournament lifeline this early. มาดิสัตว์ Fade into his own hands, and yet, listen. I mean, Heretics got their own ambitions. ขวัญใจเด็กๆมาแล้วฮะปานานาปานานาปานานานาเอาไม่ใช่ไอสัตว์อันนี้คนละอันโทษที Yeah, I think they are. They're playing a little slowly. They're not willing to match the pace. ไอ้เหี้ย And all of those mistakes that you were seeing. ไอ้เหี้ยมันขาดแล้วน้องเลิกขยี้เถอะไอ้เหี้ย Individual skill. The PRX players playing tighter together now that they all are on the same page. โอ้นายเหี้ยโดนไอ้เหี้ยพี่ครับขอเบอร์โค้ดเทียนหน่อยครับโอ้ยเดี๋ยวน้อง Come online in this final map. He's been คม amazing. ไม่ใช่คมน้องคม Unbelievable in kickoff. แต่น้องซึ่งไปก็ไม่ได้เลนแบบนี้นานอันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้พูดถูกไม่ได้เลนนี้มานานแล้ว More than ever. Otherwise, they are at serious risk of leaving เจสันล้างไอ้เหี้ย without a representative here. เจสันล้างเดือดมาแล้วอะ Extraordinarily strong team. บาโลโอรังการี Going home early. Heartbreak, tragedy for them. ว่าขึ้นหน้าโดนแขวนทวิชอะ Think about how close the prior match was. ภาพมันกว่าเชียร์ก็จัดหรอเฮ้ยยังไง This should be a level of เย็ดมาก Oh, it's just asleep at the wheel, maybe watching something entirely มึง different. ไอ้เหี้ยคนวางเป้าแพ้ไอ้สัส So much confidence from Forsaken there, the way that he swings that too. It's so committed. 4 players though, ready to โอเคอัน fight. นี้ใจเย็นอันนี้ใจเย็น Dropping something. Okay, they get the information. Does that call the pivot? It does. There's more pace here with Heretics. Bro, the They know final that the peak inside ไอ้ only เหี้ย defended by Mind Freak, who could vulnerable them.
Oh, he slipped into elbow instead. Okay, he's dead, right? Aaron. Oh, Aaron's so dead. He's in trouble. Needs some backup. Where's the help for the rest of his team? Oh shit. Okay. My bad, bro. Double up onto that one. That's incredible work. How has Mindfreak stayed alive long enough there for Divide to help? It's a 2v3 surrounded. Every front. If Rians gets a kill, he's got the breach ult online. It could be the only way they're saved. This paranoia's headed towards elbow. Trailblazer, aftershock down. Dodge it with a knife out. Now a plan. Rians now has the ult online. Does he choose to use it with the pressure? สวยเจสัน Oh my god. It's your over, bro. No gaps in the play for PRX here. And it's your over. Smiles on the stage. They are on the precipice. Actually, control of their own destiny. I cannot believe the difference between the first quarter of this map and the rest of it. Slow start. I mean, it took a while for PRX to even look like they were playing the game. The first 8 rounds, they were just out of it. I was ready to call it. Chalked, man. It was chalked. It looked incompetent. เอาแล้วไอ้บอลลุกแล้วไอ้บอลลุกแล้วโอ้ยไอ้ยันมา I'm convinced we're running old clips, but it must be. It's gotta be. โอ้โหแอรอนกูสงสารแม่งว่ะ61 that was just เฮียใครลุกไม่ลุกแต่ไอ้บอลลุกแล้วจังหวะนี้ไอ้สัตว์ยันมา disrespected. Heretics now grouped up side by side. They have the odds flash. เจสันเจนสวย Incredible movement to cancel that. This is not especially shooting was stunning there, actually though. โทรบอกบอลแลบลิ้นนะสวยละเจนบอลเจนน้องสวยบอล2-1 They can't hold a candle to it. The fundamentals, the flood. Match point, motherfuckers. It's PRX at their best. They thrive in it. Match point. Going up to match ลาวท้ายเว้ย point. This has been an outrageous game, an unbelievable game, and it feels like PRX have truly woken up. The form we're seeing from the players, the willingness to fight aggressively with each other. They are flooding out here with not a care in the world. No hesitation. One single. เอาแล้วไอ้ยันนี่ลุกต่อแล้วท่าเฮียอะไรไม่รู้แต่เอาก่อน See it on the mini map. 5 players from Heretics, all on the line. We're in the round already. Grouped up, operated. มันคือท่างูแล้วบอกอ๋อซิดดาวI thought like you know like disaster fucking for the Spanish. By them, bro. The team of new players, new rookies, some of them experience at this wider stage. It could Easy, one more. Easy, one more. It's Joe over, motherfuckers. Swings down and out onto the anvil. There is no hope, no chance. Nice that bitch. My feet. Hey, my feet, man. PRX eliminating the Spanish favorites. เฮียไอมอนน้องอยู่บ้านเขาน้องปืนสเปนมันเยอะน้องจีนน้องพอแล้วน้องเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านจริงไม่ได้กลับแคมป์อ่ะไม่ได้กลับบ้านด้วยไอ้เหี้ยตอนเนี้ยไม่ได้กลับสักอย่างนอนอยู่สเปนเลยอ่ะไอ้เหี้ยน้องพอก่อนน้องพอแล้วคนละติโบเตอร์ตอนที่ชิงแชมป์ที่บราซิลก็เดี๋ยวแบบนี้แหละโหโบเตอร์ครับผมเข้าใจลูกพี่แล้วลูกพี่ผ่านเลยจริงๆลูกพี่เก่งมากครับ Great try from Heretics, but they will be gutted. They wanted to go further. They had so much left to show, and now. ไอ้ยันดึงบอลหน่อยสัตว์เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านไม่ได้กลับแคมป์เวสต์โค้ชอะเดี๋ยวได้ดูเลย Tense and tight that competition is between all the teams. See, I mean, when you have the best two teams in every region, it doesn't matter if a team's looking like it. มันมากครับขอบคุณสำหรับ 5.99 ยูโรครับผมแกรนด์เรซิโล thank you มาตามสัญญาว่ะ They said this about Madrid as a tournament. They weren't really looking forward to really putting on a good performance and making playoffs. They didn't set those expectations for themselves, but they're continuing forward anyway. จบแล้วไม่ได้มา But they have overcome. มอนเนี่ยคนประเทศไหนครับอินโดป่ะมอนอ่ะ And I think there has been a struggle for this team to reinvent โอ้ themselves. ไปดูบอลมาภาคนี้จัดเลยกูบอกเลย And the whole team, they're not feeling confident about this. They're still trying to figure out. What are those things in Alex pants? What? And for them to go, sure, it's still a double duelist that they showcased on Split. But for them to change things up and still look really solid, he got some gun, bro. You know, to protect himself, bro, in Spain, you know.
is just marvelous. ถ้าคุณถามว่าเล่นเกมต่อไหมไม่เล่นละเดี๋ยวลงแล้วเดี๋ยวรอดูสัมภาษณ์ก่อนขอฟังสัมภาษณ์ก่อนแป๊บนึงอยากรู้ว่าจะพูดอะไรกันในสัมภาษณ์ They looked timid on the attack rounds, slow to แต่งห้องกับคอมเป็นเท่าไหร่อ่ะรวมคอมรวมจอรวมทุกอย่าง how to deal with a fast-paced team like PRX who รอดูจับฉลากเดี๋ยวรอด้วยรอทุกอย่างรอสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวไป Wow, an incredible series. Mon always does something like this when they win actually man YouTube มีเป็นซอสมีครับดูย้อนหลัง YouTube ได้ไปช่องแบบ section live ครับจัดไลฟ์ใน YouTube ไปดูย้อนหลังได้ไอ้มอนเทพถึงจัดจริงครับโซยในห้องสัมภาษณ์เนี่ยเปิด alert โดด้วยเปิดแล้วกลับมา10 บาท Also it felt like PRX were just so far ahead at a certain point. ผมบอกแล้วเป็นผู้ชนะหมอดูครับหมอดูมุก Yeah, I mean, once we got into that second half, What's up, Popo? Do this, do what? The start of that game, playing this comp, just the utter. Die beard, hell no, bro. I die beard, I die, bro. It's like the casters were talking about. Who say shit again? เดี๋ยวเปิดดูดิ YouTube ช่องอะไรนะขอหน่อยช่องจิตตุครับนี่ครับ They are truly awoken right now. Absolutely. I mean, พี่เรียนมหาลัยที่ไหนครับพี่เรียนมาที่ต้นสารยาครับผมใครที่จะไปนอนแล้วก็ฝันดีนะครับส่วนใครที่อยู่ต่อดูสัมภาษณ์แป๊บนึงดูสัมภาษณ์และดูวิโต้กันหน่อยแต้มครับเจตัดไปครับ One other thing to remember is they played 2 maps on the ดูแต้ม international ไอ้ scene. ดูสัมภาษณ์แล้วอยากรู้ว่าสัมภาษณ์จะพูดอะไรกัน Play 6 here. A big learning opportunity for the organization and for this roster. ได้เดี๋ยวไปให้ ขอย้อนดูช็อตตะโกนหน่อยนะดู ได้ ที่วิวมั่วจัด เดี๋ยวเปิดให้ดูขอแป๊บนึง A few rounds on any map away from beating Sentinels. It was the same here, but they're going. ไอ้เหี้ยเจสันเล่นโคตรดี Dog Mouth Chris actual shit dude that's fuck มาละ post match interview มาละ Que termina siendo el equipo eliminado, pero los fans de PRX สัมภาษณ์ใครวะ nunca faltan. เจสันว่า gets eliminated, but PRX fans are always here, and I want to hear you guys. Where are the PRX fans over here? And I'm here with Forsaken for the post-match interview. Estoy aquí con Forsaken para la entrevista. Mi primera pregunta para Forsaken va a ser justamente lo que acabamos de ver, ese último mapa de split en el que cambian su composición. Volvimos a ver a Forsaken con Raze y quiero preguntarle a qué se debía este cambio y qué era lo que cambiaba porque estaba teniendo un desempeño increíble. Forsaken, the first thing I want to ask is what we just got the chance to watch for the last map of split. You change the composition and you go from the triple duelist to just 2 duelists and you on the Raze. And that's the main show today. In that second half, you were just going up. So tell me how and why you changed the composition and how does it feel to go back to that Raze? I think I realized that maybe this comms only work for Pacific because กลัวมอนโดน in อุ้ม this จัด 55 สเปนถึง everyone โห just ด so good and then I just realized that I think we need some info, some like initiator, you know. So I decided to like change to Raze and make Monyet go Omen because I feel like he's really good at Omen, especially surviving skills. I think he's really good at it. So I still can't believe that this is my race debut, my first race debut, you know, and I can win against TH. It's like really amazing, you know. So yeah. Damn. Sí, lo que nos está diciendo เขาถามว่าปกติเล่นแบบสปินเนี่ยคุณจะเล่น3 ดูลิตกันแต่ทำไมมาในรอบนี้เล่นไป2 ดูลิตเขาก็บอกว่า3 ดูลิตเนี่ยจะเล่นได้ต่อเมื่ออยู่แค่ในโซนบ้านเราแต่พอมาระดับ international แบบนี้เราต้องการอินโฟเราต้องหาตัวที่แบบว่าหาอินโฟให้เราได้เราเลยต้องเล่น2 ดูลิตครับผมเล่นเลสแล้วก็ให้มอนเดนจับโอเมนเพราะว่ามอนเดนเล่นโอเมนเก่งจ่ายสกิลดีครับผมแล้วผมก็เชื่อไม่ได้ว่านี่คือการเล่นเลสครั้งแรกของผมแล้วผมเล่นได้ดีขนาดนี้ผมดีใจมากครับ W bro police with the 5 gifted Peach ขอบคุณสำหรับ1 กิฟต์ครับผม thank you flex players, if not the best flex players that we have right now in this tournament. Can we expect a little bit more surprises coming from you? And what is it like to be that flex player for PRX? Yeah, I mean, maybe I will play Deadlock or ISO next. Who knows? Okay. You know, I believe it. Yeah. I mean, the reason why I like become flexible because like I just love how the way I can create like a lot of stuff, strategy, and I just love being creativity. I think that's all. Lo que nos dice es que ในทัวร์นาเมนต์คุณเป็นเพลเยอร์ที่เป็นเฟล็กซี่เก่งที่สุดในอนาคตนี้เราจะเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆไหมครับก็ระวังนะผมอาจจะเห็นผมเล่นเดนล็อกหรือไอโซนะครับผมก็เตรียมตัวรอดูได้ว่าจะเป็นยังไงเพราะผมชอบการแบบครีเอทีฟผมชอบคิดอะไรแบบแปลกใหม่ก็มีสิทธิ์เห็นครับผม Who do you want to face in this tournament? I would say if somehow we met EDG again, okay, you know, the rematch. Rematch, yeah. I think it's gonna be different. Dice que si se tienen que enfrentar con ว่าคุณอยากเจอใครมากที่สุด
ในทัวร์นี้อีกรอบหนึ่งก็ได้ก็อยากเจอ EDG อีกหนึ่งรอบครับผมหวังว่าจะได้เจอ EDG น่าจะสนุกใครได้กิฟต์ซับอย่าลืมขอบคุณใครได้ซับฟรีอย่าลืมขอบคุณคนซับด้วยนะครับผมขออัพหน่อยอยากเจอ EDG อยากเจอ EDG ใครได้ซับฟรีอย่าลืมขอบคุณด้วยนะมีครับผมพรุ่งนี้มีแข่งครับพรุ่งนี้มีแข่งขอบคุณโปลิสสำหรับ5กิฟต์ซับนะขอบคุณพีสำหรับ1กิฟต์ซับนะครับผมพรุ่งนี้คู่อะไรเดี๋ยวนี้ครับเขาจับฉลากแล้วอ่ะนี่พรุ่งนี้คู่อะไรมาดูกัน Yeah, so it's a little complicated. Imagine being the guy that just destroyed their team. Kind of shuffle these around while I'm talking. So basically, during the Swiss stage, there's not going to be any sort of rematches that have already been seen in the Swiss stage. So what that means is that EDG and PRX will not meet each other again. So what this does for the draw, if they are drawn to be in the same match, then the second team drawn for the match that results in that happening will be redrawn. So if we get, let's say we have KC versus Loud, then Loud's going to be redrawn to be one of the other two teams. And then if EDG versus PRX is drawn, we will redraw the second team. เปเปอร์เล็กเจอ EDG ไม่ได้เราเจอ KC ไม่ได้ So we can go ahead and get started. I'll just have you pick a box and throw it to me. It's going to be match 1. ยังไม่เจอเซนครับเซนอยู่สายบนสุดครับคุณอันนี้ก็สายล่างอยู่ The order is not necessarily the schedule order, but the first match, team 1. Chicos, voy a darle la primera papeleta de lo que va a ser ต้องเจอ KC ไม่ก็เราคุณเมอร์ดิครับให้ y se lo voy a dar a ella para สบายดีไหม que va a ser We have KC Carmine Corp y Carmine Corp se va a enfrentar a PRX oh we going against 2 EMEA team but that's fucked Vale, y vamos con el segundo partido ตบ EMEA 2 ทีมมาเลยอาสัตว์จบงานตบมันกลับบ้านได้หมดเลยเฮียWell, the first team drawn in each match is the higher seed, so it does matter a little bit. Higher seed ว่ะ พรุ่งนี้อันดับ The other match is going to be Loud. Loud, los brasileiros. And then their opponent. Tariq just complained about this shit. What shit? It's a little difficult to open these boxes actually without knowing where it opens from, you know. Alrighty. This Vito? EDG. EDG. Roger EDG. Y se han dado ใช่แบบสวิสครับผมแข่งแบบสวิส completamente distintos a lo que acabamos de ver hasta el día de hoy, así que They knew before they draw up. Oh yeah, they know. Yeah, they know. They have to know. They have to know in a way, เนาะแต่มันแค่รู้กันแค่ภายในอะรู้กันแค่ไลน์เตอร์อะมันไม่น่าปล่อยออกมาอยู่แล้วพรุ่งนี้เจอกันนะครับแชท4 ทุ่มเหมือนเดิมเป็นปริกคู่แรกลาวคู่2นะครับผม4 ทุ่มน่าจะ4 ทุ่มเหมือนเดิมใช่ป่าววะ18 Monday อย่าชุดบี4 ทุ่มเหมือนเดิมครับมาแล้วใครอยากรู้ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นให้ดูก่อนลงอีกรอบนึงหรือฟื้นความจำหน่อยมาว่าเราไปตบมันมาขอแบบนิดนึงแล้วกันไหนๆแล้วก็ตบมันมาละขำใส่แม่งหน่อยแล้วกันไอ้เหี้ยfamous last word actually this is famous last word actually dude อุ้ยเท่อะ what the fuck ถ้าไปเล่นไม่คู่2ไม่ต้องพักเลยมันตามวิโต้ครับว่าจับใครได้ก่อนก็ต้องอย่างนั้นครับนอนได้แล้วเดี๋ยวพอนอเขาก็กลับมาไอ้สัตว์ใครจะกลับมาอะไรเหี้ยไม่ใช่กูแล้วหนึ่งไม่ใช่เขาแล้วหนึ่งกูมีเมียแล้วเกมยังไม่จบเลยอย่าเพิ่งรีบกูมีเรียน10 โมง Yeah they have not even one day to rest พรุ่งนี้มีเรียน10 โมงเดี๋ยวต้องลงแล้วนี่แป๊บนึงกูอยากเช็ค Twitter ด้วย Twitter ลงอะไรหรือเปล่าฝันดีน้องจ๋าใครไปนอนฝันดีนะครับผมนี่มึงดูนะใครไปนอนฝันดีครับฝันดีครับเนี่ยด้วยโค้ดเนี่ย Let's go you guys are shit well you lost ไม่ใช่เบลซื้อข้ามเช้าพรุ่งนี้ต้องจ่ายกี่บาทเอาดี
ไหนนายทุนยังไงครับนายทุนจะคุยยังไงกับเรามันทำใส่ไมฟีครับมันทำใส่ไมฟีซับแล้วบิดได้ป่าววะมึงซับปุ๊บกูบิดเลยแล้วพรุ่งนี้มาดูแข่งกับกูมาตอน4 ทุ่ม Bro yeah I'm gonna make a TikTok clip about this no cap Nice try little bro ให้2,000แล้วโดดเรียนจัดเอาดิมา2,000กูโดดเลยAbsolute Cinema ขอดูม่อนระเบิดความกดดันหน่อยครับ55คนดู300แจก 10,000 แปลกๆผมไปนอนกันนะเข้าไปนอนฝันดีครับผมแต่ว่าอะไรครับมันไอที่มันพูดเหรอโค้ชพูดเหรอมันบอกว่าแบบพวกมึงกระโปงมากอะประมาณนั้นอะ I need a post game interview yeah I need this actually เฮ้ยมันจะมีป่าวะ 5 games and trip in Miley yes wait what the fuck 400ละจ้ะ400เฮียเนี่ยแปลกๆมันชื่ออะไรวะช่องโพสจริงแบบว่าอะไรโพสจริงแบบว่าเก่งมากแบบว่า Absolute Cinema มันเป็นมีมที่แบบว่าเชียร์เล่นดีเกินอะอะไรเงี้ยแบบมันดีเกินไปอะแล้วเป็นรูปเจสันก็คือเจสันดีเกินไปครับผมโดนกระโปกตบนี่ต้องขนาดไหนจริงไอ้เหี้ยต้องรอวะไม่รู้มันถ่ายทอดในไหนอะเดี๋ยวกูต้องไปหามาวะเดี๋ยวกูไปหามาแล้วดังดูพรุ่งนี้ก็ได้เอมอนสัมภาษณ์อะ Alex interview with like it's an environment to enjoy, you know. We try to approach it with a positive mindset mostly. Yeah, I mean, well, I remember, you know, coming into this, it was Forsaken who had said he felt like he was a 6 out of 10 coming into the event here. Like for you, you got to keep that positivity going. Is that oftentimes very challenging when the players, you know, they're young, they're emotional, you know, all the young adults and stuff. I mean, in the past, no. I mean, the last 3 years, we never really had to deal with this. But this time we're coming in with less confident. We usually. แต่มอนเขาคัดให้ตานั้นจริงไอ้มอนเอาให้จริง Helpful thing or less confident? Yeah. Terrible. Yeah. Okay. Because I was just curious. You know, everyone's got we're suffering right now. Yeah. Do you think the confidence is back now? I don't know. We have to see. After watching that last map, you don't feel like for one half, yeah. Yeah. I mean, Luke Lotus, I feel like we could have done a little bit better. Yeah. We had like 10-6 lead or something, and we suddenly disappeared. You know, confidence. Yeah, but in that interview that Alex was mentioning, for a second said you guys are a 6 out of 10. What would you rate your team right now? 6 out of 10. Damn, ยังคงเต็ม10อยู่อ่ะ Hang on still? I love you, man. It hasn't changed at all. Yeah, I respect it. I respect it. All right, well, let's go ahead and show what we have coming up tomorrow for you wonderful people at home, and what a treat that we had today here. But of course, playoffs on the line. We have our 1-1 teams that are going to be clashing against each other. You'll get the schedules later on. Make sure you stay tuned to ตามนี้ครับโอ้วันนี้ไม่บิงโกว่ะแชทปะนอนกันเจอกันพรุ่งนี้นะวันนี้ไม่บิงโกว่ะเสียใจว่ะมันไม่มีใครฆ่าเพื่อนตัวเองเลยเหรอวะวันเนี้ยเสียใจเกินซ้อมไม่แลบเราไม่ได้เจอเราไม่เห็นเหรอไม่มีใครซ้อมไม่แลบด้วยเหรอมันก็ใส่เพื่อนแล้วโลตัสแต่มันไม่ใส่เฮ้ยปะวันนี้จบแล้วครับทุกคนพักก่อนเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะจ๊ะไม่ใช่พรุ่งนี้ก็คือวันนี้แหละแต่จริงไม่เสียใจเป็นไปเลยชนะจริงๆแต้มเจแจกแต้มก่อน sorry ครับ Who's prediction PRX right พี่จูนไปแล้วฮะพี่คิดว่าช็อตที่โค้ชทีม TS ตะโกนใส่ MF จะดราม่าไหมครับไม่ใหญ่ขนาดนั้นฝรั่งมันชิวเว้ยบ้านฝรั่งว่าฝรั่งก็ดราม่าแต่ไม่น่าหนักขนาดนั้นด้วยให้เดานะมันไม่น่าเหมือนบ้านเราที่ลงกลุ่มเฟซลง Twitter ขวาน Twitter ไม่น่าขนาดนั้นก่อนไปครับแป๊บนึงตอนมาตบไขวัสเซียเหรอนี่ไอ้เฮียมันยึดลวนลิ้น
ก่อนไปส่งท้ายน้องบอลหน่อยครับส่งท้ายน้องก่อนไป has been placed. We're not putting it up just yet, realizing that, hey, potentially. สมัยที่น้องโคตรตึงโคตรอันตราย Knowing how the Viper's pit is already locked down A. Yeah, and I think that's an operator given to him, if I am not mistaken. Selmimore is low on the money. He does go for the judge there just to scare off Sersha all the way from that A side, and it's Onyx right now proving the powers of their duelists as Monyet is able to get so far. So there's a lot of fate right now on Monyet to deliver, and he does not disappoint. 3 immediately in this round. Scary though, does find Hero all the way. Able to spot out. Sushi Boys there with a jump peek, pinging it just for the rest of the squad. But it'll be reinforcements now arriving, and the wall is there as well for the retake. Can LB Moore though find a different gun? Emon give instead, but Monyet not done for already. Sushi Boys does get 2, but in behind, here comes Monyet! Here in the icy waves of Icebox, will we get Monyet to get the ace? Sushi Boys though, still calm and collected even. Almost got to take down Autumn Monyet, and the ace does come online here for Onyx. They rely on him, and they thrive with him. เอาสัตว์ไม่ใช่นี้หรอ Commanding scoreline for เอายังแม่ดูไฮไลท์มันฟรีเลยสัตว์เอาเฮียผิดอันมอนยินล้วนลิ้นนั่นไหนวะพิโตลาวเหรออ๋อนี่แต่คราวนี้เนี่ยไม่มีคนเอาพัดไปตบเขาแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมีคนเพื่อนนี่ไงยิงสู้ออกมาแบบนี้มีวอลสวนเรียบร้อยเข้าใจไอ้เย้ยเย็ดแม่ไอ้ยี่นี่กวนตีนจัดถือว่าทริบิวทูนอกวันนี้ครับเคยเกิดมาในวันนั้นวันนี้ได้เข้าลีกแล้วก็ดีใจด้วยนะสัตว์โหดมากเอามีมอไปไหนแล้วกูไม่รู้เหมือนกันวะรอไม่ถูกเคยห้ามมาก่อนตอนนี้ติ่มเลยไงไอ้เฮียไปยังไงครับนอนเจอกันพรุ่งนี้แชทไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้เลยไอ้เฮียไปแล้วครับขอบคุณที่เข้ามาสตรีมนี้ขอบทุกซับทุกบิตทุกฟอลโล่ทุกโดเนชั่นดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยใครมีเรียนใครมีทำงานใครมีอะไรพวกนี้ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้แล้วเจอกันใหม่วันนี้ตอน 4 ทุ่มบ๊ายบาย